Деле со маршах ю. Со цӀа чу новкъа ву. Делахь зӀайна ву шуна. Ица чу кхочу, иншалла. Могуш-маьрша дуй шу? А, чӀогӀа ду, алхьамдулиллах. Дика ду ша, дика, хӀинца хьакхаьчча. Дика-дика хир ду бахьа цара? А? ХӀун бара, хӀоша? Дика-дика хир ду бахьа цара? Дика-дика хир ду, а. Даймахка бу кӀентий. Тахана свободный микрофон юй вай? Хьоьга хатта гӀерташ дара тхо. Хьо вац за рулем. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Марша догӀу. Ва алейкум салам. А, ю де, свободный микрофон ю, кхойтан, иншалла. ТӀаккха и вайн хиъчарна кхидӀа. Массо а КхидӀа, кхидӀа вай дуьйцур ду, микрофон хьаелча. Микрофон кхечаьрга дӀаелла гӀерташ со. А, хьаелларг яц. Вежарий, шаьш вистхила вогг, цхьа хаттар делахь, кху чохь дистхила мегар ду шуна, тӀаккха обратная связь тӀе язъян а мегар ду. ТӀаккха низам кху чохь дерг хӀума метта. Эфир йолучу хенахь даиман хьан чу кхуссуш ду шуна. ЦӀаберш бист ца хилар, шайн кхерамазалла ларъяла, ларъяла. Короче, и дукха баха ца дезара. ТӀаккха официально дӀайолае вай тӀаккха, бисмилла доккхуш. Бисмилла, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах, ва аля алихи ва сахбихи ва ман валах. Нах сийлахь волчу АллахӀ Дала беркате дойла вай вовшахкхетар. ТӀаккха Зелимха, кху хьалха ма-аллара, вежарий, массаьрга дехар ду, хӀораммо а шайн кхерамазаллин сагаттар, чу волуш канал тӀера бен чу ца валар. ТӀаккха и бакъонаш шайн чохь билгал вахьийхкина ю, муха бакъонаш хуьлийла иза, я иштта кхийолу хӀоцунаха инструкци юй вай, вайна хууш ерг инструкци цхьаьна. ХӀора а шен канал ларъяр, ша чу волуш верг. ТӀаккха вай ма-аллара, Россин территори тӀера, вай махкара чу волуш верг YouTube тӀера ладугӀуш хьечу гӀолехь хир ду, YouTube тӀехь гӀолехь хир ду. Микрофон вай тахана свободно ю шуна, иншалла. Делахь а, шадолу хӀума свободно цхьана а хуьлуш дац. Къамел, шайн къамел, шайн шаьш олуш долу дош лардар дехар ду-кх дуьйхьна, хьашт доцург ца дийцар. И цхьа тема хьахо дагадеа-кх суна, цхьа резко, вежарий. И мила вара и, хӀинца и Эдельгириев вара иза дуьйхьна. ХӀо, цуьнан, в итоге цуьнан иза-м дӀаяьккхина, Инстаграмах удалить яйтина цуьнга. ТӀаккха цуьнан йолуш йолу наказание гур юй те вайна, тӀаккха оха догара мохь беш берш бацара шайна хьалха болуш болу атеисташ, хӀума олуш дац чу бохуш болу. ХӀара ма ю практически атеист дуьйхьна. ТӀаккха шанаш юкъа дуьйхьна, атеисташка хӀума лаьаш берш барий. Бам царна уьш безачохь, любой чохь болуш бу уьш безачунна. Но хӀокху меттехь хӀокхеран белхало ву-кх дуьйхьна. Публичные извинения хотя бы хаза езий вайн цуьнгара? Атеисташ цхьа а мостагӀалла долуш ма бац уьш, Абдулвахид. И Россия юза а юзана ма буй атеисташ. Абсолютно цаьрга хӀума олуш стаг вац. ХӀокхара мел дуьйцург эца Россия чохь, тӀаккха хӀокхара шайна юккъахь ду, кхарна юккъахь бу, атеисташ кхарна юккъахь бу, кхидӀа болу кхара мел буьйцуш болу боьха нах кхарна юккъахь болуш бу уьш. Цхьа за Россия вуй, Западера цхьа боьхалла чу ца яйта бохуш, цхьа хӀумаш ца дуьйцу кхара. И хуьй, и шайна уллехь болу, и тӀом беш болу, и ванникаш бац. Цаьрга иштта хӀумаш дуьйцу те кхара? Иштта Западера боьхалла чу ца яйта, атеизм чу ца яйта къахьоьгуш ду вай олий. Вуьш боьлар бара кхарах вай. Оцу отделашкахь дӀахьалаьцна хилла болу, чубоьхкина хилла болу, хьалха чубоьхкина хилла болу начале дуттигӀашна, цара йийца ма юьйцу и шайла историш, церан атеисташ мичахь бу, на самом деле. И опершна йон, церан болуш болу Делах тешаш нах боцу, это уже известный факт, и просто йон дӀагайта видео шума яц, но тоьшаллаш ма дуй, дӀатоьхна волу Путине сурт хӀара ву тхан Дела бохуш, мохь бетташ болу нах йон. Шу Дела мичахь ву бохуш йон, бусалба нах кхаьрдаш хилла болу. ХӀокхеран белхалой, хӀокхеран Ӏедал белхалой ма бу иштта. Имха дукхачу меттехь билгалдаьккхинера, берзан бой лелаш болу зударш цхьа а анпал яц кхеран. Амма бусалбиш арайолий, чӀанг дӀакъевлиний, юьхь дӀакъевлиний, шуьйра доьгӀна Ӏаьржа духар доьххий бохуш. Цаьрца ма дуй кхеран мостагӀалла. ТӀаккха цо билгалдоккхуш ду кхеран мостагӀий муьлш бу. ТӀаккха хӀокху цхьаннара хьаеана йолу цхьа Наташка яц, ерзан аьлла лелаш ерг. Цуьнга, масала, лаьтташ волу ППСнике цхьаммо аьлла хилла: Делахь, маьждиг хьалхе ю хӀара, тӀаккха берзан бойла хӀара, туристаш бу бохуш берш бу кхуш лелаш. Иштта ала аьлла, хӀорш совцу хӀума ца боху аьлла хилла цхьана ППСнике. Вукхо бохура боху: Делахь, сан ваша, бара боху, шен цаьрга хӀума ала бакъо яц хьуна, ахь ала бара боху, дац, простой мирный ден саг вуй цуьнга. ТӀаккха, ну, массо а агӀор хьакхочуш ма ду уьш кхара телевизор чул тхо атеисташ ду ца бахарха, хӀорш и атеисташ бу, хӀорш Путине пехотинцаш бу, хӀорш Сталине пехотинцаш, Ермоловчаш, короче, и шадерг кхаьрца дохуш ма ду иза. Цхьа жимма доьгӀна коьрта чохь меттахъяьхна цхьа Ӏам йиснарг вац, и ша тӀаьхьакхуьуш ву. ХӀорш атеисташ хилар доьгӀна, хӀорш Делан мостагӀий хилар, хӀорш Путине пехотинцаш хилар. Ну, Путине пехотинец боху, иза лечкъа ца деш хьаволу кхара, иза дика ду, и билгалдаккхар. ТӀаккха если Путин или человек от Путина мне скажет в кусты, я в кусты олу, дац, иза хьааьлла. ТӀаккха иштта хьан ца олуш цхьадерш дуьту кхара, дуьйш аша атеисташ ду олий хьан ца олу кхара, амма массо а агӀор билгалдоккхуш ду кхуьш хӀорш хилар. Путин брат хеташ ма ву царна. Путин брат хеташ ма ву царна. Ой, просто брат вац, супер дорогой брат ву кху церан. Цкъа Делимханан воккхахуьйг ву те, цхьа Шарип Делимхан боху цхьаъ варий церан, а? Я, а, нет, Алибек вала цхьаъ ву-кх цхьана, немолодой, короче, цхьа ваша ву-кх. Цо цхьа ваша хилла дӀавигана. Цуьнга дина къамел дара-кх, ну, иза дуккха а къамел хилла, лет 15 назад, наверное. Путин, ма, камераш тӀера дӀахьовзийча, Деле дуӀа деш дуьйхьа иштта. КӀант вай иза бохуш, къамел дина боху-кх цо. Иштта-м церан карахь хиллачарна дуккха хезийра хӀумаш. Иштта церан кара кхачаза болчарна иштта жимма цецбовла там бу иштта хӀуманах. Амма долуш ду-кх иза. Царна юкъахь санна гӀиллакх доцуш, иштта боьха система яа юьту олий. Нохчашна юкъахь шен бере хеннара волу саг вуй, цо шен ден хеннара волу саге цхьа оьзда доцу къамел деш, суна цу чу кхаччалц вообще иштта хир ду аьлла хеташ вацара со, даже царна юкъахь иштта ду аьлла ца хетара суна. Шен ден хеннара болу нахе цара санна оьзда доцу къамел деш, суна вообще гина а дац цара. Шайн сотрудник ша боху ас, сан кхечу хьалийцинчаьрга ца боху ас. Шайн сотрудник вац, масала, хӀокхуьнан 25 шо ду, вукхуьнан 50 шо ду. Ну, по иерархии лахара ву-кх иза, масала, там, подчинённый ву-кх, рядовой ву-кх иза. 50 шо дерг. Вукху 25 шо долчо ша мел доцу оьзда къамел деш дуй. Короче, лартӀахь доцург муьлххачун цӀе яккхахь, иза хӀокху Путинан пехотинцашна юкъахь карор ду хьуна муьлхханиг. И Западера и шел боьхалла яц, и царна юкъахь именно карор ю хьуна. И массарех тӀеххьара нисдевлла и Путинан Хатинча дӀакхаьччух тера ду-кх и Западера боьха лаьцна иза. ТӀаккха хӀинца и шайга хьакхаьчча, кхидӀа яржо гӀерташ къахьоьгуш бу-кх уьш. Всё ж таки, суна интересно ду-кх, хӀун наказание хир ю те, ас Эдельгири ван. Цкъа мацахам, цкъа наказание, наказать дина ван ма вуй иза, хаьий шуна, курсе деш? Цхьа кхечу хӀуманна тӀехула. А, ву, сайн тӀехула, наказать дина. Ша саннарг вац, цуьнан тӀе кхойдана аьлла. Ша санна волу пехотинец вуй. Цуьнан тӀе кхойдана аьлла, хӀара тӀе тӀехваьлла, хӀара сацо веза аьлла, короче, дац. ХӀара а ца яц, цохь кхунца беш цхьа чу бухкуш, цхьа хӀума хиларх иза цхьа. ХӀунда аьлча, примерно, цхьа 15 шо хьалха ду кхунна иза. Цу хенахь именно цу гӀуллакхана курсе хилла ваша. ХӀинца вочу иза цо дийцира кхин. Ткъа дуьйцуш хаза дацахь а дуьйна, тӀе хьатӀа детташ дуьйна. Кадыровс дуьйна, оцу кепара бу. Вахь сийсазвина боху иза дуьйна. Вина хир ву-кх хӀинца хилларш барий? ГӀолла, хӀун яа динчий, ма миларий, и Бочкарев Исламмий, цхьа хӀун яа ди Мазаев Рахманний, цхьа хӀун яа динчий бохуш бара-кх уьш. Уьш ФСБ чу баьхкина латта бира цу хенахь. Царна юкъана. Вот как раз со кхунна и гӀуллакхаш галдолуш йолу хан ю-кх, и начальник РОВД дӀа а воккхуш. ТӀаккха вай кураторш бац, ФСБшникаш бац, ца дезара, короче. Цара цецбехара уьш, дуй. Царна-м ца до-кх хӀума, царна хӀума дан ца баьхьа уьш. Кстати, ас дуьйцуш дерг оцу Кадыров, миларе Хьамзат вуй, Бугор олуш верг. Цунна цхьаъ аьлла, хӀокхо цхьаъ ала аьлла, иштта и хабар дӀакхаьчча, оцунна тӀехула хилла движение ю боху кхин. Сайн тӀе бара? Хьамзат вуй, Кадыров Хьамзат вуй. А? Вот цунна, типа, цхьа аьлла хилла хӀокхо. Ша, Курчалойский район мила вара цу хенахь, РОВД начальник вара, мила вара цхьа вара цу хенахь. Вот цу хенахь, цхьа хьахавелча, типа, вукхунах ваьш ца веш, цхьа къамел дина хилла хӀокхо. И къамел, вукхаьрга дӀакхаьчча, иштта, типа, сийсазвина иза бохуш, иштта дийцира кху цо шо дина. А иза хила хир ду хьуна. Кхин а дара моьтту суна кхара, по-моему, цхьа мелла а, цхьа даржехь верг велахь, я даржехь волчун кӀант велахь, ваша велахь, цхьа дӀа а вигана, цхьа къиза динчух тера дара кхара, со гал ца велахь. Шайн цу системе цхьа саг вуй цуьнан. ТӀаккха цу тӀехула хӀара цхьаъ вацара, ас юьйцучу случай яц, уьш хӀорш цхьа ялх-ворхӀ саг, допустим, чувоьллара уьш. ХӀара Хьамзат а цу хенахь галдевлла ду кхуьнан гӀуллакхаш а. Вуьшта чохь бахкира цара, баттахь бахкина, мел бахкира дага ца догӀу суна. ХӀара Хьамзат цӀий тӀехь долуш саг вара, нах байина саг ву. Наркоман, ну, цу юккъе наркоман. База гӀат, Османан цо бийцина, цул тӀаьхьа кхин наказать ца вина, сон вац, хӀун дийр ду цара дийна. Ас, волцана, Эльмурзаев Осман ву, и старый ринкахь, маьждиг да цара, цигахь имам ву кхин хӀинца. Цунна цхьа чӀогӀа вара, цхьа боьха дешнаш ма язйира цо дийна, вукхо борз, цӀен экха ду аьллера аьлла дийна. ХӀинца иза комментарий яздинчул тӀаьхьа страница дӀаеккхина цара цунна. А, страница удалить. ТӀаккха хӀинца хӀума ца доцу, ца бохуш цара. ХӀинца примерно бохуш царна ца хууш хила мега цхьадолу хӀума. Цхьадолу хӀинца нахала даьлча уже хиъча, дӀадаьккхина цара иза, например. Хотя Ӏусманин цо дийцина долу хӀуманаш а, уьш а дара, нахала даьлла-м. Ну, оцунна оццул коьрта ца хета, но со Ӏабийчун цо хьашт доцург дийцча, страница удалить дина цуьнан. ТӀаккха кхин хӀун дина ца хаьа вайн тӀаккха. Цхьа действие йина ца хуьлу цара цуьнан аккаунт дӀадаьккхина. ГӀазийна цара. Гайта йиш хир яц бохуш цхьа дерг. Цунна. Махках ваккха везаш ма ву цара минимум. Мел гезга. ХӀинца цхьа вопрос ло хӀинца. Неудобный вопрос. Делча хӀун дийр дара шайга? ХӀинца, например, ца дуьйцу ас, да, царна эрна дага а ца доуьйту ас, хьатӀаса. Дагадеанарг шайга дийца везаш дац. Церан меттана вопрос луш вара шуна. И уггар дика вопрос ду-кх, ю, неудобно даг, да? Ну, хӀинца хьажал, тӀаккха неудобный вопрос ло ас. Например, хӀинца вайна ма хаьара, хӀокху цхьацца Европехь дӀа а, схьа а. И хьаьнга луш ду аьлла, сразу зерин хӀума. Хьоьга луш ду. Абдул-Вахидиг, валлахӀи, са зочун дийна, новкъа волуш дийна, тӀаккха паргӀатонга вац. Дика ладогӀа, цундела. ХӀинца, например, Европехь цхьацца, ну, левчкъина берш бу, левчкъина боцуш цхьа нахана бевзаш берш бу цхьацца. ХӀинца цо яздинарг хӀума доцуш ала мегар дац иза, муха дийцича. Амма АллахӀ сий тӀе кхийдаш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий тӀе кхийдаш, просто цкъа а керста наха а цхьаьна дуьйцуш хезна дацара суна иштта хӀуманаш, вай къоман юккъехь хилла бу уьш даима, и коммунисташ бу, и коммунисташ, и атеисташ уьш хьалха. ХӀинца вай дайша-наноша дуьйцуш шаьш школехь долчу хенахь а, хӀинца тхан юьртахь вуй хууш, школехь хьех вара-кх и нахчий ву иза. ТӀаккха атеизм хьех ву-кх иза школехь, коммунисташ болчу хенахь. ТӀаккха школе цу хенахь, марха дошчу дийнахь школе ца веача, карикатуре хьуна. Коча боккха яй улле, школе хьалатугӀу бохур дац, сийсазвеш, хуьттаренца юьхьӀаьржа хӀиттош, ю бага хӀумнаш хуьттуш, марха ду дац хьоьжуш берашна. И коммунисташ, цул тӀаьхьа дика стаг хилла, нах мовлид деша а кхойкхуш, мовлид баттахь дӀахӀоьттина иза. Со алар дерг уьш цхьа хилла бу уьш, даима а вайн юккъахь, вайн юккъахь уьш муха ца массо а къомехь хуьлуш бу уьш. АлхьамдулиллахӀ, вай къомах, и хӀума чӀогӀа хийра хӀума долу дела, иза, вай къомо тӀедуьтуш хӀума доцу дела, даима а шайн ойла йовзайта а ца баьхьаш, шайн ойла юй ца хоуьйтуш, хилла бу уьш. ТӀаккха тахана цхьаццана шайн квартира чу вахана, цу чуьра оцу биъ пена юккъара аравала ваьхьаш воцуш, гуш ду-кх вайна оцу наха лелош долу хӀума. Делахь а церан гергара нах бу, шен волчун вевзаш ма вуй, и хӀума ца кхин цхьаннен ца вевзаш, мичахь Ӏаш ву хууш хир ду иза, например. Со-м ала гӀертарг тахана хӀинца, масалан, боху аса, оха иза сацвина шуна, олу-кх цара. Сахьабичунна хӀума аьлла волуш волу стаг, оха дӀавайна-кх цо, например, масала, кхин хӀума дина дацахь, Инстаграм чуьра дӀаваьккхина-кх иза. Ткъа аша дуьйна, масалан, шайна юккъахь, шайна буй хуучахь болчара хотя бы, шайн болчара маса стаг сацвина, я и сацо хӀун бахьана дина? Вот и ду-кх хаттар. Юк, вайна юкъахь бу уьш. Суна ца гина сайн уллехь оцу тайпа нах. Анзар, я сайн жамаӀатехь ца гина суна, я сайн накъосташна юкъахь ца гина суна, я со Ӏачу гӀалахь, махкахь ца гина суна. Суна бац уьш гина. Иза хьуна гина боций, царна а хаьа и дукха дика. Хьуна уьш гина боций, суна гина боций, уьш вайшинна уллехь боций. Амма буй аьлча, бан ма буй уьш. Уьш бан а бу, тӀаккха и нах шайн дагахь тоже цхьа пачхьалкх хӀумаш дуьйцу цара. Иза и пачхьалкх Ичкери хилла байракх цу тӀехьа, цу хьалха ваха хуьйшуш бу уьш, масалан. И ма дуй кхузахь, царна дезаш дерг. Цхьа Ичкери бу шаьш, я кхидерг ду шаьш бохуша, къамелаш дуьйцуш. ТӀаккха хӀара-м, именно хаттар вайна юккъахь буй уьш, вай царна вайн бевзаш бу аьлла ма дац, и общема, и болчара боху, аса хӀинца хорошо цӀахь болчарна дуьхьал бу и нах, ну, атеисташ бу-кх уьш, да? ГӀазкхашна дуьхьал бу уьш, атеисташ бу-кх уьш, например. ТӀаккха атеисташа баа боцуш, шаьш бусулба ду, нахчий бу аьлла а ма буй, церан гергара берш бу, церан лулахь Ӏаш берш бу, кхидерш бу, то есть оцу нахе ду-кх и хаттар, цара кхара сацвина, ну, аша маса сацвина, я маса стеган страница удалить яйтина, например. Цуьнан чӀогӀа атта жоп ду, Аюб. Вообще хала хаттар дац ахь делларг. ХӀинца, масала, вай карахь йолуш цхьа территори ю, масала. Вай карахь йолуш цхьа территори ю, цу территори тӀехь и нах белахь нагахь санна, тӀаккха вайшингахь ницкъ хуьлу иза, вайшин цигахь паччахь а велахь, вайшин карахь цигахь арми а елахь, тӀаккха вайшина аьтту и санна волу саг сацо. Вайшингахь юьйцучул и пачхьалкх яц, тӀаккха и пачхьалкх йоцу дела, цу тӀехь и нах а бац, уьш сеца бан, масала, вайшин карахь болуш. Кхуза чӀогӀа йоккха разница ю иза, как бы. Церан карахь и ду. И ши карахь доллушехь, хӀуъа харцо йичи, цара ши шайн ца лууш, как бы, сацош яц. Шайн новкъа йоцург эр ду-кх иза. ТӀаккха церан цу безбожникашца цхьа а дов дац. Цара шайн и ду бохуш долу дов дуй, иза цара сем дуьйцуш ду, хаьий хьуна? Ша и къам дуй, царна гергахь, шаьш иштта дика нах ду, шаьш харцо езаш дац, шаьш тӀом безбожникаш безаш бац, типа, ала лелош ду. А билгало цаьрца цхьа а дов дац аьлла, мичахь билгал долу, хаьий хьуна? Масала, аренца Европехь хуьлийла иза, миччанахь хуьлийла иза, Турцехь хуьлийла иза, маса покушение йойзу вайна, маса саг вейтина цара, маса покушение йина цара, маса покушение яхийтинарш аьлча, аса уггар кӀезга а боху дац, масала, хьалаьцча даже. Уггар кӀезга а 100 хир ю хьуна уьш. ТӀаьххьара вай царна 10 шар чохь хьаьгарийчий. Уггар кӀезга а, короче. Цхьаъ яц хьуна цу юккъахь, безбожник вара, короче, цундела, короче, бахийтинера уьш кхиллерш аьлла. Цхьаъ карор яц хьуна. Амма шортта цу юкъахь бусалба нах карор бу хьуна. Эцо билгалдоккхуш ду, церан мостагӀалла цаьрца ца хилар. Цигахь цара миллион долларш ца дой, цига цара кхиллерш ца бохуьйту. Амма бусалба саг вац, цхьа бакъдерг дӀаолуш верг. Иза вен ваха а вохуьйту цара, ваха а вохуьйту цара, цара ваха а вохуьйту, байина бусалба нах бу шортта. Эцо билгалдоккхуш ду, церан абсолютно цхьа а дов дац цаьрца. Къамел дар доцург. Всё равно суна вайна юкъера ца хеташ. Даже цхьанне агӀор вайна юкъера, шуна юкъера аьлла меттиг бац церан. Масала, уггар чӀогӀа вайна юкъера, нохчийн къоман юкъера нахала ваьлларг. Выходец из Хаджи-Мурдовского тариката ву-кх иза, к примеру. Царна юккъехь яс доьшуш хилла а волуш, царна юккъехь лелла а волуш стаг ву-кх иза. ТӀаккха хӀун а дина цӀена боцуш берш, хӀун а бина басахь бай, мин а дина басахь бай бохуш берш буй. Ахмад-Хьаьжи Нохчийчоь юй, и веанчу хенахь хилла йолу Нохчийчоь. Церан низам, церан путь, оцу юкъара хьа а бовлуш, дӀасабаьржаш бу-кх шо дуьне мел ду. ТӀаккха цхьаберш кхара дӀа а буьгий, кхара боьха мел дерг леладой, дӀахоьцуш бу. ТӀаккха и травма а оьций, уьш дуьне мел ду дӀасабаьржаш, тӀаккха йоманаш дуьйцуш лелаш. Царна дарба дай, царна хьехар дай, уьш меттабало система а ма яций, царна дуьххьара дан дезаш дерг. Уьш вайна мел ирча хетахь, мел боьха нах хетахь, уьш меттабалабар, дарба дар ма дай царна дуьххьара дан дезаш дерг. ХӀокхара муьлхха а воспользоваться а дой, церан видеош а йохий, церех шайна стукачаш яа гӀертий, ахьа мотт беттахь, хьо атеист ву аьлла, я хьо хӀун а дина басахь ву аьлла, оха видео нахала йоккхур яц хьуна. Ахьа тхуна болх ца бахь, ахьа мотт ца беттахь, оха и нахала йоккхур ю хьуна олий, дӀахоьцуш бу-кх цара уьш. ТӀаккха вадалуш верг водуш ву, вуьйш верг цара шайн мотт ца беттар, я тера шаьш нахала дахахь аьлла вуьйш ву. Чувуллург цхьацца дан хуьлу. Цхьа хӀун ю а ца хууш йолу цхьа хӀуманаш цхьа чуйохкаре санна дан, хӀун а дина. Къаьхьа тӀом бина боевикаш бохуш, Хьамзат группина гӀо дина цара аьлла, чубоьхкина хӀун бу, хӀун бу а ца хууш болу нах. Иштта шайн хӀуманна тӀехь уьш чекх ца бевлча, дӀа чубоьхкира-кх уьш. То есть, хьо милла велахь а, хьан цӀе хӀун елахь, хьан хӀун направление елахь а, царна мегаш ву-кх шайна мотт мел бетта хьо. Церан бала бац ахьа ламаз ца дичи, ахьа Далла Ӏеса дичи, Делаца вац аьлла, хьан тешна хилчи, хьан хӀун традиционный ориентация хилчи, царна бен башха дац-кх дан. Вернее, ца хилчи. Коьртаниг шайн болх беш хилчхьанна цара хьо вуьтуш ву, Шайна мотт тухуш хилчхьанна. Шайн хӀума цхьа жимма нахала дер ду аьлла, нахала доккхур ду аьлла хеташ. Нах бехвеш бу цара. Хьуна массо а дуьненахь мел йолу хӀума цӀе а туьллуш ю цара, хьо нахала воккхуш ву цара. ТӀаккха и нах бу кхин дӀасабаьржинарш. Кхаьнна юккъехь хьала а кхиъна, кхеран системехь кхара насадить йина йолу школьный программаш, кхара насадить йина йолу юные кадыровцы бохуш йолу система, спортехь, образовательный учрежденешкахь, массо а меттехь Ахьмад-Хьажи путта бохуш тӀе. Массо а меттехь и хӀума хьуьлла коммунизм чу ма-йиллара, чуйиллаш ма яй цара. Кхаьнна юкъа хьалакхиъна бу-кх уьш, уьш вон кхиийтина-кх кхара иштта нах хьал. Олуш, хийла олуш хеза суна цӀерачара, дехьарчара. ТӀаьхьара пхи-ялх шарахь цӀера бевлла болу нахана юккъехь алсам ду, наркоманаш бу алсам, и билгал алсам аьлча, и билгал бевлла болу нах буй, боьха бай, эрча бай, Дела ваций бохуш берш, уьш а бу тӀаьххьара пхи-ялх шарахь арабевлла нах Нохчийчуьра, масала. ТӀаккха уьш хӀун деш бара, уьш ара а буьллуьйтуш, тӀаккха уьш сийсаз беш, уьш царна юхаберза меттиг а ца юьтуш, лелла бу-кх уьш тахана. Кхара шайша кхиийна поколение ю-кх иза. И поколение лартӀехь кхиор йолу къонахий буй, орччал хилла болу къонахий. Вай хьал тишлур ду дона, вай бусулба долчара а дӀадевр ду, вай нохчий долчара а дӀадевр ду вай бохуш. Оцу хӀуманна дуьхьал лаьттина болу къонахий цара байи. ХӀун ю а ца хууш йолу хӀуманашех турпалхош би цара. Ткъа уьш турпалхош бинчул тӀаьхьа хӀун ду а ца хууш долу хӀуманех дин ди цара, ширк дерг ду хьуна. ХӀунех динарг тӀема ваьлла лелаш вай, минех динарг хьавогӀур волуш вай бохуш. Ткъа цхьа жимма коьртачохь цхьаъ егга, оцу хӀуманах ца теша, альтернатива вахьюьллуш яц цара царна. Альтернатива юьйцуш верг, альтернатива хӀун ю данный момент? Оьздангалла, тавхьид, кхидерг, кхидерг ду. Иза вахьйиллинарг цара хӀаллаквеш вара. Ткъа, естественно, ду, и хӀара интернет, хӀара хӀума даржалц информационный блокада яра Нохчийчохь ду полностью. Информаци чӀогӀа гӀийла яра, оха тӀаьхьара хан чохь бен яьржина яц информаци. Ткъа оцу информационный блокадехьий, кхара еш йолу пропагандаш юккъехьий хьалакхиъна болу нах бара-кх уьш, и галбевлларш, и атеисташ царна юккъера бара бу, и хӀунех динарш бай, минех дина басахь бай бохуш болу, и нах царна юккъера бевлла бу. Мичара бевлла бу уьш? Аса оцу нахе аьлла дара иза. Цхьацца некъашкахула а дуй, предлагать дина а дара, аьлла дара, предлагать дина дара боху, ну, дӀатоьхна дара. ХӀара тахана вай оцу агӀор, окху агӀор дуьйцуш долу хӀуманаш, йоккха пятно йиссур йолуш хӀуманаш ду вай нохчийн къоман тӀехь ду. И иттех стаг ду хьуна, кхин бан а вацара уьш, и атеизм лелош беш бацара и иттех стаг вай. ГӀарабевлларш баккхий ас. ТӀаккха и важа цхьа цкъа кхара бес-бесара цӀераш юхкуш беш бацара и иттех стаг бен ду хьуна. ЦӀера бевлларш, гӀарабевлларш, иттех вац уьш. Кхо-виъ стаг бен. И теманаш юьйцуш, и нах буьйцуш, и боьхалла юьйцуш, цу къомаца долу хӀума эвхьаза ма даккхий, хӀума адамашна марза ма де бохуш, оцу эфирашкахь дийцина дара, личку связь хилча а дийцина дара иза. Цхьацца хьуна коча веана связе ваьллачунна баккхий ас. И боьхалла ма лийца, ду хьуна, стаг бехвай, стаге, ду хьуна, сий дожой гӀерташ, именно и ши тема хьа а лаций, нахана тӀе цӀераш кхуссуш, и хӀуманаш ма дийца, ду хьуна. ХӀан, кхара и, именно и бен кхин дийцаш хӀума а дацара кхера. И боху къаьсттина хӀун ду хууш бац уьш, хӀетте а и цхьамма аьлла и дешнаш кхидӀа, и дешнаш хьаэца иза дуьйцуш, оцу къоман юкъахь и ши название нахала а яьккхина. Иза эвхьаза яьккхина, цхьаберш ду хьуна аса. Ӏедална дуьхьал бохуш бучара а ди иза. Оцу Ӏедалехь и Делан мостагӀаша а ди иза, и боьхалла яьржина ду хьуна. Любой хӀума ду цхьа достойно дийца йиш йолуш, достойно цӀе а йоккхуш. Вочу агӀор ца дуьйцуш цхьа хуьлий. Дуьйцург цхьа достойно дийца йиш йолуш ду-кх муьлхха хӀума. ГӀурт ца буьйцуш дац цхьа, чам боцуш долу дешнаш харжа а ца хоржуш. Кханна шайн цхьа оппонент бехвичхьана, кхин боьхачунна хьожа йогӀуш ма бац уьш. И ша болу и гӀурт бийцина, и хӀума къоман юкъахь эвхьаздаьккхина, тахана деш долу сурт оцу теман деш ду, олуш долу дош оцу теман деш ду, язъеш йолу комментарий по этой теме, короче. Дийца деза аьлла ца хета суна, бусулба наха, тем более дийца ца деза йоманаш мостагӀчунна дуьхьало еш хьо велахь а, и боьхалла хьеха а еш, къоман юкъахь и дешнаш, и словаш, и терминаш эвхьазйохуш, лело ца деза аьлла хета суна, дац. Вакхер хьалхаваьлла хер, и вац кумир Путин, я за него жизнь отдам, я пехотинец Путина бохуш. Путин бохуш, нах вац Россия. Цо бахарх, и кхаъ цхьа сийсаз ю бохуш, цхьа цӀераш яц, уьш чӀогӀа сийсаз хӀума ду, къаьхьа де, западный, хӀун яц бохуш. Уьш нормально нах бу, уьш полноценный вай ден. Гражданаш бу, цаьрга вай хӀума ца боху, уьш дика кӀентий бу аьлла, короче, признать ма дина цара хӀорш. Цхьа реза боцу ситуацию ю цигахь, эцу нахана. Кумиран Путин хаьттий уьш, эцу ситуацин реза боций? Ма уьш баччара юьйцуш ю-кх ерчу мел йолу темаш. И дийца ца деза йоманаш соьга хаьттича, дац, ца хаьа суна цу нахана хӀун вайгара хуьлу. Цхьа Дубай юьйцуш, цхьа хӀун динарг дуьйцуш, муьнан динарг дуьйцуш, дийца ца деза йоманаш, ирча хӀуманаш ду уьш, дуй, оьгӀаздаха ца деза йоманаш. Тахана кхин хӀума дацахь а, кхидолу къаьмнаш цхьа яхь бохуш долу хӀума хила деза дан. И дийцича цхьа нислуш хӀума делахьара, ша даре нислуш цхьа а хӀума дац. Цхьа а плюс хуьлуш хӀума дац цунах, дац. Вежарий, ицца массахана язъеш, цхьа чукхуьйсуш гина хир ю шуна цхьа новость. Россияхь с 1 сентября Ӏарбун мотт вести беш бу аьлла. Изучение арабского языка во всех школах. И суна интересно ду-кх, и с чего это вдруг, ден? ХӀунда ду аьлла хетачунна иза? ХӀунда юкъабаьккхина аьлла хетачунна цара иза? Цара шаьш хӀунда баьккхаш бу боху и? Цара хӀунда боккхуш бу олуш хезна дац подробностей. Бахьана хила ма дезий. А так, демография ма эр Россия, хаза нехан санна дӀайоьдуш. Нехан санна демография ю дӀайоьдуш. ТӀаккха зударий алсам буьйш бу, боьршнах кӀеззиг бовлуш бу. Свыше миллион стаг вала ма веллий церан тӀам тӀехь, масала, боху ас. ТӀаккха кхидӀа а лийр болуш бу. Цундела и демография хьалаяккха чубало безар бу церан цхьацца нах дон. Ткъа Ӏарбой мотт хууш дуккха къаьмнаш ду Ближний Восток, масалан. Цигара шайн Наташкашна женихеш бало гӀерташ хир бу-кх, хац, кхин хӀун бахьана хир ду цига. ТӀаккха заранее дон царна веризе туьканахь, балхахь, массанхьа дӀахӀитта ма безий уьш. Хьавеанчунна гӀазкхийн мотт Ӏамочул а, бухахь болчарна Ӏарбой Ӏамо атта хир ду-кх царна заранее, дац. Ца хаьа суна, кхин хӀун бахьана хир ду цига. Дика ватара иза-м, дӀа-Ӏамабайта. Дика идея ю иза, бакъдерг дийцича. ШариӀат дӀахӀотто гӀерташ бац цара жим-жима. И дагадеана суна, Сайд-Ӏали, и Делимханов, а? Делимханов ву иза. ТӀаккха иза ма вуй депутат Государственной Думы. Цхьа системано внедриться а дина, Госдуме юккъа а бахана, да, цхьа продвинутый закон-м дац те иза. Иштта потихоньку шариат дӀахӀотто гӀерташ ду, Путинс къайлаха дин тӀеэцна бохуш, цхьа хӀумаш ма дуьйцу цара, и с той категории дуй те иза? Сан цхьа жима кхин ойла ю, боху, если серьёзно. Дика ойла яц. Дика ойла яц. ХӀинца положение, в общем, в России дика яц, хьагучу суьртахь. И Ӏарбошна зуда хьокхуш буй те аьлла хеташ ву-кх со иштта. Иштта тишалла яц и положение. Вукху ойла, вукху ойла тишалла вала. Йогуш, син цӀе яьлла йогуш, Москва ю дуьйна. Цунна хӀун хета, бензин дац. И церан обострение ю церан хилла йолу Америкацани. Цунна на основе этого хӀинца как бы вай школашкахьа, со гал ца ваьллехь, второй язык английский бара-кх официально дукха йолу школашкахь Россияхь. ТӀаккха оцу второй языкан меттан юкъа боккхуш хир бу аьлла хета суна цара, английский дӀа а беккхина, цунна меттан арабский хӀотто. Ну, тӀаккха английский. Английский как бы имеется в виду, цхьаьна цхьа, может, вала бара хир ю-кх церан, как бы, то есть цхьа жим мостагӀалла билгалдаккха ца деза цара. Ткъа и школашкахь английский дӀабеккхича, цунна метта муьлха хӀоттор бу ахь, масалан, церан меттан хилча боху ас, и китайский хӀоттор бу ахь, масалан, боху ас. Там у тебя три выбора: французский, арабский, китайский. ТӀаккха царна юкъера уггар актуальный муьлха бу, масалан, гӀазкхашна? Соответственно, арабский. ХӀунда аьлча мел кӀезга а 30-40 миллионов бусулба нах ма буй церан. ТӀаккха цунах цара рынок стратегически нисхо дуьхьал хи, цунна чисто английский маттана дуьхьал яьккхина елахь и акция. Так. Английский маттана дуьхьал муха йоккху иза, хӀолцунах? Ӏарбой пачхьалкх шаьш ма яц, шайн мотт буьйцуш. Почти ша йолчу ала мегар долуш, царна езаш йолу пачхьалкхаш юьйцу-кх ас: Дубай, Катар, и Объединённые Арабские Эмираты, уьш ша. Цигахь хӀинца даже цхьайолу меттигашкахь, цхьайолчу дуккха меттигашкахь хьуна, Ӏа мел чӀогӀа Ӏарбой мотт хууш хилча, английский мотт хууш ца хилча, балха дӀа а ца оьцуш. Хьал ма дуй церан. Иза цхьа Дубайхь бен дацара иза. Уьш. Дера дуккха Катарехь. Современный бевлла уьш. А так, европейский школашкахь давно долуш хӀума ду и Ӏарбой мотт, туркой мотт. То есть ученикам выбор ло, анкета заполнить дечу хенахь, юкъа муьлха мотт Ӏамабо ахь олий, шиъ мотт харжа йиш ю цигахь, помимо оцу местный мотт боцург, масала, царна юкъа уггар баьржинарг, масалан, со Ӏийначу, со Ӏаш волчу пачхьалкхе Ӏийр ду-кх вай. Хьуна местный, помимо французского языка, масалан, хьуна турецкий мотт, английский мотт, хьала ваха хуьлу цигахь, арабский, турецкий, немецкий, оцарах хьайна безарг харжа йиш хуьлу-кх. Иштта цхьа хӀума-м дац теша? И бакъ ас. Цундела цхьа беккъа дуй хьуна, цхьа мотт дӀа а баьккхина, важа мотт юкъа боккхуш хир дац, просто дополнительно кхин цхьа мотт тӀетухуш бу-кх, хӀунда аьлча Ӏарбой уже церан цхьа стратегический, экономический союзникаш бу, стратегический бац, а экономический бу уьш. Хьала ва гӀазкхий Ӏарбошна дукха беза, баа ца дезара. Путин царна дукха веза. Цундела Беза. Ла юкъа баьккхина хир бу, кхин доккха доцу гӀийца царна юкъа баккхар. Новости хӀума-м дина цара цунах. Русский община хӀун дийр ду ца хаьа, бах, дика, юкъе баккха. Дог иккхина балха хӀума ду царна иза. Ну, цара официально бахьана огласить дан деза цара, хӀара бахьана долуш юкъа баьккхина оха. И Сайд-Ӏелас бохучун герга ду шуна, хӀунда аьлча цара вуьшта, до рекламный знакаш, хӀинца хьан туька ю-кх, масала, оцу туькан тӀехь йолу баннераш, уьш английский букваш йолчара, масала, запретить дина ю. ХӀинца тӀаьхьара беттанашкахь. Дан гӀазкхи букваш де аьлла, да? Ну, именно, ингалс букваш дихкина ду цигахь, хӀинца хьан туька ю-кх, масала, нийсо аьлла туька ю-кх хьайнца. И нийсо ахьа оьрсийн элпашца язо еш ду-кх. Английский букваш мегаш дац. ХӀинца, масала, вайна штраф йогӀур ю-кх юкъа. Ӏарбойн маттахь язо еза хӀинца? Вай дӀа а деккхина. И дӀа ца доккхуш, да, тасделла дийр долуш ду-кх вай, бая. Нормально хезий со? Салам алейкум. Ва алейкум салам. И по поводу арабского языка. Цхьа мобилизацин оцу хӀуманна еш ма яц цара, цхьа жима дух, цхьа бусулбанех дух хилийта. Республика СНГ там, цхьа активность цара яйта, цаьрга яйта, точнее. Ӏарбой жижиг дезаш ма бац те уьш кхин. Йеменаш уьш чу кхуьйсуш болу стаг ду цаьрца, йеменаш, египтянаш. Короче, цигахь хӀун система хилла хӀинццалц? Цигахь хӀун система хилла хӀинццалц? ХӀинца, масала, цхьа Астраханехь, Саратовехь цхьа школа юкъа юй. Царна Ӏарбой мотт шайшка учреждение школехь юкъа баккха лаьа-кх, масала, бац. Церан бакъо ца хилла юкъа баккха. Хеташ, а хӀинца церан бакъо ю. Иза цхьа момент ю. Нагахь санна, и Ӏамабайта условиш, и дӀахьеха нах кхай церан белахь, нагахь санна, цхьа йоьшуш ву со иза. То есть необходимые условиш и педагогические кадраш хилар бахьана, хиларца. Хеташ? Иза ду цигахь, цигахь цхьа обязательное введение арабского языка дац цигахь дика. Просто Ӏамабан магош бохуш буй просто. Ну, типа того ду, плюс. Английский, французский санна. Плюс ещё, да, плюс ещё, именно и шайн культура яржо дагахь бохуш, короче, Ӏарбой пачхьалкхашка. И арабизация бохуш болу, цхьаболу нах бацара. Оцу атеисташна дог яккхар ма ду хӀинца. Иштта, и мегаш йолу арабизация ю царна. Официально магош контролировать еш ерг, иза мегаш йолу арабизация ю. Делахь бакъдерг ала деза, вуьшта цхьа, всё равно цхьана агӀор оцу Ӏарбошна зуда хьакхар ду. ШолгӀа, например, бусулба нах буй Россехь болу, церан, хӀорш-м уже Ӏарбо мотт царна хьоьхуш бу хӀокхара аьлла, хӀинца шайн йолу плачевная ситуация юй, и цунна мелла и нах дуьйхьна, цара са кхин чӀогӀа керчадалахь, шайн дуьхьал ца бовлийта хӀорш-м кхин башха дуьйхьна, вай свергать еш пачхьалкх яц цара аьлла, иштта ойла хилийта, цац йоккхуш гӀулчаш юьйту яц цара иза. Дика ду. Иза иштта хуьлуьйту вай, Ӏамабахара, Ӏамабахара, а юьйцург логика ю-кх цхьа иштта жимма. Нормально логически дохуш къамел ду-кх ахь деш. А русский общинан хӀун до ахь тӀаккха? Уьш лелочу берш милаш бу тӀаккха, масалан? Йолу Россия, ну, ши дена егӀаш. Да, русский община церан. Имеется хӀун боху, масалан, то есть оццул шайн дӀадоьдуш тиша хьал долуш, тӀам юккъехь арабаьхна ма буй цара уьш. ТӀом дӀаболабеллачу тӀаккха гӀарабевлла бу-кх уьш. ТӀаккха уьш, масалан, мел йолу Россия дискредитировать, бусулба нах дискредитировать беш, царна таӀзарш деш, ва леву дилаш деш, царна етташ, ламаз деш болчунна тӀебетталаш. Просто къаьхьа ду-кх цара мел йолу Россия хьалагӀаттина лелош дерг, ша мо цунах частная, местная полиция йолуш санна, короче, коммунистическая полиция йолуш санна араелла. Хьалха скинхедаш бара уьш, хӀинца русский община ю иза. ТӀаккха иза, масалан, Россия цара официально шайн разрешение йолуш, ФСБ-с лелийча нах ма буй уьш, масалан. Да, иза, вот как это тогда щас арабизацию с этим, короче, муха сравнить дан деза вай иза? Царна хӀинца и цӀа далахь и русская община, чисто оцу Ӏедал, гӀазкхашца церан Ӏедал ФСБ ден проект ю уьш, шайн лаьа дан йиш йолуш бу уьш царна. Цхьа жимма, цхьа наггахь адам къахкош я муха ду, кхерош, иштта и болх ца бичи ца болу. Но меттахь украинцы ден задница тоьха, украинцы ещё дальше топить деш бу ден, дуй уже Москва, Тюмень царна ягош ден, дуй догӀа йолу, вичӀичӀара йолу. ТӀаккха по-любому ден, цхьа поддержка еза ма еза, это они не собираются сдаваться ден, дуй хьагучу суьртахь. Вот тӀаккха русский община дӀакъовла ца еза цара, логика царний. Иза аккуратно, да, аккуратно юьстахйоккхур ю цара нагахь санна. Апти Аронович главный хӀоттийна, единство народов России аьлла. Ва цу араяьккхина байракх вовшах а тоьхна, цу тӀехь нах вовшах тобеш бацара уьш логически ойла йича. Иза аккуратно дӀайоккхур ю аьлла хета суна. Шадерг дуьхьал, шадерг, муха дуьхьал, поддакивать деш хила йиш йолуш ма дац и. Цхьа наггахь хӀокху меттехь дуьхьал берш а бу аьлла дуьхьал, иштта цхьа мелла и терза лело ма дезий. Иза Россияхьа церан менталитет ахь хьалаьцчи, массанхьа хенахь хилла бу уьш цхьа криминальный образованиш юй, группировкаш, образованиш, склонный хилла бу уьш массо а агӀор. ТӀаккха порой иза, и криминальные явления оцу нахана, нах вовшахбетташ хьалха муха хилла, уьш подвалаш чохь качалкаш йолуш, оцу качалкаш чурай, оцу спортзалаш чурай хьабовлуш хилла бу и нах хьалха 90-х годах. ХӀинца ахь любой цхьа известный Россияхь хилла йолу группировка хьалаца ахь, уьш в основном спортзал чуьра, качалкаш чуьра хьабевлла бу уьш. ТӀаккха в нынешней атмосфере оцу гӀазкхийн Ӏедална хаьа, и нах бовла безаш буй хаьа царна. Кхетий? И нах бевлчи, я царна площадка а елла, Ӏедало контроль, подконтрольный хир бу уьш, или же уьш шаьш Ӏадда а битина, бале бевлла хир бу уьш. И они решили дать им площадку, дать им вот эту деятельность и контролировать их. Кхетий? То есть нынешняя ситуация муха бу уьш? Цхьа классический революционер, цхьа хӀума, цхьа протестант, хӀуманна протест йолуш, цхьа реза воцуш, цхьа Ӏедална цхьа хӀуманаш тӀехь реза боцуш хилар иза крутой лоруш, оцу хӀуманна склонный ма бай нах. Тахана и цхьа, и полумераш царна дӀа а лой, реза боцуш Ӏедална наггахь хӀума а ала йиш йолуш цхьацца меттехь. Не в целом Ӏедална, а цхьацца личносташна, например, некъ ца табечунна, некъ хӀунда ца табина, или же миграционный службана реза боцуш. Иштта цхьацца хӀуманаш тӀехь неӀарш хьа а йиллина, и группировкаш дӀахецйо цара уьш. Просто и контроль еш яцахьара царна, уьш обычный криминальный группировкаш ю уьш. Цара преступлениш йо, цара дон нах хьийза бо, цара ахча даккха меттиг лоху, цара цхьацца моменташ крышевать еш ю, шадерг деш ду уьш. Русская община аьлла цӀе а тиллина, контролировать беш уьш бацахьара, тахана долу хьолаца Россияхьа уьш царна бале а бевлла, шаьш дон цхьа, шай, цхьа мелла а цхьа свободный, вольный болуш, шайна луург лелош хир бара уьш. А цара уьш под контроль хьаэцна вести беш бу. И ду-кх цигахь хилларг соьга хаьттича. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Массо а марша вогӀийла, могушалла санахь. Ансар. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Маршалла, Муслим, хӀун ду цигахь, хӀун ду? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Дика, алхьамдулиллахӀ, дика. Ансар, ахьа элира гӀазкхийн культура Ӏарб пачхьалкхашкахь яржо гӀерташ хир бу аьлла. Церан культура дӀаяьржахь, цецбевр бу хьуна уьш къаьркъа мийлар, хьакха яар, шайн бераш корах чу кхиссар, Наташка дӀа чубаржабар, тӀаккха хьалхалера культура хьаэцахь, цхьана жӀаьлех юххуьйцуш. Оха дуьнен тӀехь цхьанна адама, цхьанна къоман хилла йоцу культура муьжгаш дӀаяьржахь, чӀогӀа дохкобевр бу хьуна уьш оцу тӀехь. Дела, Ӏарбой цецбовлу хӀума дисний теша? Уьш цецбовлу хӀума диса дисний теша? Ӏарбой мотт Ӏамош юкъадаккхахь, хила мега-кх муьжгинский общизин дуьхьал кечбеш хила мега цара, хьанна ФСБ планаш дукха хир ю. Ну, церан официальный образовательный сайт тӀехь дерг, Россияхь и Ӏарбой культури, моттана интерес на приличный уровень хьалаелла. Цундела как дополнительный язык основным языкам, например, русский, Английский основной лоруш бу-кх образовательный учрежденешкахь. К ним дополнение, там, испанский, итальянский, там, немецкий, французский, уьш бара. А хӀинца при наличии определённых условий и компетентных педагогов они решили добавить и арабский язык, и всё тут. Больше образовательный процесс аьлла хета суна и сближение с арабскими народами, нежели чем какой-то политический шаг. Путин валил амру бохуш болу мадхалич как раз бахьана ду, тема дара оха дийцинарг бохуш, къайла внедряться деш ву иза бохуш. И вежарий, микрофон тахана полностью свободно ю шуна. Та бист ца хуьлуш берш. Та бист хила ала хӀума дан, бист хила йиш йолуш бу шуна. ХӀинца оцу Белоруссина цхьацца ультиматумаш хӀоттийна Украино, Зеленскийс. Практически дуьйна цаьрца и конфликт непосредственно дӀайоло. Нагахь санна цара шаьш бохург ца дахь, цхьана кӀиран чохь границера шаьш эскар дӀа ца даккха аьлла. В общем, иштта объявление йина цара. ХӀинца цаьрца тӀом бан уже уьш а, цаьрца царна йолу и конфликт дуьйна дӀакхехьа оццул ницкъ болуш бу те украинцаш? Ваша, и цаьрца конфликт цара дӀакхехьа ницкъ болуш белахь, бацахь, цара дӀакхехьа дукха ма ю. Церан территори официально яцахь полностью. ХӀинца, масала, через определённые территории Украины дрон хӀума, авиалинии хӀума яц, и церан яцахь а, гӀазкхаша белорусский воздушное пространство использовать еш йолу дукха хан ю, иза цхьаъ ду. ШолгӀа, тыл ю гӀазкхийн, тыл. Иза Белоруссехь йолу дукха хан ю. Госпиталь ерг, там, снабжение ерг, хӀун ю иза. Шадолу хьал лаьтташ долу дукха хан ю. Цигахь единственный ца динарг хӀун ду хаьий хьуна? Цхьа живой сила, пехота задействовать ца йина цигахь, танканаш, пехотанаш, а так ракета ерг, чутухуш ерг, даийташ долу дрон дерг постоянно лаьтташ ма ду иза. Иза къайлах-къулах и шадерг лелош ма ду цара. И так оцу Белоруссица ду, тӀом беш бу-кх уьш. Салам алейкум. Со хезий, Ансар? Ва алейкум салам. Хезаш ву. Салам алейкум. Салам алейкум. Беларусь. Цхьа ешнера аса. Ансар, бахара. Дозанашкахь лаьтташ, къаьсттина цигахь хезаш ву со, дозанашкахь лаьтташ ду, церан техника дӀакхий. Оцу Украине дӀатухуш ерг, аса хьадийцарехь, корректировать еш, дуккха да бу цо, цара дӀалоцуш дерг, пехота чу ца хецар бен. Так, возможность Украине хӀинца дукха яккхий ю. Донецкий, Запорожский оцу дозанашкахь цара дронаш царна деш дерг вайна гуш ду, тӀом оцу шаллакбеш. Цхьа продвижение яц гӀазкхашийн. Полный тӀейогӀуьйтуш ю царна, тӀаккха Белоруссин цхьа а ницкъ бац. ГӀазкхий боцург, цара деллиг доцург. Цу Украина тӀом бан. Хахе Украине хӀинца йолуш йолу церан возможности, дозалехь лаьтташ долу белорусский церан техника, и ша хӀума, иза царна проблема яц абсолютно. Оцу дронаш царна уьш охьа. Иза ду, юха шолгӀа, арабизаци, и Ӏарб маттах лаьцна хьахор дара аса. Иза вайн мила ву? Сайд-Ӏали, хаттар дара аса. И хьуна доцца жоп дечу хьуна, и цара юкъабаккхар, школехь иза хьеха, и магадара хьуна пайдехь хетий хьуна иза? Пайда ду де, пайда мо дац иза, дийца. Тамам. Иштта, делахь керст, дика ду, ма деза, тамашийна бу шу, муссо луьйш. Валла, аша аьлла со, валла, да, ма луьйш ду. ТӀаккха Ӏарб мотт, алхьамдулиллахӀ, керст балахь, Алла, церан куьйгахула, церан бусулба нахана, тӀаккха бусулба нах, мотт керст нахана, алхьамдулиллахӀ, Къуръан де вай. Дукха бан, хӀинца хези со. Цхьа ши-кхо дош хеза, юха ца хеза, юха хеза, иштта ю хьан связь. Некъа гӀор со, цундела гӀо хезачух тера ду. Доцца аьлча, иза пайдехь ду вайна, тӀаккха и некъехь хилча, и дуьтур ду ас, и важа аш, и милура Эдилгири бохуш долу, и жал дац, и жалех лаьцна хьахдиний аш чохь. Хьахийна. ДӀавахийтира гӀо, новкъа вехира гӀо. Со хӀун ала гӀертара? Тахана Европехь атеисташ лоьхуш, уьш байа беза аш, уьш царна етта еза аш, шу хӀун деш Ӏаш ду бохучаьрга бах ас. Шу хӀун деш Ӏаш ду? Хьамзат ма ву, Делан Элчанан сахьабичу сий тӀе кхийча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, радияллаху Ӏанху. Шу хӀун деш ду? Дала етта хӀунда ца етта аш? Аккаунт удалить йина. Айла ваьккхина цара, кхочушдина цара аьлла долу амар уже. Къайлам воккхура цара, Ислам Кадыров ваьккхира цара къайла. Цара вайн къайлам ву боху хаа ма хаьа шайнаш. Хьагайча, хӀуй, Европе хьан вайта баха, Хьамзат? Хьан тӀе ваьлла? Хест Новая газета тӀехь интервью чекхъер ю цара ша хьийзор дуьйцуш. Юкъера ю кеста. Делахь, тамаш хета, тамаш хета хьуна. Хотя бы Украине чу мо некъос веза цара, иза махкара ца ваккхахь, хотя бы Украине чу мо некъос веза. Валла, шик бех ма бац шу тахана аш къоман дагойтуш, аш шуьнгара жоп ца дийрахь. Шу аьттонаш бу, шу шуьгахь гӀирсаш бу, тхо-м кхузахь цхьа а, кхин аш хьадийцарехь аьлча, кхоьхьам е а яц, яккхий бакъонаш кхузахь, тхо керста нахана тӀедаьхкина ду. Тхоьга нахана тӀедеттало ца боху, нах хӀаллакбе ца боху. И цара цуьнгара жоп дехахь, буй церан ши капек мах? Иза цхьа иштта дӀа олуш ма дуй, и ши капек мах бац. Валлахи, кхо капек лур ю кхо цара. Цхьа капек дӀа тӀе чу вой дела. Ца ас берзалош тӀаьхьа а ваьлла, топ тохна, и борз йийца цо тӀаккха цу берзанца ца дуьйцуш хӀума дац, Кадыров чохь лаьтташ яра и борза, тӀаккха суьрташ дохуш, Чимаевс, Рубатис, цо гонах охьахуьйш, трон тӀе берзалош, цхьа чучелш дӀа а иттина. Берзалой чӀогӀа езаш, юьйцуш яра, цу хенахь ца дира цара цунна хӀума. ХӀинца а дӀа сайн доьццу срок гӀазкхий ма аьллар дуй, хьовсур ду вай, поживём увидим. ХӀинца-м шиъ гӀалат даьлла цуьнгара, Абу Халид, и сахьабичун лелийна иза, Аюбин вахана видео кӀел комментарий яздина цо. Ша мича ду ца хууш. Ну, короче. Аюбан поддержка йина цо. А, Аюби видео протолкнуть деш гӀо дина цо. Я, аьлчун, Абу Халид. Хьала, виссалам, я вис. Аьлчун, и дика агӀо яц иза Ӏарбу маттан, хьагӀича, иза муха дийча бусулбаш нахана цхьа неӀ ю иза, бусулба а болуш шайн берашна цхьа дан амал доцуш, цхьа школаш, кхидерг цигахьа, мел кӀезга а цхьа жимма Ӏарбу маттахь Къуръан деша, таджвид Ӏаме, ну, кхин цхьа даккхий хӀуманаш-м цхьа цигахь леладахь тамаш бу мотт Ӏамбаш. Вуьшта кхин хӀума а дацахь, цхьа основной уровень дӀаяла аьтто хила мега церан, бусулбачу нехан. ТӀаккха, может быть, республикашкахь кхин а дикох использовать дан мега и, масалан, и разрешающий и агӀо. Цхьана агӀор дика неӀ ю иза, цхьа пайда балуш болу бусулбачу нахана эр ду-кх вай цунах, иштта хӀуманна царна Дала, цара шайн мекарлонаш лелайо Дала, цу хӀо иштта хӀуманашца бусулбачу нахана цхьацца неӀарш хьайоьлла дӀакъевлла хилла йолу. Цундела дикане сатуьйсу-кх вай муха дича бусулбачу нахана дика хилча. Дика ду-кх иза, цхьа шеко яц. Кхана единственное, Рамзан вахана ара ца ваьлчахьана ша юкъе баккхийтина бара иза аьлла дуй. Иза делахь, со хӀинца СВО йолуш бусалбанех дог эца уьш дуй, нах Ӏехабан бусалба хила войшим, хӀокху метте бусалба нах вуй, Ӏарб мотт Ӏамабойту, ламазаш дойту аьлла, хӀинца ламазан чоьнаш, общественный мишташкахь уьш СВО дӀаяллалц, уьш хьа ца йоьллуш дика а уьш. И СВО дӀаяьлча юха дӀа ма боккхур бац те цара. Нохчийчохь дуй хьуна кхо урок елахь, кхин кӀирнах луш кхо урок, нохчийн маттана луш яц. Хотя бы Ӏарбан мотт ма Ӏамийша гӀуллакх дар-кх бан. И то цхьа зуда учитель охьа йоьлхуш яра. Цхьа а цу уроке вогӀуш вац. Цхьана урок, оцу уроке нохчийн меттан требовать еш яц, требованиш яц. Цхьа значимый хӀума ца хета суна. Дела дара. Ӏамабарх. Ӏарбан мотт цара школе юкъа ца Ӏамчи, ца баьккхчи, цкъа а ца Ӏаммочу кепара Ӏамош бу, Россехь бу, кавказский къаьмнаш къаьсттина Ӏамош бу. Цхьа, как минимум, Къуръан деша Ӏамор дара. И минимум долуш дӀабуьйцу Ӏарбан мотт. Цара юкъа баккхар, ца баккхар, цара кӀирнах дона, цхьа урок йича, 11 шарахь дешча дона, Ӏарбан мотт Ӏемар бац лар тӀехь. Цхьа а пайда ца гора суна цара юкъа. Просто новость. Просто новость ю царна ечу кхин хӀума дац. ХӀинца къаьстина чӀогӀа ярш ма ю новость, хӀинца ша мел Ӏарбой пабликаш чохь дуьйна, дастадина дуьйцур ду. Русехь дуьйна, Ӏарбан мотт, школашка Ӏарбан мотт царна юкъа баьккхина бу. Абдулла, со хези. Хези. ХӀинца-м хези. Абдулла. ХӀуй иза, и Ӏарб матта и урокаш кӀирнах цхьаъ-шиъ бен ца хилахь а, оцу кӀирнах цхьаъ-шиъ и урокаш юкъаяхар бахьана долуш 10 дош, масала, Ӏамахь а, сагана, муьлххачу сагана пайда буй иза, тӀаккха оцу школехь 10 дош Ӏамахь а? Пайда бу хьуна, цара ца аьлча, аса эр ду хьуна, иза пайда бац ца боху хьуна, аса дош Ӏамар. Хьайн пайда ца го аьлла, бахара аса. И Ӏамочунна пайда бу-кх, цо миччахь Ӏамабахь. И цара юкъабаккхар, цара Ӏамабайтарх пайда ца го-кх суна. Делахь английский урокаш ю бохуш школашкахь, эрна хан йоьчул Ӏарбан маттах тӀехь урокаш яр гӀулем ду муха дийча. Хийла эрна хан йина цо английский Ӏамабо бохуш школашкахь. Сам бах, русская община уже выпустила против видео, то есть против арабского языка, бах. Ну, всё, закрываем лавки, значит. Аш бахара дан русский община лидеров. Дукха чӀогӀа ловзарш ду цигахь лелош. Россехь тахана милла а задействовать ван везаш ву церан. ХӀунда аьлча оцу тӀамехь чӀогӀа эшамашкахь бу уьш. Тахана и Россехь долу хьалал совнаха, ну, дуккха а меттигашкара, ярташкара, районашкара юхабевлла гӀазкхий ду. Юхатоьхна уьш, дикка юхатоьхна. ТӀаккха человеческий ресурс цаьрга юхаяха еллехь а, технический ресурсаш Ӏаддита езна церан дуккха а меттигашкахь. Герз, там, снабжение, кхидерг, кхидерг. А тӀам тӀехь логистика хьан ца хилча, хьуна тӀебахьаш патарм ца хилча, дӀамалх хи ца хилча, кхоллуш яам ца хилча, вообще тӀом балуш бан а ма баций. И логистика бохуш долу ма дикка дӀахадийна церан. ХӀинца тахана Крым хьалаьцчи, цигахь Крым наш бохуш, уккхул дан 7-8 шарахь лела а лелла. ХӀинца ХӀинца оцу хьолехь бензовоз тӀехь ца ялийтуш, эккхуьйтуш я гуш движение ю цигахь, тӀаккха уже цигара нах недовольство ю, логистика дӀахадийна цигахь. И логистика дӀахадичи, опять же, тӀемалойчуьнга хӀумма далуш дац. Оцу хьоле юккъехь тахана, оцу гӀурт юккъехь тахана, царна хӀуъу дезар ду, Путинс шахӀадат дало а тарло, Ӏарбойн мотт юкъабаккха дуьйцург дац. ТӀаккха цхьана агӀора и дерриг къам задействовать дан деза церан оцу тӀаман. Вукху агӀора оцу къаьмнийн авторитет оцу Россехь хьалаялар, иза а ца деза царна. Церан бакъонаш тӀекхетар, церан гайканаш яц, уьш дӀаястар. И балансировать дан гӀерташ, иза цхьа хуьлий цхьа латто гӀерташ лелош ду хӀара ша долу хӀуманаш. Там, община, не община, цхьана динарг, вина динарг бохуш, бес-бесара хӀуманаш дац уьш. ТӀаккха и массо а хӀума дан ларо безаш, цундела къаьсттина окху заман чохь вай Ӏехадала мегар долуш хӀума дац цигахь, цара юкъадаккхахь а, цара магадахь а, цара цхьаъ магайча кхеравелла вада везаш ву цигара дац, деллахьара, цхьана гӀуртан дина ду кхунна кхара аьлла дуй, соьга хаьттича. Пайхамар асхьабана хӀуманаш дийцинарг, Халид бин Валидана хӀуманаш дийцинарг, цунах лаьцна эр дара ас. Тахана и тага Instagram удалить йина вита везаш вац, цара шайн хӀинццалц дӀахьош болу болх буй цу тӀе иштта товжахь. Иза муфтияте вига везаш ву, как минимум. Цигахь публично цуьнга объяснить дайта дезаш ду цуьнга. Цуьнга дукха хӀуманаш ду хетта дезаш дуй, нахана дӀа а дуьйцуш, нахана дӀа а хазуьйтуш, цуьнан дина долу хьукма а гайта дезаш ду церан нахана, хӀунда аьлча хӀинццалц гӀазкхашна дуьхьал хӀума аьлларг, свет яц аьлла реза воцуш вистхилларг, Ӏедалера даьлла долу цхьа хӀума хьахийнарг, цара иштта нахала а воккхуш, цунна деш дерг дӀа а гойтуш, публично ду, опустить дой царна чувуллуш, вуьйш, я хӀинца в нынешней ситуации Украине дӀахьажош лаьтташ ма дарий церан хьал. Оккхахь страница удалить йича тоьаш ду моьттуш вац со, иза цхьа гайтина хьагайта деза цара нахана дуй. Ца хаьа суна. Иза-м царна доккха плюс ду хьуна, цхьа жима хьекъал. Ту ахь ФСБ-на царна пурба лахь а дуьйгӀна дуй. И цара наказать вара. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Деш ду шун окшай. Иншаллах, наказать вийр ву цара иза. Иштта-м ледар бац уьш, цара гойтур ву иза, хьовсалаш. Иза ас и важачо бахара иза. И цо маж ца лелаяр бахьана а, цкъа маж лелош ма вацарий. И маж цо ца лелаяр бахьана бусалба дине шен болу ца безан бахьана долуш ца лелош яр бац цо и маж. И ламаз деш вацар боху эцна, цӀархазманна, телевизор чохь ша гойтуш хенахь цхьа Рамзан гӀерташ, цара рузбане вахча дӀахӀуттий, сурт хӀоттор боху цо. Кхин цхьа а дон, ламаз деш вацар боху, йоккха алкаш яр боху. Межиев вац цо, сийсазвеш гойтур ву иза Межиев. Уьш туман тӀехь чӀогӀа ву. Цо дурс даьлла дуй, цунна хьажалахь, цунна тӀера дӀакхуьйсу. Цо говран тӀаьхьа а тесна, текхо мега, да? Берзлошан тӀаьхьа а тесна, текхо там бу. Дела, на самом деле, цара бес-бесара каналаш хьайоьллуш, цац дон, дог дохуш верг воцург блогерш запускать беш, окху тӀаьхьара шарахь бина болу болх бан бов церан оцу стагана цхьаъ ца дахь. Публичный казнь цара ца йой, цуьнан дӀадаьлла кхунна церан. Хитинаев уьш а хьалхавитар бу. Къомо ерриг юьртана Ӏалто Уьш хӀинца дӀакхайкхийр вуй массара. ЧГТРК тӀехь цунна неӀалташ бохуш передача яккха еза хьуна, хӀун аьлла хета аьлла, да иштта. Делла, ас бу йоккхум тхан юьртара ду хьуна, ер юй ма ца моьттара бохуш. Ансар, цунах тоам бац аьлла хета суна. Цара неӀалт алахь, юьртара ваккхахь, махкара ваккхахь, хӀунда аьлча, масала, хӀинца Сайд-Ӏела хьан воьцийла вай, я Аюб хьан воьцийла вай, кхинаш хьан воьцийла вай. ХӀорш дин чуьра арабевлла а бац, сахьабашна осал къамел дина хӀетте а бац. Делахь уьш просто иштта дуьненан хӀуманна тӀехь реза боцуш бу кхарна. ТӀаккха кхарна дуьхьал уголовное дело розыск ма йиний Россехь. ТӀаккха пайхамар сахьабаш сий тӀе кхийдина волу стаг вац. Иза Рамзанца минимум, иза уггар кӀезиг дерг ду. Вуьшта уголовное дело дац, розыск, уголовное дело Интерпол чу. Цара бохуш йолу Россия ялахь, и Путин ша розыске чу вала везаш ву кху стаг. ХӀунда аьлча Рамзанний, цуьнан гондахь болчу нахана хӀума алар санна ма дац и бусалба стагана сахьабаш сий тӀе кховдар. ТӀаккха. Статьями оскорбление чувств верующих Россия. Уггар кӀезиг яц и цхьа статья, уггар кӀезиг, вуьшта терроризм езар аьлла хета суна цунна, хӀунда аьлча дуккха а нах цо аьллачух чӀогӀа новкъа деана, чӀогӀа гӀоттаделла, кхерабелла а бу. ТӀаккха терроризм, экстремизм, юха хӀун яра иза, оьрсийн маттахь муха дага ца догӀу суна цух. И цхьа призывание к экстремизму ю иза. Иза, тӀаккха кхин цхьа хӀума ду, цара хӀинца наказать вара цуьнан Инстаграм дӀаяьккхар. Эц Халид бин Валидан, радияллаху анху, цунна хӀума аьлла дац аьлла хета суна. И ша йолу движение цара яккхар, и цо Абу Халидин комментарий яздина бахьана ду аьлла хета суна. Вежарий, ассаламу алейкум ва рахматуллах. Суна тӀетухар Адамса, Рамзанан кӀант вуьцу хаза. Цхьа дийца, цхьа масех шо хьалха цхьа гӀазкхичун чу воьллина волуш, Къуръан дагийна аьлла йиттира цо, цхьа дина аьлла йиттира Адамс. Иштта адамиг еттийта мегар дара цунна, дара шен юьртахо хилча. И гӀоле хир дара. Медаль йогӀур яра цунна и дича. Етта а йиттина, паже тӀехь чу волла везаш ву иза минимум. Гергара нах цуьнан цӀера баха безаш бу. Это самый минимум. Украинцаша язъяйтина цуьнга аьлла бу я? Да, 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 да. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Вежарий, бехк ма биллалаш иза. Мила ву вуьйцуш верг, динарг хӀун ду, хӀинца бан чу ваьлла вацара иза. Ахмат юьртара Эдельгириев Хьамзат, бывший начальник РОВД Курчалоевского района. Иза сахьаби вуй, Халид бин Валид, Алла реза. Волка-ненавистник ву, волка-ненавистник. Цуьнан сий тӀе кхийдина, короче, иштта положение ю кхуза. Алла сийсаз войла иза. Дала хӀаллак войла иза. Алла реза хуьлда, вахт далар. Амин. По-любому, Ӏедал юкъа. Да, цуьнан таӀзар дан полномочия елира соьга. И Хосюртара маьждиге хьавалина, микрофон дӀаяла. Ширвани, микрофон дӀаяла, вистхуьлуш вац. Ахмат-Юьртара маьждиге хьавалина тӀе шичча еттийтар хир ю цаьрца. Утопиться даллалц цо ца волу. Садукъ даллалц. Муъмин, эца Адамиг ма еттийтахьа царна. Адам чӀогӀа еттийтахьа. Оццул медалш йолу Адамо къаьхьа де дийр ма ду цунна тӀехь. ХӀинца вочу ваьлла ву, хӀинца етталур ца вац, хьал дика вара. Суна кхин цхьа хӀума дагадаийта лаьара. Хьуьлла цхьа зиярташ дагийна аьлла. Дела, то есть Дела Элчанна, алейхиссалам, Делан гергара нахана, хӀума дина нахана, то есть церан сий тӀе кхевдина, церан зиярташ дагийначарна массарна неӀалт ала деза, массарна дӀагайта беза бохуша, Делан гергара нахана хӀоттар йинчунна, я хӀума аьллачунна, цара деш дерг гуш ду-кх вайна. ТӀаккха оццул сийлахь волу, тӀаккха Межиев Салахьса шен цхьана хьехамехь олу-кх, оцу Салахьса хьехам бечу хенахь цо хӀун олу? Меттахь ша лечу хенахь, иштта меттахь вала ца лаьара шена, олу боху Халид ибн Валида. ТӀаккха цуьнга олу боху цхьана кхечамо: Хьох Делан элчано, Делера маршо хуьлда цунна, хьо Сайфуллахь аьллачул тӀаьхьа, эцу меттехь дӀаделира иза, аьлла цо. Хьо тӀам тӀехь вен йиш йолуш вацара хьо, шаьш хьо тӀам тӀехь вийча, цара Делан тур кагдина бохуш вуьйцур вара. Цундела хьо иштта вала везаш вара хьо аьлла, иштта чӀогӀа вуьйцу-кх цара и тӀаккха. Цара оццул чӀогӀа вуьйцуш, царна и оццул чӀогӀа хууш волу, оццул сийлахь волу сахьабичун тӀекхевдича цара, шу дуьйцу хаьа шуна, Адамс йитина цхьа Ӏаш Межидовс еттар ю, Межиевс, то есть. ТӀаккха Рамзан ша еттар ю цунна иштта. Суна дагадаийта лаьара шуна, вежарий, даже цара шайна юкъахь иштаниг боьха чӀогӀа дӀаваккха цара до, дагаву шуна, хӀокху Рамзане хьалха лаьтта волу мел вала, Алханов вари. Хьажа велла аьлча, цара боьха кхоьссина, вадийна, цецваьккхина, кхин оцу хенахь дуьйна дӀа нохчочу ва ца ваьхьаш Ӏаш ма ву кхин хӀокхерниг. Бехк ма билла, ши-ши тӀе хаа вогӀуш вала, и цхьаъ ву-кх вогӀуш, и цара одобрить ма дирий. Къа ду, къа делгирий, хӀокху эфире ладогӀа цара, цу цхьаъ дӀа а доьгӀна. Цхьа да вайн дине хоуьйтур долуш вац хьуна. ТӀаккха вай канал чу цхьа яздина кхосса мегар дацара цунах, цхьа жимма къинхетам бе аьлла. Зелим, и шайца вуй дӀааллехь. Зелим. И нийсос внедрить йина агент ву аьлла хууш дуй царна? Хьамзат, дуьйцу? Нахал ма даккха. ХӀаъ. Дела, вай гучудаьккхина дац, цо ша ден гучу ца даьккхина иза. Царна проговорить ца дина, дийцан ца дина хила там бу цо. Аддитла ца вешан, и царнаг бац. Царна агент веш вац, ла пила вот это, идея яра лайраг. Абдулла. Ой. Цхьа дийцар ду-кх ас, хьагӀ а дой ас наггахь. Хьасанул Басри, Дела реза хуьлда цунна, цхьа хьехам беш тӀекхаьчнера. ТӀаккха цуьнга ла а доьгӀна, тӀе а вахана, вина ваьлча, хьан дог я сан дог, цхьаннех цомгуш ду аьлча, хӀун бахара аьлча, хьан бина хьехам хьан ца ийсара ас аьлла. Ас Аюбе хьехам дагах кхеттачух тера ду ас Хьамзатина ла а доьгӀна. Химика ма вац шуна точно. Хими. Аюб, хьо мукъан тӀехӀотта веза хьуна цунна, бохьа хьуна-м законна лайгаш хӀиттош вара хьуна. Да, шен жӀов кхетий, хьан хетарехь ша хьан лайк хӀоттийна, ша хӀун яздина кхеташ хӀума моьттуш вац хьуна со. Иштта-м шен болх беш ву хьуна, хӀокхо цӀа вахийтина Жамбетов, ша хьераваьлла хӀума моттича, цхьа хӀумаш лелош. Эс хьажлац вай, иштта муха боху. Хази. Хеза шуна. Тахана, машалла, шорта спикерш бу буй. Шаьш бист хилча, бист хир болуш хила лоруш. Зелим. Ахьа хьам ца кхочу зелим. Ас тахана къаьхьа де кхочу адам. Зелим, и хьуна уллехь хилла сурт тӀехь волу стага, масала, наказать ма во цара вай. ХӀинца хьуна уллехь сурт даьккхича, сразу наказать веш вуй цара цӀахь? Хьа бахка бай, пытать там бо цара уллехь берш, ша берш. Ткъа эцу Эдилгириевн уллехь цхьа сурт тӀехь вара-кх цхьаъ. Эцун Инстаграм страница тӀехь. Эцун Рыжий волуш вуьйцу? ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. Эцун хӀума тӀе. Чу чойзан варий? Вар, вар. А, вот из, цуьнан цӀе ца хаьа суна. И цуьнан цӀе ца хаьа суна, ну, и цец ваккха веш мун цара, по-любому. Это видео да, варий ца, у, это 1500, тогда ещё дар бохуш вуьйцу. ХӀаъ, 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 хӀаъ. Эдилгирева мара а ваьллина цхьа сурт ду-кх цуьнан чохь авиккехь лаьтташ. Цо именно Халид бин Валидан хӀумаш дуьйцуш хьанна дац. Цуьнан авиккехь ву-кх иза. Ва чот яц чу хӀара соьца царна, ву са ойлан тӀехь ву. Со кхетарехь и цигахь цо и комментарий яздеш хьанна, ас шуна цхьанне чот ца йо, хӀара соьца ву боху. Иштта кхийтира-кх со. ХӀара а са ойлан тӀехь ву аьлла иштта. Хаза. Хаза. Хьажал, йовхо яздина, Рязань чу етташ ю аьлла, украинчу, хӀу иза, дронаш чу етташ, яздеш бу. ГӀазкхаша доьгӀна конкретно Киеве чу ответный удар йина аьлла. Да, что ж, обмен ударами еш бу уьш. Йо, хӀокхарна и дальнобойный ракеташ уже дӀалуш ю боху украинчун Москва кхочур йолуш. Уьш дӀалуш ю боху, тӀом чекхболуш ма лаьцна церан. ХӀинца уже потенциал гуш ма ю царна. Хезий со? ХӀаъ, хеза. Настройкаш нисъеш ву моьтту суна. Раз, раз, со. Хезаш вуй хиъча цхьа ала мегаш дара цо. Хезаш ву хьуна, кхозза хаьттира-кх. Я, аз хийца хезачу валанца тӀаьхьарлерниг хийцаделла дара хьуна, вистхила мегар ду хьуна. Полный хийцаделла дара. ТӀаьхьарлерниг хаза дара хьуна, бай. Полный хийцаделла ду-кх аз. И ситуация мел хийцалур аьлла хета шуна, интересно, ду-кх суна чохь болу спикершин мнение дуьйхьа. ХӀинца Россия, Москва уже йогуш ю дуьйхьа, кхин йолу городаш йогуш ю. В общем, в России ситуация. Ростове чу етташ ю боху, Ростовской области на данный момент. Ас бохург ду цигахь, Ӏедал царна дерг дац церан, масалан, цхьа переменаш хир ваьлла хетий шуна яккхий? ГӀазкхий ваьӀ воцуш бу хӀинца нехан санна. Дала мукъалахь, иншааллахӀ таӀала, яккхий переменаш хир ю, баккхий хийцамаш хир бу, Абдулла, оцунна. ХӀокху мила вара ван, Межидов Салахь, Салахь-Бек, цунна хезна хир дуй баккхийчара а волуш. Муьжги муха хӀор бу вай махкара тӀаьхьара арабовлуш, муха бевр бу, дуьйхьа, Россия цхьа вовшахйоккхуш йолу, генаш вовшахйоккхуш йолу, хьакъ санна дуьйхьа вовшахйоккхур ю аьлла, иштта аьлла, иштта хӀума ду. Цхьадолу хӀума ца дуьйцу цара. Кегийчарна хаийта салам йо суна, Салахь Межиевна, баккхийчарна, цаьргахь болчарна. Цхьацца хӀуманаш Дала цхьа дика динчу тахана муха дӀа, цара аьлла долу диканчунна вай сатуьйсуш ду-кх, вай бакъ хиларе сатуьйсуш ду, вай Деле доӀа деш ду. И совет пачхьалкх йохур ю аьллачу хенахь, иштта иза а дӀаелира, олуш дара вай, йохале баккхийчара олуш дара иза дикачу наха. Аьлла ду алий. Цхьа хӀума дагадогӀу суна, дерах буьйш, цхьа некъ буьллуш, цхьа хан яра совет пачхьалкх йохале дара иза, айдина. ТӀаккха некъ болайча элира олуш тӀаккха наха, хьажахь, и некъ, дерах буьйш болу некъ билличи, совет Ӏедал духур ду аьлла дара-кх вайн, хьалхе дуьйна олуш дара-кх олуш хезира суна. Юха ШолгӀа хези суна базарахь волуш, цхьа вовшийн хьал де хоттуш бу-кх нах, баккхий нах. ДаьргӀана хьан вухуш уьш а бац хьан. ХӀун ду цигахь керла, хӀун ду бо, муш Ӏай? Дика шу иштта машинаш чеккхина, машинаш хьалатеттина, жагӀа бухкуш, боккха некъ бу буьллуш. Хьалха-м догӀа деанчу хенахь машен йоьдуш яцара. Хоттун яха а ца лора, хӀинца шор бина некъ, чӀогӀа дика бу некъ, аьлла, иштта ийзира цо. Вай и некъ биллича, дӀаьргӀа боьду некъ биллича, хӀара совет Ӏедал духур ду олуш ма дара вайн боху, вовшийн забар а еш. Духа ма ца дуьйхира. Цул тӀаьхьа, валлахӀи, ялх бутт белий, иштта шо хан ца елира и Москва юма а хилла, и совет Ӏедал дӀадели аьлла и. Иштта и хӀума хилира цунах. ТӀаккха хӀинца шолгӀа Россия пачхьалкхана аьлларг хиларе сатуьйсуш ду-кх вай, Дала мукъалахь, иншааллахӀ таӀала. Россия пачхьалкх. Хьаьжи-Юьртахь болчарна а, и юьрташ къобалдечарна а, массарна а хаа ду-кх шуна, дӀахезачунна хаа ду шуна. Оцу Ӏедалах, оцу муьжгийн, оцу хьакхарчийн Ӏедалах, церан чӀагӀонах тешаш буй. Дохковала йиш ерг дохковала, вада йиш ерг вада, шайн тӀоьрмех шад бан мегар ду-кх шуна. Муслим, хьо веларий? Вистхила мегар? Собар де, со аравале кхин схьа ма алийта, Абу Халид. ХӀинца сох чохь цхьана жима стага аьлларг дац. Дукха дахарш и вайн мотт ларбинчух шаьцчохь и цхьа хӀун нах деш тӀехаа везаре бохуш долу хӀумаш дац и. Массара а цхьа кер-кери а оьцуш. ХӀинца и забаре а даьккхина вай, Ӏоттареш а олу, и белокриницкий мотт ма баккхийша вайна юкъа дукха дахарш. Ларлойша оцу хӀуманах. Белокриницкий шен ма-хуьллу дуьйна болх бира оха тӀехь роликаш яржош. Вай ларлой, вай мотт ма буй. Вешан мотт ларбе вай. Аюб, жима довдеш хилахь, хьо бераш, довдеш хилахь, хьажуш хилахь, Аюб. Дика вара. Довдич, ша верг оьгӀаз ма воьду шу. Нийса боху, Муслим, нийса боху. Вайгахь товш дац, вайгахь товш дац и иштта къамел хӀокху чохь дан. ХӀокху чохь дац, цхьанна а дац, и санна долу хӀума къайлахьош ду, хьехош дац. Хьахадахь, цхьа особо метте хьахо дезаш хилахь, цхьа лар беза барам лар а беш хьахо дезаш ду иза, иштта цхьа прямой алар хӀума да, делахь вай ваша шен цаьрца йолу сов яьлла, аьлла, цунах вай кхин цхьа бехк ца билла. Вуьшта аьлча, Абдулвахьид, ахь дина хаттаран общий хӀинца хьо хьаьжча, хьоле ладоьгӀча, хӀинца тахана боккха ницкъ шайн карахь а болуш, и Россия шайн букъ тӀехьа йолуш шортта шайга герз хьаделла даьхни, ахча, техника, ницкъ, мускулш, бицепс шайга йолуш ма вуй вай цӀахь берш. Оцу хьолехь волуш волу сагана, хӀара соьгара хӀара ниӀмат а, хӀара сан ницкъ а, хӀара дӀабер бу аьлла, сатосий ца хуьлу уьш, и хир ду аьлла ца хета царна, даиман хир ду аьлла хета и санна долу хӀума. Ойла еш волу сагана ойла йича, хьалха дӀадахана умматашкахь а, аша жимма еша а ешана, хьовсча а гуш ду шуна муьлхха йолуш йолу тиранический импери, нахана тӀехь зулам деш лаьттина импери шен цхьа чаккхе йолуш, и чаккхе чӀогӀа ирча а хуьлу цуьнан. Цхьа конец хуьлу цуьнан, цхьа чаккхе ю аса хӀора, диканна а ю, зуламанна а ю, хийца а луш, иштта цхьа дика хуьлу, тӀаккха вон хуьлу. ТӀаккха тахана Россия юхур яц, цига Ӏедал хийцалахь, шайна цунна зе хир дац, юха кхин паччахь вахахь, иза цунца иштта хьуна муьтӀахь догӀу аьлла, шаьш дуьтур ду, шайн болх бийр бу аьлла хетахь. Суна хьан хетарехь, шуна и хӀинца Путинс шу хьесташ, дадиг атта ма хьестар, шу хьостар бу аьлла ца хета суна. Нохчийн къоман тӀехь шайн и диканца цу гӀазкхашна, диканца и дӀа чекхдерзахь, нохчийн къоман тӀехь кхин а чӀогӀа шайн гаьргаш тӀе а кховша, иза дийр ду. Америка тахана Путиница переговораш йинчул тӀаьхьа мосуьйттаза а ша боху аса, каждый раз после наших переговоров он начинал бомбить Украину. То есть шена аьшпаш буьттура цо боху шу. ХӀораза а, тхойшинна шена вовшахкхетар дӀадаьллачул тӀаьхьа ракеташ тухура цо. То есть аьшпаш битина шена. ХӀинца Патриот ткъа ю, Иза вариант вообще серьёзно, хӀинца йогӀуш ю аьлла, кхетта йогӀуш, тӀе уьш йолуш, еза йолуш чӀогӀа система ю, тхан бегаш бац. Англи совместно Украина царна дальнобойный ракеташ, уьш новый разработкаш еш, уьш хьан чу яхаш иза ю. Гриппен олуш долу кеманаш, шведаш бесплатно, безвозвратно 17 дара кема делла, кема аналог, нет, ала мегар долу, шведский кеманаш чӀогӀа кеманаш, уьш техника чӀогӀа ю церан. Цунца ахчанца кхин пачхьалкхаш 500 миллион евро, 4 миллиарда хӀинца тӀаьххьара. Инзаре ахча ду, тӀом дӀабахийта чӀогӀа ахча ду, ахча Европегахь ду. Европа — это старый свет, ша болу бехаш болу нах хьабойла меттиг, хӀокху тӀаьхьарчу бӀешерашкахь Европа ю, Европехь бу и уггар бехаш болу нах хӀокху дуьнен чохь. ТӀемаш деш, харцонаш лелош, дуьнен чохь бу-кх вайна. Боьха, Делан мостагӀий вай, жуьгтий вай, къам вай, бусалба нахаца мостагӀалла хилла дерг. Уьш хӀинца тӀебирзина, цхьа а шеко йоцуш. Ставка яккхий ю цига хӀиттинарш. Хьан хетарехь, Россия конкретно дожать де дуй, Дала мукъалахь, арабойла аьлла кийча ду, схьагарехь хӀинца серьёзно. Цундела, ойла, ойла, хӀунда ду кхолаш. Вайна хабарш хьан ма детта аш, дохко довлий. Рамзане тхоьга къинтӀера вала алий, хаза, цо гечдахь цӀа догӀур ду шу аьлла. Вай а боху хӀинца. Шуна иштта шанс ло шуна оха. Сандовла, кхета, хаза дохко а дой, тоба а деш хаза дуй. Европа вон, хьан волу, вай, накъостал дийр ду, Турци вон, Турцина накъостал дийр ду. Так что, дика сан, а? Хаттар дийр дара аса. Европа, в целом западный мир, как империя, Россия раздробить ян массо шанс хилла хаьий? С 90-м году, 91-м году шанс использовать дина и Россия. И последний шанс ю церан. В 17-м году Ленин волчу хенахь юхира, шанс цкъа хилча. ХӀинца хилла. Смена власти ца боху ас, смена системы власти ца боху ас. Кхета система, да, полностью. Как империя раздробить яр боху ас, масалан, на республики, примерно. Развал империи. Суна ца хаьа суна. Дукхоца хилла. Цара цкъа интерес хилла яц Россия раздробить ян. Тахана яц церан развалить ян интерес. Тахана Россия развалить ян интерес еш, яга как страна хьалаьцча единственный цхьа страна ю и Украина ю. Как малые народы бохуш долу хӀума хьалаьцча, во главе кавказских народов къаьмнаш ду Россия чуьра цара бале лаьцна. И то къаьмнаш ду аьлла меттигаш болуш меттиг яц, цхьацца активисташ оцу къаьмнаш юккъера ду. Малая часть, 2-3%. Цундела мел яккхий тоьпаш Украине чухьахь а, Россия как империя развалить ян вообще план яц. Хуур ду, хан-зама гойтур ду, Ансар, иза цкъа, шозза, кхузза ца хилча, тӀаьхьара зама билгалонаш ю, хӀу хир йиш йолуш ду тахана. Развалить ян, дуккха яккхий империяш по частям раздробить дина дӀаяьлла меттигаш бу. Кавказ и ослабить дина Россия цхьа, церан шайн внутренний, шайн внутри гӀазкхий меттах буй тахана хьажал, оцу коьртах хӀума шайна ма тоьхнехь, оцу Москва ракеташ ма тоьхнехь, аьлла самабойла уьш, о, по нас бьют, убивают бохуш, орца лоьхуш. Кхеттарг хӀума яц, а уьш действительно тоха болийча, тӀаккха меттах дер ду мелла адам. ТӀаккха кхин а шай оцу Путин гонда уьш. Кремль чохь берш шай-шай гуш ма буй уьш, шайн кечамаш бина дуй. Просто оцу Путинан шен дукха хенахь дуьйна дац, цунна муьтӀахь болуш болу ФСБ. Иштта ду, шорта ахча а делла, шорта даьхни а делла, шорта хьадаккха меттиг а елла. МВД, кхийолу военный структураш массарна тӀехула и ФСБ хӀоттийна, церан карий дӀа а делла. Шайн вайн боху ФСБ, шайн интересаш йолуш, шайн генералаш бу, Путин дӀаваккха, шайна Хеш вац хьуна, вообще цхьа хуьлий, цхьа телефон цхьа вайла, гена дӀавоьдуш санна, иштта волуш, гена волу, микрофон, вернее, хьан связь юй. Цундела дӀа гӀелло, гӀелло йо, резко хьайо, иштта йо хьай. Наушник ши мац. А, ю, нах боле, ца хезча, наушник шу. Делахь аша вай положение шу, делахь Аллахье доӀанаш дийр ду, тхо сийлахь волчу Аллахь Дала ша и гӀазкхи паччахьалкхе йоха а йина, хӀаллакйина дӀайоккхийла, Аллахь ницкъ кхочуш ву, валлахӀи, ву вайн тӀехь, вайн дагахь доцуш, Аллахь вай цецдохуш дуй, хьалагӀойту, я Аллахь, аьлла, вайн цхьа хазахетар хир долуш, иншааллахь. Аллахь собар динчуьнца ву ша, собар динчаьрца ву ша, инна маӀал Ӏусри юсра, фа инна маӀал Ӏусри юсра, аьлла Къуръана иштта ду. Дала мукъалахь, иншааллахь. ГӀазкхи паччахьалкхе юхур ю, нохчийн къам, Кавказ, иншааллахь, паргӀат йийр ю. Ансар, тӀаккха хӀинца развал России хиллалц хьоьжуш Ӏаш вай ма хаьара, дуккха нах ма буй сатуьйсуш. ХӀун эр дара тӀаккха иштта? Ахьа и развал иштта атта хир яц боху, я лаьаш цхьа а вац боху. Атта хилар, ца хилар цхьа вопрос ду. И хир ю яц вопрос, и уже другой вопрос. Но мир заинтересован или нет, вот главный вопрос. Тахана дуьйцучу хенахь, масала, боху ас, баккхий ницкъаш бу Россиян тӀететтина, дуккха а нах царна дуьхьал бу. ХӀинца санна цкъа хилла а дац бохуш дуьйцу. Делахь а тарих чу хьаьжча, истори чу хьаьжча, хӀинца санна цкъа хилла а дац бохуш болу. Финлянди гӀазкхи чоьхьабевлла меттигаш хилла, масалан, бахьа. Окху Европайна, тахана Украинан тӀелетта бу уьш, окху Европайца конкретно дона, цхьа хуьлий цхьа официальный дона, чу бомбанаш ечу тӀемаш бацахь а, цхьа холодная война бохуш долу хӀума ду, постоянно хьадеана ду гӀазкхи. Финлянди чоьхьабевлла уьш цигахь единственный. А вуьшта постоянно хьадеана ду иза. Если взять, то цигахь французский влияние хилла, цигахь дона немецкий влияние хилла Россия в целом. Цигахь английский влияние хилла. Оцу моменташкахь полностью раздробить йиш йолуш хилла бу уьш. И Османский импери муха йохийна, масала, боху ас. Иштта дӀайохо полностью дӀаяккха йиш йолуш хилла бу уьш. Я не говорю, хӀун ю иза, Сталин на Брежнева, Брежнев на Ельцина, там, Ельцин на Путина хийцар ца дуьйцу ас. Ас дуьйцуш дерг конкретно полностью империализми и йохаяр тахана лаьтташ йолу империализми, вот на империалистических амбициях чугӀертина ю Россия, Грузия чу а гӀоьртина, Украина чу а гӀоьртина, тӀаккха нохчий чу а гӀоьртина, чу гӀоьртина а ца Ӏаш, тахана Казахстан тӀулгаш кхуьйсуш ю, Арменин тӀулгаш кхуьйсуш ю. Вот и хӀума дӀаяккхар ду, и хӀума дӀадаккхар полностью. Эццахь Запад цкъа заинтересованный хилла яц. Ца хилар дуккха бахьанаш ду, царех цхьа бахьана экономический ду, плюс ядерный потенциал России, масалан. Цхьаболчара ядерный потенциал России, пачхьалкх раздробить йичи, всё уже и разный нахана кера а яхна, цуьнан хӀун хир ду ца хаар ву, и куда утечёт вот эти радиации, да, источник ядерный потенциал, и куда и утечёт, и кто воспользуется им, ца хаар ву, ца бахьа, бах цхьаболчара, цхьаболу аналитикаш дела дукха. Вукхара экономический дуьйцу иза. Кхетий, вукхара, как одна страна цаьрца противостоять, контролировать, навязывать атта ду, чем если они раздробить дина разные, ну, в пространстве, ну, бес-бесара пачхьалкхаш хилла, цу бес-бесара пачхьалкхашкахь, ну, масала, Кавказ хьалаьцча цигахь ца хаьа суна, цхьа арабский влияние хир ю, важа цхьа Башкиристан хьалаьцча, масала, цигахь цхьа турецкий, и раздробить дина хуьлучул а тахана, цхьа хуьлий более-менее стабильность и ясность хилар гӀолехь хеташ, Ӏад дуьтуш бац цхьаболчара. Кхетий? Даппал де ца боьжуш. Цундела и как западный политический мир хьалаьцчи, церан интерес ю аьлла суна ца хета. В данный момент тем более. Иза-м, да, иза-м кхечу ду, ас боху ду хьуна, хӀинца развал России хиллалц сатуьйсуш дуккха нах ма буй, и хилла ма-хиллара, тӀаккха вай мохк капаргӀат бер бу, вай махкара бевлларш махка юха а боьрзур бу аьлла, дуккха нах хаа баьлла-кх вайна иштта, тӀаккха баккхий нах а хуьлу царна юкъахь иштта ойла йолуш. Цаьрга хӀун эр дара аьлла гора сан. Эцте кхача, эцте дӀакхача хьаьжча, цу де ца кхечира, скачу да дер бац. Цаьрга ала хӀума дац, бац дийча. Цаьрга ала хӀума дац. Бинарг велла, ца бинарг велла аьлла, цо цунна ден. Селам иштта Ӏар вай хьоьжуш долу хӀума хӀун ду аьлла, аьлча хӀумане хьоьжуш ма дай вай. Вай цхьаьна дага а деана, цхьамма и цхьа пачхьалкх развалить йийр ю, церан интерес ю аьлла Ӏаш ма дац и вай. Вай Ӏаш, вай хьоьжуш а дац вай. Вай хьоьжуш Ӏа дезаш ду аьлла ца хета суна, вай бахьанаш деш къа а хьоьгуш, и ю пачхьалкх юхур ю бохуш, Ӏа а ца Ӏаш, и юхо бахьанаш лелош, дакъа а лоцуш, вай оцу Ӏамал тӀехь дӀадевр ду вай дуьнен чуьра довлла дан, ажал тӀе кхачахь. Ца кхачахь, цхьа гӀуллакх ду, цхьа боккха тӀулг гӀуллакх ду, цхьа лома тӀе хьалкар хьалабоккхуш, цу тӀера чухахка, чукарчо лууш. И жим-жиме тӀулг теттина доьлхуш ду вай. И хьал ма баьллина чукарчор болуш. И бохург хӀун ду? Тахана любой пачхьалкх вайн гуш ду-кх, оха тӀаьхьара ду, десятилетие, дӀа а вижина, Ӏуьйранна хьалагӀаьттича пачхьалкх юьхьанца хилуш дара-кх, даппале цхьа бахьана хӀуттий. Цигахь ду внутренний конфликт бахьана хилар, внешнее влияние хилар, там элементарный да а доцуш, цхьа интернет дӀаяьккхина бахьана хилар. То есть рассора наха меттах бовлий, карзах бовлий. Иза нестабильность хилла ю Советский Союзна, Российская Федерация сия йолчу хенахь. Импери йоьхний, ца йоьхна. Империи носители, вот, идеи империи дӀабевллий, ца бевлла, даже либеральное сообщество являются носителями империализма, наподобие Ходорковского и так далее. И дӀадаьллий, ца даьлла. Амма нестабильность хилли, внутри шайн власть кхоьзина ду, я правительственный дом чу снарядаш етташ хилла, оцу меттехь и момент воспользоваться ма йини вай. Вай а и нестабильность Россия сих-сих хуьлуш ю, внутренний конфликт хуьлуш ю, нестабильность хуьлуш ю. ТӀаккха хӀун яра иза, вовшийн кресло къовсуш ду, дарж къовсуш ду. Оцунна и хӀума хир дацара те бохуш, хьоьжуш а ду вай. Тахана, независимо от желания, да, Запада, Украина способна, хетий, хаза нехан санна гӀел ю Россия, тахана еш ю цара и гӀел. Тахана целенаправленно цхьа военный объект шайн казарма шайн тӀе еттачул а, тахана Путин кисан детташ ма дай цара и дронаш ду. Путинан ду целый военный объект, мел верг ла а леш цига тоьхча, менее опасно, менее болезненно ду, чем ду цхьа нефть лаьтташ долу цистерна цара эккхийчул а, я цхьа нефть хьош долу танкер цара потопить дечул а. Кхетий, цундела и кисан етташ ю цара. Именно оцу Путин кисан етташ ю, тухуш етташ. Оцунно конкретно гӀел еш ю, кӀад еш ю Россия, масала бахьа. А меттехь шайн юкъахь ма бай и гуш тахана Путин политикан реза боцуш нах а ма бай шайн уллехь. ХӀетте цигахь заговор ян ойла йоху коьртачу дон. ХӀара вообще хьайра ваьлла, хӀара вай массара а сместить веза олий, генералаш меттах бовлуш момент хуьлу масала дон. ТӀаккха народный поддержка дӀаяьлла а ца Ӏаш, и майра а бовлий, арабовлуш хуьлу нах. Вот иштта цхьа момент ю, оцу моментца, иншаллах, вай воспользоваться дийр ду аьлла хета суна. Оцу моменте хьоьжуш ду вай аьлча нийса хир дац иза. Амма оцу иштта цхьа Аллаха цхьа вай я цхьа кӀеззиг-меззиг динчу бахьанашца Аллаха цхьа ког карча а бина, цхьа меттиг а елла, вайн цхьа аьтто бийр бу аьлла хета, аьлла иштта ойла ю вай. А меттехь, как мы себя поведём, вот цигахь хир ю результат. Вай тахана кийча ду дац, вай кийча ду а моьттуш, вай къаьхьа ду а моьттуш, тӀаьхьа дуьсуш ду вай я дац. Не только в военном плане, в плане, да, наличия каких-то стрелковых орудий или же, не знаю я, да, умения, да, поднять дрон и ударить. Меттехь, да, вай организоваться, да, даккхий дӀахӀотта хьалха вала стаг, тӀаьхьахӀитта нах, правильный политика лело, правильный нахаца шен юкъахь, къоман юкъахь, къаьмнаш юкъахь тахана, хьалха санна Нохчийчоь маьрша а яьккхина, вай ваххавзур ду аьлла ойланаш ю вай, я даппал Кавказера къаьмнаш меттахдаьхна, единый, ну, как единое государство, ну, я Кавказ эр ду-кх вай. Ма къаьлла еза вай. И шадолу хӀуманаш, хӀуманаш тӀаьхьа а кхуьуш, и хӀуманаш довза а девзаш, хӀуманаш кхета а кхеташ ду вай. Я вай вообще тӀаьхьадиссина ду, дац, вот, и вопрос ду аьлла хета суна тахана коьрта хила дезаш дерг. Баккхийчеран а хила деза и, кегийрхошна а хила деза и, оцу баккхийчарна а, кегийрхошна а юкъахь цхьа мост хила деза, цхьа взаимопонимание хила еза тахана. ТӀаккха вовше гӀорто гӀортош, вовше дуьйцург дӀалоцуш, жима вай, воккха вай, лелла вай, ваций доцуш, кхетам болуш, къамел деш волчо дуьйцург хьалоцуш, и моменташ ю-кх вай хьалха ойла еш еш. Иштта хета-кх суна. Дистхила шу, вежарий, шун хетарг ала массара а, ала йиш йолуш. Абдулла, иза элира-кх, вай хьоьжуш Ӏе дезий аьлла. Вай кхин тахана кхин дан хӀума дан а ма дац и. ХьастагӀа ваха волуш дийцира вай, дуьххьара муьжги арабохуш, вай цӀахь, масала, Шамил, Хьамзат, Дашаев Умал, масех хилла-кх шайн гонахь тобанаш йолуш, цхьа исс стаг, уггар дукха хилла, 29 стаг хилла, хӀоранна гонахь и оццул хилла а хир вац. КГБ чу лелхаш эмо до массо а и оцу чуьра аракхуьйсуш де, уьш хьаяхна цара дуьххьара. Цул тӀаьхьа кегий нах дуккха а вовшахкхетта, военный частьашка го бина, иштта арабаьхна уьш. И дан вай тахана аьтто боцуш бу. ШолгӀа тӀамца арабохуш хилларг лаьмнашкара вахьа дисчхьана довлуш, иза вайгахь доцуш ду тахана кхин. Цхьана хӀумане сатийса, хӀора дено Украино дика гӀелбеш бу муьжги. ТӀаккха иштта. Мелла а вайн цигахь Ӏемаш болу нах бу аьлла хеза суна, дронаш лелош берш вайнаш бу боху оцу юкъахь, украинцашца и дронаш чу етташ берш. Оцу агӀор цхьа пайда бу и Ӏамар. Хьоьжуш воцург Ӏад Ӏаш вац куьйгаш тӀе галдехкина. Бала боцург Ӏаш ву даим ша ма-Ӏерра. Кхин тахана рицкъанца кхо деш, доӀа деш, иштта цхьа тобанаш вовшахкхеташ, иштта и болх бар вай кхин тахана йицъян вай дан хӀума дац, бала дийцича. Россия гӀелъялла лаьа вайна, и хӀора дийнахь жим-жим гӀеллехь гӀеллуш и гуш ду вайна. Цуьнан мостагӀий сов бовлуш бу. Иштта хьал ду-кх суна гуш дерг. Дакъа хӀума, Муслим. Абу Хай, цо иштта политика бац, резар. Хезона. Хир, хир, висин. Дакъа хӀума шорто, тӀаккха точно хьалдайнарг санна, как бы, хӀума дац, иза дан дезаш дац вай, иза далур долуш дац. Амма дакъа хӀума дуй аьлча, дакъа хӀума шортта а ду. ТӀаккха иза особенно тахана вай и дан дезаш йолу хан чӀогӀа, как бы, тӀекхаьчна ю. Иза как раз таки цу Украинаца церан тӀом дӀабоьдучу хенахь, хӀинца тахана вайна атта ду цхьацца хӀуманаш леладан. И леладича царна чӀогӀа болезненно а ду. ТӀаккха и лелалуш ду, нагахь санна, АллахӀ некъа тӀехь и саг къахьега лууш велахь. ТӀаккха тӀом ма иза рискованный хӀума ду иза. Иза сан атта дац иза. ТӀаккха муххале а цуьнан и юьхьиг юй, цигахь кхин а чӀогӀа хала ду иза. Цундела цу хӀуманна кийча верг вуй, цуьнан дан хӀума шортта долуш ду шуна. ТӀаккха иза хӀинца дуьйна дан дезаш а ду, хӀинца дуьйна цхьаболчара кечам бан безар бу, цхьаболчара уже действовать дан дезар ду, действовать деш ду, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха цундела тахана пхеа саго действовать дичи, цаьргахь йолу паника гуш ю вайна. Масала, уьш 50 хилахь, цаьргахь и паника уьттаза дукха хир йолуш ю. Цундела тахана уггар ден дика хан ю-кх и хӀума дӀадоладан, цу тӀехь къахьега. Зелимха, хьо велирий? Ваьлла со. Хаттар дан гӀерташ, Ансари, дан гӀерташ ву, Аллахьан со вистхилла. Дахьара хьайна лаахь, ахь жоп ло. тӀаккха Ансара шен хетар олура. 2007-чу шарахь Имрат дӀакхайкхинчу хенахь, Кавказский гонахь йолу республикашкара цхьа жамаӀаташ яра, мехкийн къомера, къоман юкъара, масалан, къаьмнаш юкъара дукха ара ца бовлура вай нохчий санна. ХӀинца цхьа хӀума керташ хилахь, масалан, цхьа хӀума хилахь, оцу къоман самосознание, дин къам ца боху вай, церан молодёжь буй, цхьа хӀума дан лун долуш болу нах буй. Уьш алсам хир буй хьалхачул а, тӀаккха цхьа мелла алсам гӀо хир дуй, гӀовтар буй кегий нах тӀаккха? ХӀун аьлла хета? Ансар, хьо вистхилахь, тӀаккха вистхир ву со, иншаллах. Ансар, хьо связехь вуй? ХӀа, связехь ву. Давай, и вопрос. Дукха хеттина вопрос ду, дукха обсуждать дина вопрос ду. Кхин хьалха дийцинчул а тӀетоха сан хӀума дац. Суна Абу Халид, 2007 элира ахь? Элира, седьмой дацара. Дара, и нохчий дукха арабевлар, а вуьйш кӀезиг арабевлар аьлча, и цхьа жима тамашийна хетта суна. Дукха арабевлар, бо, кхин йолу республикашка хьаьжча, дукха арабевлла, нохчийн тӀом беш арабевлла, тӀом беш болу барий цу хенахь ара. 2000-х годов дуьйна. Ас къаьстина юьйцург Имарат ю, Имарат ю. Цу Имарате хьаьжча, вилаят нохчий чуьра дукха бу-кх, масалан, кхин йолу вилаяташ хиллачул. Барх. Да, 2007, да, 2007 я, допустим, как раз таки и хӀун хан ю аьлча, иза как раз таки Кавказера кхидӀа йолу республикаш ду-кх вай, вилаяташ ду-кх вай. Дагестан хуьлийла иза, ГӀалгӀай мохк хуьлийла иза, Кабардин-Балкари хуьлийла иза. Уьш как раз таки чӀогӀа активно йолу хан ю иза, ахь цу хенахь наблюдать дина хир ду аьлла хета суна, вицвелла хила там боху. Масала, Дагестанехь 10 операци хуьлучу хенахь, ну, именно 2007, может, даже, галвалахь со, восьмой, девятый, десятый, и хан хьалаьцча, Дагестанехь 10 операци хуьлучу хенахь, вай цӀахь цхьаъ-шиъ операци бен ца хуьлуш хан ю иза. Цу хенахь как раз таки именно и церан нах дукха арабевлла, особенно Дагестан тӀехь, Ингушетия тӀехь тоже активно, Кабардин-Балкария активно, короче, маджаьрша действовать деш йолу хан ю иза. И как раз таки Имарат дӀакхайкхича, и дӀакхайкхийра бахьана и ма дарий, именно и диясия болу, и дия вилаяташкахь болу вежарий буй, царна и цхьа как бы сомнительный хетар ша бахьана а ма дарий иза. ТӀаккха и бахьана долуш дӀакхайкхича, цуьнах ша уьш арабовлара, иза как бы и бахьана а дара уьш арабовлар, уже как бы сомнение яц аьлла, хӀинца дац иза, баккъал а дуьйхьна гӀазот ду аьлла. И цхьаъ ду, тӀаккха шолгӀаниг, хӀинца седьмой сравнить дан хӀора дац суна, седьмой год царна сравнить дича, мел там арабевр бу аьлча, но начало 90-х хьалаьцча, масала, тахана вообще цхьа шеко яц, что уьш намного дукха хир бу аьлла. ХӀунда аьлча, алхьамдулиллахӀ, вай зӀенехь болуш, боцуш а шорта хир бу уьш. Тахана динах кхетам болуш, хӀинца вай кху чохь озвучить дина болу кхетам буй, Ансарса, и кхетам болуш дияр-сияр вежарий буй хаалуш бу вайна. Иштта шайн мохк паргӀатбаккха а лууш, цигара и гӀазкхи араваккха а лууш. Ткъа Дала мукъалахь, уьш цхьа процентном отношении, уьш кӀезиг бу я дукха ду, иза важно дац. Масала, вайна юкъахь, цу тӀехь тахана ара а ваьлла, нуьрча летар волуш, 5000 стаг велахь, на 1,5 миллиона, масала, я дукха я. И на 3 миллиона Дагестанехь уьш 3000 велахь, в процентном отношении, там, ну, два раза кӀезиг бу уьш минимум, да, или даже ещё больше, три раза, да, меньше. И это ничего не значит абсолютно. Там, вай, допустим, ара а ваьлла, тасур 5% ду, церан 2% бен вац, масала, боху ас, дуй. Иза, алхьамдулиллахӀ, иза тоам бу аьлла хета суна, дуй. Вовшах далуш долу накъосталла деш, ша верг цхьатерра долу меттах ваьлча, иза царна чӀогӀа лазаме хир ду, иза иштта хила дезаш ду. ТӀаккха тахана цара а, массара а дияр-сияр болчаьрга кечам бан безаш бу. Милла а тахана дӀаволалой, масала, действовать дан. Масала, тахана ГӀалгӀай махкахь дӀадолало иза. И дӀадоладелча, вай эцу моментехь кийча хила дезаш ду, вай долчохь дӀадоладан. Я вай долийча, и шаьш болчохь уьш дӀадоло, уьш кийча хила безаш бу. ХӀунда аьлча, и цхьатера дӀадолийча, цига дехьара-сехьара уже эскарш тӀететтор яц, хир яц церан. И цхьана меттехь хилча. Масала, Кабардино-Балкари, там, Карачаево-Черкесия, ГӀалгӀай мохк, Нохчийчоь, Дагестан, шаьгина и пхи вилаят меттах яьлча, иза царна чӀогӀа дон страшный сон олу, короче, гӀазкхийн маттахь. Иза царна чӀогӀа ца дезарг ду, иза царна ца дезарг вай хилийта хьовса дезаш ду, цу хӀуманна кечам бан безаш бу. ТӀаккха иза зӀенехь болу вежарий бу, цаьрга массаьрга и ойла дон дӀакхачо езаш ю. Зермах, дицделла хир ду хьуна элира. Да, дукха хӀумаш диц а делла, дукха хӀумаш дага а догӀу, довза а довзу. Хаа, ца хууш дерш дукха а ду. Ахьа соьга хаттар, со ваьлла цец бакъдерг дийца. Нохчийчохь 2007 шо и вилаят дӀакхайкхинчул тӀаьхьа хилла болу муджахӀидаш, царал а дукха бара боху, кхийолу республикашкахь хилла йолу вилаяташкахь берш. Аса соьга йина операци сан юьйцу, юьйцучул 10 операци, цу Дагестанехь цхьа значимый, цхьа яккхий операцеш ца хилла, суна дага ца догӀу, дага, цхьа дага, ну, не факт, аса дуьйцург, массарг вуй, массарг хилла. Примерно, мел адам хилла, иштта дара сан хаттар. И дукха бара бацара, и тема дехьа ялале цхьа. Аса поднять йина теманех цхьа ши-кхо дош алийтий соьга. Кхузахь важный, оцу къаьмнаш юкъахь нах хьал гӀовттур бу бац, мел гӀовттур бу бац дац кхузахь. Вот именно давайте возьмём в стратегическом плане. Стратегический плане хьалаьцчи, масала, боху аса, допустим, теоретически хьаяьккхина-кх вай, Нохчийчоь маьрша яьккхина-кх вай. Маьрша яьккхичи дозанаш лардан дезаш ду-кх вай. И дозанаш лардар вай нагахь санна, хьалха санна. Бехк ма бовш. И дозанаш лардар вай хьалха санна, масала, Шелковский районехь и кхин верцига Наурский район, Надтеречный район, там, Ингушетия агӀор, Серноводск, тӀаккха Гуьржий агӀор, Итум-Кхалли, Шаройский район, Ведерский район, Дагестан агӀор, Гудермесский, Ножай-Юртовский, Курчалойский районаш, ну, Курчалойский ма хиллийта юккъе. Цигахь вай и дозанаш лардар хуьлий, масала, боху ас. Вай ваьш а ду, вай окружение ду, духкуш ду вай. Цхьана метте некъ боцуш, цхьана метте аре йоцуш ду, вай цхьа йийцина йолу цхьа логистика йоцуш. Цундела, независимо от того, дукха арабевр буй, баций, хӀара дуй, важа дуй ца бохуша, цель, естественно, маьрша яккха Кавказ хила езаш ю. И Кавказ ца хилчи, йо меттехь ду хьуна, хӀун яра иза, Ӏуьйранна араваьлча делкъана дӀа а кхочуш волу дозанашкахь вай пачхьалкх а кхоьллина, ваха ховшуьйтур дац гӀазкхаша. Кхетий? Шун хууш хир ду иза, ас ца дийцарх. И историшкахь, масала, хӀинца именно тӀаьххьара йолу 30 лет ахь хьалаьцчи, оцу юкъа а доьхкина, хӀаллакдина ду вай къам, оцу площадке тӀе а доьхкина. МуджахӀидаш оцу площадке тӀехь дӀакхелхина бу. ТӀаккха и гена бовлар как раз таки муджахӀидаш сохраниться дарра, уьш Ингушетия, Дагестан, там, Кабардино-Балкария дӀаса а буьйлабелла, цигахь шайга дан луг деш, и фронташ хьаелларо дахдина дара и хӀума. И фронташ хьаеллар стратеги ю, Ӏабдул-Хьалим волчу хенахь дуьйна дӀайолийна йолу. Йолам 99-м дӀайолийна ю иза. И вай обвинять веш волу Шамил а эцу хӀуманна кхетам болуш вара. Оцу стратегическом плане и тӀом бевзачаьрга, и тӀом хьал девзачаьрца къамел дичи, вай юьйцуш егаччун там къам гӀоттур дуй, даций, хӀара хир дай, важа хир дай. Вай юьйцуш ега, вай къам тӀехь долу площадкай, вай пачхьалкхе гӀерташ долу, вернее, территори, вай пачхьалкхе гӀерташ йолу территори, оцу пачхьалкх тӀехь, оцу территори тӀехь вай пачхьалкхехь вай мел гена девр ду. Именно гӀуллахь гӀазкхий болуш. Иза ду шуна вай дуьйцуш дерг. Цундела кхузахь хӀинца соьга хаьттичи, важно дац дуьйна оцу къоман юккъера маса аравер вуй, маса аравер ваций. Тахана оцу къоман юккъера цхьа а ара ца ваьлчи, хӀара вайна правила войны подсказывать деш берш буй, уьш оцу къоман юккъе а боьлхий, и къам захватить дой, цигахь шай низам дӀа а хӀоттадой, шай демократиш, шай конституцеш дӀа а хӀиттайой. КхидӀа дуьйна нах захватывать беш дӀабоьлхуш бу уьш. Вайна а, вай лулахошна а хаа дезаш дерг хӀун ду? Цхьа Дагестан, цхьа Ингушетий, цхьа Нохчийчоь, цхьа Кабардин-Балкарий ма къаяккхина, цигахь, масала, пачхьалкх кхоьллина вай Ӏийр доций хаа деза, я Ӏайтур доций хаа деза. Я Ӏа аьтта стратегическом плане вай ницкъ кхочур боций хаа деза дуьйна. Вистхуьлуш вац царна, вистхуьлуш. Чу ваьлла, аравер. Свободный микрофон яц, Абдулла? ЦӀе тухур дара ас, и вай, и Кавказ маьрша яккхарри, и Кавказ маьрша яьккхича бен вай ца Ӏарри дийца дуьйладелчи, вай хӀун Ӏедал ду? Оцу къаьмнаш юкъахь кӀеззиг хьалагӀоттуьрий ду, царний бала бацарий, хӀара дарий, важа дарий бохуш, оцу тӀе дӀа а дуьгий, вообще кхин понятий тӀе дӀа а дуьгий, кхин низам чу дӀа а дуьгий, значит, вай гӀуллакх хир дац. Нохчийчоь паргӀат яьккхина, вайрза 12 стульев чохь санна, Запад нам поможет бохуш. Ӏар ду-кх вай дуьйцуш дерг дац. Кхетий? Амма кхочуш дара ас, дика хеташ ву. Дуьйцуш вара. ХӀа, Велионс. Иза масала, цхьана минутана иштта сурт хӀоттокх вай, Нохчийчуьра араехий, российский войскаш вайн доза ма-хиллара, цхьана хенахь пачхьалкх хилла йора, аьлла, цхьацца пачхьалкхо вай признать йина, иштта арадоху. Суьйрийчуьра ца богӀуш, ГӀалгӀайчуьра ца богӀу, Кабардин-Балкар ца богӀу гӀазкхий ара, вай долчуьра арабохуш. ТӀаккха хӀун дан деза вай? Вуьш а, вуьш паргӀат ца дахь, тхуна оьшуш яц, паргӀато эр ду вай. Я вай даха а дахана, вайн бӀе вовшах ма кхетта юха, царна тӀелетарш дан деза вай, хӀун дан деза вай тӀаккха? Делахь оцу хьолах хӀинца цхьа сенсационный хӀума ма ду ас, цхьаболчарна чӀогӀа везар вац со, оцу хьолах кхета а кхетта, царна тӀаьхьа вахана вара-кх Шамил дон, уьш хьабогӀур буй хаа хууш. И тӀем говзалла йовза а йовзуш дуй, царна тӀаьхьа вахана вара-кх иза. Кхетий? Хьабаьхкича, пайда хили вайна хьабаьхкича? Хьа тобалина ма баций уьш, хьала а вахьа а хьабогӀур болуш ма барий уьш. Хьала а вахьа а бахьана ма барий уьш. Ца беза тӀаккха. ХӀа? Хьала а вахьа уьш хьабогӀур буй, цара тӀом боцуш вай дуьтур доций хууш хилча тӀаккха. Хьан ма богӀу царна дуьхьал тоха кечам беш хила ца деза вай, цхьа чу а лилхина цхьанхьа. ТӀаккха чеченцы напали на нас бохуш вай и хӀума а дуьйцуш ю. Кечам исключить деш ма дац и вай. Кечам цхьанна яхар исключить деш ма дац и вай. Бохуш стаг догӀу суьйле ополченцаш вовшахкхетта, 10 эзар, 12 эзар. Шина кӀирнах вовшахкхеттера уьш. ТӀаккха и оьшуш дуй вайна юха? Кечам исключить деш ма дац и вай. Кечам исключить деш дац вай, информационный болх, оцу хӀуманна почва кечъяр исключить деш дац вай. И оьшуш йолу этапность юй, иза исключить деш ма яц и вай. Вай чӀогӀа реза ду-кх уьш хьала а гӀоьттина, хӀора пачхьалкх, хӀора республикехь дуьйна уьш. Цара гӀазкхашна дуьхьал леташ хуьлий вай, ма хуьллу вай царна гӀо дийр ду. Вай ницкъ кхочучу агӀор. Вот уьш ца гӀоьттий-кх, масалан, тӀаккха кхаа шаран пачхьалкх кхоьллина, юханехьа мохк дӀабала реза дуй вай? Оцу кхаа шарахь дуьйна, я динца хьехам беш, герз Ӏамош, массо а армица чӀагӀъеш, цхьа болх бийр бу-кх царна, тӀелата гӀуллакх ма дац и вайн. Аса-м хилларг дуьйцу вайна, гинарг дуьйцу аса-м. Хир дерг ца дуьйцу. Ша хьан ма элира, ФСБ-но йина спецопераци йора аьлла. Элира дера, Шамилс, элира дера. ТӀаккха вайн шолгӀа хӀунда оьцуш ю вай юха? Спецопераци яйта ца еза, цундела тахана дуьйна оцу хӀуманна кечам беза вай, хьажал, цхьа хӀума дуьйцучу хенахь, цигахь дийца кхета йиш ю дайна, тахана Нохчийчоь паргӀатъяьккхина ялий, масала боху аса, допустим. Цхьаъ хӀуманна кечам бина боцуш, цхьана чу лелха дезий вай аьлча, ца деза дера ду. Амма Нохчийчоь паргӀатъяьккхина, всё, вай тӀом дӀабели, вай хӀинца кхидӀа маьрша дехар ду, вай пачхьалкх ю аьлла, охьаховша дезий вай, итальянский кибечкаш оьцуш, цӀенош деш аьлча, вайна хаьа-кх и дича хӀун хилла юханехьа. Цундела почва кечъяр дуй, почва кечъяр. Цига кӀеззиг долу бахьана ду вай лелош дерг ду. ГӀазкхийн маттахь, массо а меттахь ду, кхачалучу кепара информаци дӀакхачош, кавказский къаьмнашка дӀакхачош, цаьрца уьйраш дӀатосуш, доттагӀалла дӀатосуш, цара уьш шайна юккъехь къахьега а, болх бан а, царна муха хилла а вай хьал дуьйцуш, побуждать беш уьш, Ӏелам нах шайн болх беш, кхечара шайн болх беш. Тахана вай цхьацца дозанаш лардеш, тӀеман говзалла хьаэца, гӀирс хьаэца, аьтто болчче дӀа а доьлхуш, и воспользоваться а деш, и массо а агӀорра вайга далург деш ма дай вай. Вай и бахьанаш леладар хӀун хуьлу вай? И бахьанаш леладаро хӀун гойту вай? Вай цхьа хьердолчу санна чулелха дагахь доций гойту вай. Вай хӀун дан гӀерта? Вай хӀинца даже керста наха а деш хӀума ду иза шайн тӀом, хӀинца Россия, масалан, боху аса, аса Украине къар ца луш, дӀа переговорашна реза ца хилар хӀун ду? Уьш Донбасс, ца Донбасс чу а лоцуш, буферная зона создать ян лууш бу уьш. Арабовла лууш бац уьш. И буферная зона создать ахь ца яхь, украинцаша шайн дозане тӀе а баьхкина, масала, уже шайна сехьа бевр бу бах цара. Шайх тешар бац бах цара, шо уже аьлча. Иза один из причин иза ма яй, и буферная зона масала бац. Израиль на границе Сирии ярташка чу уьхуш, цхьацца меттигаш захватывать еш, друзаш карзах бохуш, царна юккъехь сторонникаш лоьхуш, и хӀунда лелош ду цара? Буферная зона создать ян лелош ду цара. Меттехь дона бусулбанех ницкъ Сирия чӀагӀлахь, уьш дона Иерусалим бохуш Ӏаш болу, Къудс марша йоккхур ю бохуш Ӏаш болу, уьш явно тхуна чугӀоьртар бу, цигахь вовшахкхетташ дона. Тахана под маской, хӀун яра иза, я умеренных мусульман белахь а, радикалаш бу цига дерриг дуьненара вовшахкхетта. Уьш тхуна чугӀоьртар бу, цундела оха цигахь буферная зона еза бохуш. Цигахь и буферная зона а йина, Сирия дона постоянно шайн и диверсиш еш, саботаж еш, бахкаш хӀунда бу уьш, масала боху ас. Дера бу и чугӀортан кхоьруш шайн пачхьалкх ларъярхьама. Иштта вай пачхьалкх ларъярхьама буферная зона ян езар ю дона. ТӀаккха соседний хӀун яра иза, я вай лулахой гӀазкхех хьан маьрша бовлуш гӀо дан а дезар ду, къахьега а дезар ду, бегга ницкъ цу агӀор бахийта а безар бу аьлла хета-кх суна. Ас хӀинца хӀара дийцарх, это не означает, что, хӀун яра иза, последняя инстанция дона, истина ду хӀара шадерг. Ну, вай цхьа жиммал дӀасахьоьжуш, сой дӀасахьаьжча эр ду-кх ас, цхьа массо а хӀуманна тӀаьхьакхийна бохург дац сан иза. Я вообще тӀаьхьакхийна бохург дац сан, сой дӀасахьаьжчи, хилларг, лелларг хьаьжчи, дуьненахь доьдуш дерг хьаьжчи, гуш долу сурт иштта хуьлу-кх иза. Муслим, иншаллах, цу нахана юкъахь и нах болуш бу, и вежарий болуш бу, цу тӀехь цхьа шеко яц, уьш хьалхе 15 шо хьалха, 20 шо хьалха хилла бу уьш, хӀинца, иншаллах, кхин а дукха а бу уьш, уьш 30 шо хьалха ца хиларх, 20 шо хьалха уже болуш бу уьш, тӀаккха хӀинца кхин а гӀоле ду и хьал. ТӀаккха Дала мукъалахь, уьш шайн махкана а сагатдеш бу, тӀаккха Дала мукъалахь, цара и Кавказ паргӀатъяккха, иншаллах, массо а де гӀовттар бу хӀинца Дала мукъалахь. ТӀаккха хӀинца дуьйна и массо а де иштта ойла еш ду, шайга дӀатасалуш йолу зӀенчийн цхьийла вежаршна юкъахь, дистхуьлучеран, оха юкъахь дуьйцуш ду-кх иза. И особенно де кхечу махкашкара болу и вежарий буй, цаьрца и гергарло особенно леладар. Иза хӀунда лелош ду? ХӀунда аьлча уьш кхин а чӀогӀа де вайна и цаьрца зӀе а как бы дац, и лараме йолу дера а де дац, вайна и оьшуш йолу дера а, тӀаккха вай цхьаьна хилийта а, барт хилийта а, и национализм долу лазар дуй, иза вайна юккъара дӀадалийта а. Иштта и болх хӀинца дуьйна хьабахьаш бу, хӀунда аьлча иза пайхамар, алейхиссалату вассалам, цхьана саг де, цхьана муса цхьана тайпанах хуьлийла, я цхьана къомах хуьлийла, цо дин тӀеэцначул тӀаьхьа, цо ша и саг воцчул царна хьехар дан. ХӀунда аьлча Цуьнан шена дика хаьа, цу юккъера волу сагана дика хаьа, царна хьеха муха хьеха деза. ХӀунда аьлча церан гӀиллакх довза цуьнан, церан дон долу лазар довза цуьнан, масала, дуй. С какой стороны нужно подходить, да? Цу юккъера саг воцуш хилла цо. ТӀаккха тахана иза дон политика вай кхидӀа дӀалелуьйтуш йолуш ма ю иза. Масала, суьйлаш гӀиллакхца вайнаг дохуш хиларца нохчочун дӀа а вахана, во-первых, и царна дийца ма деза, дӀадийца хӀора дац иза. ТӀаккха, во-вторых, и национализм вопрос долу дера, и тӀеэцар гӀийла хир ду, масала. Иштта как бы, да. Иштта нахана то же самое там, Кабардин-Балкара хуьлий, Карачай-Черкесия хуьлий иза. ТӀаккха цигахь, алхьамдулиллахӀ, вежарий болуш бу, уьш кӀезиг белахь болуш бу. ТӀаккха цара, Дала мукъ лахь, шайн къоме дӀакхачийча, цара тӀеоьцур ду. ХӀунда аьлча цу юккъехь церан гергара нах бу, церан дехой бу, ненахой бу, одноклассникаш бу, однокурсникаш бу. ТӀаккха Делахь хӀара кӀант тхуна вуьйш ма ву, хӀара жима волчу дуьйна а гӀиллакх-гӀуллакх долуш, доьналла долуш хьавеана кӀант ма ву аьлла, иштта дон саг дон репутаци дика йолуш вала, цхьа сагах бахьана хилла, цу къомах дон 1000, 2000, 10000 дон къонах валийш йолуш ву. Иштта хила а хуьлуш хьадеана ду иза. Цундела цхьа тупо как бы дац, действовать дийр ду бохург дац Ансари. Масала, и болх, и шадерг цу юкъа богӀуш бу Ансарс дуьйцучун, шадерг ду цу юкъа догӀуш. Цхьанний дена хӀумма а ца дуьйцуш, царна хӀумма объяснять ца деш, цигара вежарий типа, да, шу оьшуш бацара бохуш, короче, да, цига цхьа топорно как бы белхаш дан гӀерташ, иншаллахӀ, я Ансар воций хаьа суна, хӀунда аьлча, оха тхайн юккъехь за кулисами деш долу къамелаш а сайн девза дера, и максимально хьикмате, тӀаккха шадерг дона, учитывать дан гӀерташ, иштта дона, обсуждать деш тхайн юкъахь тхо хьадогӀуш долу дера. ТӀаккха оха тхайн юкъахь батташкахь, шерашкахь дина къамел а тахана нисдина, 5 минотехь, 10 минотехь я сохьтехь, и шадерг дона, оха тхайн юкъахь дийцинарг шуна передать ца дало, цундела шуна цхьа тамашийна хеташ хила там бу иза, и рассел дӀааьлча. ХӀара хьадаста волча цу юкъахь, баттахь хьадастал хӀумаш хир ду. Цундела цхьа жимма и последовательность цу юкъахь хир долу хӀумаш а цхьа жимма билгал тухуш ву-кх со. Иштта жим-жим кхеташ ма дай, Ансар муха боху ма хаьа, цхьана дийнахь тӀелатта деза ца боху. Масала, вай долчуьра маьрша яьллачу пачхьалкхан кхечанхьа и войскаш лаьтташ долуш хилчи, вай хӀун дан деза аьлчи, хӀинца деш дуккха Ӏелам нах бу, Ӏелам нах деш нах бу. Цара шайн агӀор болх бан беза, кегийчу нахана дин марздеш, гӀазот дика дуй хоуьйтуш марздеш, цаьргахь валар чӀогӀа вон ду хоуьйтуш, гӀазоташкахь керста нахана дуьхьал валар, вайна дуьхьал валар. ТӀаккха украинцы, масала, цаьрца цхьа гергарло хӀинца долуш хир ду цигахь болчеран, союзник лаца, цаьрца герз туьйхна, цаьрга гӀо деха, тӀаккха и гӀалгӀай, суьйлий, кабардинцаш, оцу мел берш, оцу Россин гӀазоташка дуьхьал бовлий, вай дукха чӀогӀа хазахеташ ду-кх вай. Цара хӀора дийнахь гӀазот хир бойуш хилахь, вай ницкъ ма кхоччуш гӀо дийр ду-кх вай, информацица а дуьйхна, герзаца а, молханаш дохьуьйтуш, массо а агӀор вай ницкъ кхоччуш гӀо дийр ду-кх вай царна. ДӀа а юхуш нохчий цигахь бала безаш буй, лета безаш буй аьлча, бац соьга хаьттича. Вай вайша пачхьалкх чӀагӀъян еза-кх вай, тӀаккха. Царна гӀо а деш, и Кавказ чӀагӀйийр ю-кх вай. Кавказский союз ду-кх вай, дац. Да, иза Зелимс ма-аллара, и этапность, и бан безаш болу болх. ТӀаккха цуьнах зулам хир ду, дац, и маслахьате ду, дац, и ша долу хӀума учитывать деш ду-кх. Дац тахана хьан ваьхьа карт йолуш, и карт хьала ца гӀоттуш, хахкавелла вулхош гӀур бохург ма дац иза. ИншааллахӀ, тахана хьадогӀуш гӀуллакхаца, тахана хьадогӀуш долу хьолаца, тахана дуьненахь дӀадоьдуш долу хьолаца дуьста волавелчи, тӀаккха бес-бесара къаьмнашца царна юкъера цхьа билгалбевлла, цхьацца къахьегаш болу вежаршца цхьа къамел дан волавелчи, хьуна хьадасталуш дерг хӀун ду? Кхин болу къаьмнаш юкъахь дуккха а нах карзахбевлла буй. Кавказский къаьмнаш ахь хьа ца лаьцчи, масалан, башкираш ахь хьа лаьцчи, татараш Россияхь болу ахь хьа лаьцчи, ша массарна юккъехь дӀалецаш, дӀадоьлхуш и къамелаш ду. ТӀаккха тахана оцу Украинехь долу хьоло мелла а хьал карзахдаьккхина, самсадаьккхина лаьтташ хьал ма дай кху дуьненахь. Естественно, хьо цхьа Цхьа хьайн санна чисто, хьайн санна кхетам болуш, чисто хьайн санна окружение йолуш, хьайн накъосташ юкъахь хьо алсам Ӏийчи, оцу кхаа стагана, кхо накъост хьан велахь, хьо велха а волуш, масала, оцу виъ стагана хууш дерг бе, оцу виъ стаге хьан йогӀуш йолу информаци бе, хьоьга кхин хӀума ца кхочу, тӀаккха исходя из этого ты начинаешь и судить, кхетий хьо. Нагахь санна хьо ара а ваьлла, цхьа жиммал дӀа а, схьа а воьдуш, тӀаккха кхечу къаьмнашца болчаьрца алссам къамел деш, дехьа-сехьа хӀун ду а хьош, зӀенаш еш, хетта а хоьттуш, къовса а луш, ла а дугӀуш хьо дӀаволавелчи, хьуна дуккха а хӀума хьаделло, дуккха а хӀума билгалдолу. Дуккха а цхьа хуьлий, хьо цхьа вакуум чохь хилла, цхьа ограниченная информация йолуш, хьо ара а ваьлла, кхин а цхьацца хӀума девзиний, кхин а цхьацца хӀума гуш дуй, тӀаьхьа кхин а волу-кх хьо. На реальных, на фактах дуй, не мнениш яц ас юьйцуш, хьагуш долу реальный факташ ю ас. А метте хьо кхаьччи, хьуна го-кх и дехьа-сехьа долу хьал дуй иза. ТӀаккха вай ваьш доций го хьуна оцу Кавказехь, масала боху ас. ДаӀватехь ваьш доций го хьуна, тӀаккха оцу гӀазкхех маьрша довла, хьацӀанло дала лууш вай ваьш доций го хьуна. Хьалха хиллехь а боху ас. Хьалха и хӀума гӀийла хиллехь, тӀаккха цара шаьш а признавать ма до иза, хьалха шайна юккъехь долу хьал лай, хӀинца долу хьал лай йоккха башхалла хилар дийца а дуьйцу, ала а олу, признавать до. ТӀаккха шайн гӀалаташ тӀехь ойла еш хуьлу уьш, и хьехош хуьлу уьш, тӀаккха и поощрять деш ца хуьлу уьш. Цундела тӀаккха наггахь дона хьайна уллехь болу, хьан къомах болчарел а алссам хьуна накъосталла хуьлуш момент хуьлу цаьргара, церан возможносташ алссам йолуш, тӀаккха цара шайн возможносташ хьуна хьоьца делиться ца деш, оцу суьрто хьадоьлху хьуна тӀаккха, деллахь дона тахана. Уьш меттахбевр бац, уьш гӀоттур бац, цара хӀумма а дийр дац бохуш болу кхетам ма иза тахана хьолера хьолаца ошибочный кхетам буй иза, хьол 90-х годах долу хӀуманна тӀехь тахана хьоьга синтар догӀур доций, оцу чуьра хьа а ваьлла, таханлера хьал иза къаьстина анализировать дан дезий, хьалха иштта дара, цундела хӀинца а иштта хила ду бохуш долу хӀума и галдаьлла дуй, хьаделло хьуна. Аллаху аӀлам. ХӀума тӀекхаьччи, хӀума дӀадоладелчи, хӀума кего дуьйладелчи, сурт хийцалуш, ца хийцалуш, может быть, вайна моьттучул а гӀолехь долуш, дуккха хӀуманаш нисделла сан дахарехь, суна моьттучул а гӀолехь долуш. Иштта го-кх вайна, валлаху аӀлам. Опять же, хӀоразза ала лаьа суна. Ас дуьйцург къаьстина цхьа тӀаьххьара бакъдерг долуш, кхин бакъдерг доцуш дац шуна. Сайна гуш дерг, хетарг олуш ву со. Цундела цхьа хӀума тӀетухур дара ас. Вай хьал хийцадала лууш верг, вай хьал нисдала лууш верг, тадала лууш верг, цо и цхьа хӀуьцбицалгаш дита деза кхечу къомехь долу, царна дан дона цхьацца хӀуманаш дийцар, хӀуманаш хьехадар, муьлхха а хьан айеш йолу тема, олуш долу дош, тӀаккха я далош долу масал а, муьлхха а вай цхьа цхьаъ хир долуш, цхьа вай доттагӀалла, вежаралла, накъосталла хьадогӀур долуш, вай гӀарчӀалла дона цхьа цхьа дегӀ санна дӀахӀиттар долуш, хасто везарг хастош, тӀаккха гергарло лело дезачуьнца гергарло лелош, хьошалла дечун хьошалла деш, и вай уьйр дӀатосур йолу бахьанаш шай, къамелаш шай алсам дан деза дона. Истори хьалаьцчи дуккха а хилла дона, вайгара йиллина ледарлонаш хилла, цаьргара йиллина ледарлонаш хилла, тахана ялсаманица кхаъ баьккхина дахкийтина дац вай къаьмнаш дона. Шу къаьмнаш ялсамане гӀур ду, аша хӀуъа дахь дона, шу аша дийриг нийса хир ду аьлла, тӀе мухӀар таӀийна дац вай. Вай адамаш санна галдовлуш ду, тӀаккха тахана вай цхьацца тӀех сонта болу, къомах болу нах буй, вай бен дан а дац бохуш долу. Царна шайн поступкаш тӀехь Дала гайта а гайтина дона вай, йогӀу Дала хӀокху дуьнен чу даьхна шена Ӏибадат де аьлла, кхидолу къаьмнаш санна, кхидолу адамаш санна, вай адамаш дуй гайтина, вай эчиг доций гайтина дона. Вай массара лекха хьийсалуш доций гайтина, вай лаьтта бухе долхуш доций гайтина дона. Тахана Ӏасанаш Ӏуьттуш вай кеманаш чу ца дахкийтий гайтина Дала. Цундела кураллаш ца еш, сонталлаш ца лелош, тӀаккха цхьа дика делла къам хӀора къам ду Дала дуй хьуна. ТӀаккха вайна юккъехь хаза гӀиллакхаш ду хьуна, бусалба динца гӀарчӀ аьлла да дохуш. Хаза цхьаьна дӀахӀиттар ду, орцах довлар ду тахана ГӀалгӀай махкахь и кӀант лохуш орцах девлла къам нах санна, тӀаккха Юсуп-Хьаьжина тезета баьхкина нах санна, и хӀуманаш долуш ду вайна. Цундела вай багара долуш долу дош а, олуш дерг ду хьуна. Уьш мел дукха белахь а вонаш, царна юккъера диканиг хьа а хоьршуш, и диканиг дуьйцуш, и диканиг нахала доккхуш хила деза аьлла хета суна. Вай буьйцуш цхьа билгалбевлла Делан мостагӀий бац дуьйна. Вай дуьйцуш, вай цхьа вай санна дуьйна, гӀалато долуш, юха нислуш болу цхьа Делан пекъарш бу дуьйна. Абдулла, дӀадийшита вай? И дика ойла ю чӀогӀа де, Андрей, ахьа хьахийнарг. Ица последний хьахийнарг? А, тӀаьххьара аьлларг дара, уггар чӀогӀа аьлларг. Цу хьалха берг ша берг палбар бахьа. А, чӀогӀа дара. Ничего себе. Вуй кхин цхьа вистхуьлуш, СайдӀали, Зелим, аша хӀун эр дара? Аюб. Ансар дийцинчунна комментарий ца йо? Тахана вай де дац аьлла, Ӏаш дац вай нах дистхуьлучу. Ну, вай я наха, вай дерг цхьаъ ма ду вай. Дела, со-м тахана могушалла вац, вообще эфире гӀур вац аьлла, чӀагӀвелла Ӏаш вара. Алейкум. Хьуна боккха йохкам бу хьо хилар. Чисто могуш волчу хенахь ма ца дагӀа со къамел. Хьо могуш хилахь, дӀадаьлла. Хьо могуш хилахь, ахь къаьдадийр вара. Могуш волччохь дика хила аьлла тахана. Могуш волччохь чуваккха хила. Ансас дийцинчунна цхьа хӀума коьртачу де, и суна кхо диканиг дац, дийца а дуьйцуш, вониг дийца а ца дуьйцуш аьлла. Суна эццахь дагадеанарг хӀун ду? ХӀинца пуьчча боттара кхаа меттехь бен магийна дац-кх вай динехь. ТӀаккха царех цхьа меттиг иза шина бусалба стагана юкъахь барт бар ду-кх. ТӀаккха тахана цхьа и барт бохур долуш хӀума дуй, иза ца дийцар, муххале а дан дац, дика ма дуй иза, хьо харцдерг дийца йиш вац, хьо просто и ца дийцча ваьлла-кх хьо, масала. Масала, хӀара суна там предатель хета, я хӀара де суна иштта хета, я вуьшта хета аьлла, цхьа хӀума ала аьлла, и хӀума цхьа цунах питана дер долуш делахь, масала, цунах шина къоман юкъахь муххале а питана хир долуш делахь, и хьагӀ а ца деш муххале а Ӏаддита деза иза. ТӀаккха, масала, вай иштта олу иза, масала, шунаш иштта бара аьлча. А церан дац тӀаккха и саннарг ала. Ва ду дера. Де, Мазлакъ Ушаев волуш ву, Чермоев волуш ву, Кадыров Ахмат волуш ву, Ямадаевар болуш бу. Иштта кхидӀа хӀора юьртахь бу уьш, хӀора суна тайпана юкъахь бу уьш дац. ХӀора фамили тӀехь бу уьш уже почти, как бы, цу тӀе даьлла кхин гӀуллакх дай. Цхьа редко, редко бен там фамилиш яц, допустим, хӀуманах кӀелхьарвелла. ТӀаккха цундела дукха бац уьш, алхьамдулиллахӀ, всё равно. Масала, фамили тӀехь вай дон. Цхьа бӀе саг хуьлу, царех шиъ хилчи, но 2% бен яц иза. Но тем не менее, цу фамили тӀехь хуьлу уьш. Масала, тхо фамили тӀехь ву-кх цхьаъ. ХӀу, сан мехчу моьтту суна иза. Сан мехчу велахь, сан мехчу кӀант велахь, ну, тхан фамили тӀехь ву-кх иза. АлхьамдулиллахӀ, ши чоьшина юкъахь вац и саннарг. Но фамили тӀехь ву и саннарг. ТӀаккха. Сан бехк бац, алхьамдулиллахӀ, дац. Иза иштта вара аьлла. Я пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан а бехк бацара, цуьнан деваша, короче, иштта вара аьлла. Цуьнан бехк ма бацара, цуьнан деваша вара иза, допустим, цо дон. Хьехарш дира, кхин а дира, амма ийман чу ца бохуш, дӀабойлар-кх уьш, цуьнан гергара болуш. Цундела И вай дийцича, вайна а ду и дийца. Масала, тахана вай цернаг вийцича, шунаг вон ву аьлча, делахь шунаг ма ву вон бохуша, иза цхьа, суна цхьа чӀогӀа цхьа, и сен дуьйцу а со кхеташ вац. Не бывает такое, хӀара ша долу къам идеально ду, хьайн юкъахь цхьа предатель вац, важа де дац иштта. ТӀаккха иза хӀуманах вай, наоборот, диканиг дуьйцуш хилча, тӀаккха ахь, допустим, цаьрга цхьа диканиг дийцича, церан а дог догӀур ду-кх ахь диканиг дийца. Масала, шуна юккъахь къонахий бойла бохуш вай дийцича, делахь шуна юккъахь а бойла, и къонахий бохур ду цара тӀаккха. Шуна юккъахь ледар нах бойла аьлча, делахь шуна юккъахь а бойла, уьш ледар нах бохур ду. Цундела иза цхьа кӀезиг хӀума дац иза. Пуьчботта магийна долу хӀума, ткъа дика ойла йича хьажахь, шина бусалба стагана юккъахь и маслаӀат дан пуьчботта мегаш хилча, ва шина къоман юккъахь и маслаӀат хуьлуш хилча, цигахь мегаш ма ду иза. ТӀаккха кхузахь пуьчботта цхьа необходимость яц. Кхузахь просто, короче, шуна юккъахь там Раббани Халилов хилла, Абу Мухьаммад хилла, мел шортта хир бу-кх уьш бийца, короче, суьйлий шиъ хир бу иза там, гӀалгӀай шиъ хир бу иза, Кабардин-Балкари, Карачай-Черкеси, массеран бу-кх уьш дац. И къонахий, алхьамдулиллахӀ. Къонахий бу, и ямарт нах бу, Путине пехотинцаш бу. Вай церан диканиг вуьйций, цара вайнаг диканиг вуьйцур ву шуна тӀаккха. Цундела иза хьа а лаьцна, вай цхьа а харц дерг дийца кхузахь цхьа а необходимость яц шуна. Бакъдерг дӀадийцича, доьлла вай. Эцу хӀумано тӀаккха вовшах деза а доьзийта, вовшах барт хуьлийта. АлхьамдулиллахӀ. Нохчийн къам а соьга хаьттича, эцу вопросехь гӀоле ду, и гӀоле хилар бахьана хӀун ду? Вайн цхьа хало гар бахьана долуш, вайн юкъахь, алхьамдулиллахӀ, и дин даржар бахьана долуш, тахана и национализм вопрос суна хьагуш, суна бойшучарех уггар гӀоле ду вай вопрос. Амма шаверг типа дика вуй аьлча вац. Вайн юкъахь национализм юй ма хаьа вайн дац. Ну, кӀезиго ю-кх, алхьамдулиллахӀ, кхечерчуьнга хьаьжча. ТӀаккха вайн юкъара полностью вай дӀаяьккхича, кхечарна масал хир ду иза. Хьажахь, Делахь эр ду цара, шайна эхь хетар ду царна. Уццал вайна шаьш и цхьа коьрташ цхьа тӀехьекхарх, собаре хила Ӏад тӀекхуьуш аьлла, тӀаккха АллахӀ церан дегнаш и бахьана долуш хийца йиш йолуш ду, хьийза йиш йолуш ду. Цундела ша волу-волчехь, бусалба нах буй бу, цаьргара цхьа диканиг билгалдаьлла, и диканиг дийцахь, и диканиг хьаэцахь, цуьнгара хьайгахь цхьа дика делахь, дӀалохьа иза масала. Иза аренца а цхьацца бизнес юкъа лелаш а, валлахӀи, иштта нах нисбелла суна. ВаллахӀи, миллион доллар дӀаделчий, надёжный, короче, дац, кхечу ма болуш, короче, дац, и цхьа копейка цу тӀера де хьуна, меттах йоккхур йоцуш, иштта кхечу къомах болуш нах нисбелла суна. То же самое вай къомах берш а нисбелла ишттанаш. Амма миллион доллар багӀахь, 1000 доллар дӀаделча, допустим, да, иза юха ца луш берш а нисбелла вай къомах болуш. Цундела и национализм, иза чӀогӀа де вон ду иза. Цунах цхьа абсолютно вайн болуш, цхьа беркат дац, цхьа пайда а бац. Цундела иштта вай нисделча, цаьрца гергарло дӀатосуш, гергарло лелош, царна масал хила, хьо а хила, со а хила, вай хили тӀаккха царна масал. Аса объяснять деш. ХӀинца хьалха а дийцина ду аса кхин цкъа, Дала ду аса масала, цӀахь цхьа накъост тхо гӀойшина Ӏаш долуш, вроде бы бусалба волуш ву, динах кхетам болуш ву, амма и национализма лазар билгалделира суна цуьнгахь. Иштта къам да, дӀаяхана, дӀа уьш нах яцара боху цо. Аса боху, сен тӀетевжина боху бах ас. Вай иштта хӀун аьлла, вай выселить динчийн, короче, цхьа хӀун аьлла, там, вай цӀенош чу охьахевшина и хилли, важа хилли. Дика ду делахь бах ас дац. Цу тӀехула духьа и ду. Делахь, давай, боху ас, представим такую картину. Масала, вай, короче, выселить ца дина, вайн уллера къам выселить дина полностью, там, представь дина картину. Церан бежаний дисан, уьстагӀий дисан, цӀенош дисан, ялташ дисан, короче, да. Ну, таханлера хӀуманца, если сравнить, это те торговый центраш исан, церан 200-каш, 300-каш, сон 600-й Мерседес, Гелендвагенаш исан, церан масала. И хӀумаш йисча, короче, нохчийчарна юккъара баха а бахана церан хӀумаш, короче, хьаяхьар яра аьлча, 5% бахана, я 10% бахана, яхьар яра аьлча, яхьар ма яра. Вайна хаа ма хаьа, и цхьана шо буй. Ну, и пехотинцаш бу-кх уьш, масала, тахана цхьа 10 тысяч, 15 тысяч ву бохуш, пехотинцаш. Тахана эца 50 тысяч рублех шайн дин, къам шадерг доьхкина болу. И хьол типа суьйлича, короче, да, хӀумаш цара муха лечкъор яц. Иза вообще расплюнуть ма дуй. ТӀаккха иштта нах хир бара аьлча, хир бара. ТӀаккха дика ду боху, хир бара аьлла признать до я до. Вот давай представим, через 13 лет, короче, цӀа деа и къам. ЦӀа деача, цара олу-кх и вай 5% бахьана, я 10% бахьана. Да, яха, нам нохчий нах яцара олу цара, типа. Нормально дуй боху, и кхидӀа 90% цу кӀел вахийтар, масала. Дац аьлла ма хета цуьнан иза. ТӀаккха дацахь къоман ма ала хӀумма. И конкретно и мародёрничать динарш бац, царна ала боху, проблема яц. Ну, къоман ма ала. Къам типа нах яц. Раббани Халилов хьалоцу, масала, дукхах болчарна вовзаш а хир ву, я ца вовзаш а хир ву иза, масала. ТӀаккха тахана Нохчийчу хьа а веана, нохчичаьрца тӀом бина шортта, масийтта шарахь дон. Юха дена шен махка дӀа а вахана, цигахь ша велла дӀаваллалц, короче, да, тӀом бина цо, тӀаккха, можно сказать, и цу агӀор болу, и нах меттах бахар, можно сказать, цигахь и тӀом дӀаболийна и ву шайн махкахь, Дагестанехь. ТӀаккха иза вуй гӀоле, хьоьлла, соьлла, масала, хӀо дера ву. В любом случае, хьагуш-м ду, да, цуьнан даг чу гӀовсур дац, амма цо лелийначун тӀехьожуш, вайша аьттехьа кхочуш вац цуьнга. Ткъа иза а ма ву цу къомах, а нах яц уьш бохуш, типа къомах ма ву иза. Ишттанаш сотнями, тысячами бу уьш, дац уьш, и цӀераш хьо тӀе а ваьлла, изучать яхь. Цундела и къоман де хӀума ала мегар дац. Уьш нах яцара, иза-м хӀара дара бохуш. Вай и олий, Дела, цара аьлча тӀе уьш а ма боху нийса. ХӀунда аьлча, хӀунда бахьа аьлча, вай ицци, хӀунда аьлча, я Путина люблю, я за него жизнь отдам, короче, если он в кусты скажет, в кусты бохуш, а пехотинец вуй шу эр ду. Ву аьлла признать дан деза вара иза. Дан ма дуй иштта. ТӀаккха и къона хӀу тхочун тӀаьхьахӀиттан бу аьлла, кхин 15 эзар вуй шу ву. Ну, вот, типа, дац, тха ма бара шу бу-кх уьш, короче, дац, допустим. Тхо нах яц, тӀаккха шу нах яц, кхачам бойла уьш. Цундела эцу хӀуманах вай лардала дезаш ду. Алхьамдулиллах, тахана нохчий ас юха ма аллара, эцу хӀуманах гӀоле бу. Алхьамдулиллах, там, Дагестанехь цхьа бала тӀехӀоттабелчи, цига гӀо дан бахана гуш бу вайн, масала, да, там, наводненеш хилла. Иншаллах, вай цхьана толаме тӀедахкош ду аьлла а хета суна, иштта цхьа бахьанаш хӀиттош. ТӀаккха тахана ГӀалгӀай махкахь и кӀант вайна-кх. Аллах дон, эхартан пайдехь войла иза дац, денна, нанна, гергарчу нахана. ТӀаккха иза дона, и дӀаваьллехь а масала дац иза. Дийна и кара ца вахь а масала боху вай дац. Иншаллах, цунах цхьа доккха беркат далийш йолуш ду-кх. Цуьнан бахьана долуш, шортта дона нохчаши, гӀалгӀайши цхьа гергарлонаш хӀинца дӀатийсал хила йиш йолуш ду. Цунах бахьана даьлла, кхана Ӏуьйралла вайн и оьшуш долу и вежаралла дуй, цунах бахьана даьлла хила йиш йолуш ду иза. Цхьа кӀезиг хӀуманах бахьана долий, Аллах иштта нисдеш ду иза. Цхьана сагах бахьана долий, пачхьалкх юху. Цундела, иншаллах, иштта цхьа бахьанаш а хуьттуш, вовшах цхьа хало тӀеэцна гӀо а деш, вай хьадогӀуш ду, тахана вай цига дӀадахана, кхана, иншаллах, уьш вайна хьабогӀур бу. ХӀунда аьлча иза вай дӀагайтина масал дуй, вай дӀагайтина хилча, иза, иншаллах, вайна мел хир бу цунах. Вай тахана и первый куьг дӀакховдийнехь. И куьг Дала мукъ лахь кхана юха хьакховдор ду. Цундела и национализм дела хаьа вайн пайхамар, алейхиссалату вассалам, и муха йийцина а дела. И дика хӀума доций а дела. ТӀаккха хӀокху мутаӀеламаш дика эр ду-кх и ши хьадисаш, аяташ санна, лаьцна, дословно санна, ала хӀора доцу ца олу ас иза. Амма массарна хезна ду-кх и дика доций. Цундела и хӀораммо Делахь шайгахь дуьйций иза дац. Дац, дацахь, иншаллах, дацахь делахь нагахь санна дӀадоккхур ду аьлла ойла хила еза. ХӀинца тӀаьхьа кхин цхьа масал дала до ас, дийца иштта ойла йича хир ду шуна иза. ХӀинца суна вайша вуй бусалбаш, валлахӀи, суна чӀогӀа как бы надёжный карийна ву иза. Ас бохучарех тахана боху ас дац. Вообще цхьа а бӀаьргана ца тухуш, миллион доллар доверить ду ас, оццул надёжный ву иза. Иза уже шерашкахь как бы цо хьагайтина ву иза, ша вуй. Соьца а доцуш, массаьрца как бы иштта чекхваьлла ву иза. ТӀаккха цо боху, шен ненан да боху цо. Иштта нохчий выселить динчу хенахь, шайн ненан да уьш шайн хьула лам чуьра насильно, короче, охьабаьхна уьш Ӏедало. ХӀинца вай выселить дина Казахстане, да? Уьш ша лам чуьра выселить бина равнине охьабахкина уьш. Всё, кхин лам чохь хӀинца дуьйна шу Ӏуьйтуш дац аьлла, хӀара Хасавюрт тӀе а гӀуй, как бы, и район. Цига хьа охьабахкина, кхузахь и хӀума меттехь цӀенош ду шуна. ТӀаккха уьш шен дес лаьцна цӀенош чу бахана. ХӀинца конкретно шен ненан да вуьйцу цо. ТӀаккха и чу вахана, чу вахча, и нохчиче цӀено чу Ӏаш хилла цуьнан ненан да. ТӀаккха цуьнан ненан дена хаа ма хаьа, нехан цӀено дуй ша чу ваханарг. Цу чуьра нохчи выселить биний хаьа цунна. ТӀаккха цо хӀун деш хилла боху? ХӀинца хӀора баттахь арендах ахча муха ло? ХӀинца нохчичун цӀено чу Ӏаш ву иза. Шега диллуччула хӀора баттахь охьадуьллуш хилла цо ахча. Иштта цӀеной хозяин хьан цӀа веача, как бы, как за аренду, типа, дӀалур ду-кх аьлла. И шен бусалба дог хилар ду иза. ТӀаккха и ахча иштта цу 13 шарахь гулдина цо. Во-первых, тӀаккха и хӀора баттахь охьадуьллуш, короче, ахча а гулдина цо, ну, хӀора баттахь аьлла шарахь там точно ца, цо, ну, неважно. ТӀаккха и цӀено сохранить дина цо. ХӀинца вайна хаьа, цӀено чохь саг Ӏаш ца хилча, хӀо пхеа шарахь цу цӀено чохь ца Ӏийча, и цӀено тишло-кх иза дац. ХӀунда аьлча Ӏай отапливать деш ца хилча, талха а телха иза. ТӀунлой кхин а хуьлий дац, растворе, кибарчигег доьгӀна, ата а луш, охьа а оьхуш, гина-кх вайна иштта долу цӀенош. Цу хенахь муххале а, короче, дац, цих духий дӀадовлуш хуьлуш ду уьш, и поппарх динарш муххале а. ТӀаккха и цӀено сохранить дина цо цуьнан, тӀаккха нохчи цӀа веана, 13 шо даьллачул тӀаьхьа. Цо ван веана, Делахь, цӀено шен ду-кх аьлла. ХӀокху чуьра аравала аьлла. Делахь, цӀено чуьра ара а вер ву, хӀара ахча ду, хӀокху 13 шарахь со кху чохь Ӏийна аьлла, короче, араваьлла иза, масала. И арабевлла болу суьйли буй аьлча, цу хӀуманна дика тӀаьхьадовла хьовсал шу, шортта бу шуна. Нохчи цӀа баьхкича, хӀора Курчалойский районный, целый район шу, допустим, Ӏаш болу суьйли дӀабахана шуна нохчи цӀа баьхкинчул тӀаьхьа. Тахана цӀено чохь биснарш буй? Бу. И харцо йинарш буй суьйлий шен юкъахь? Бу. Церан бехк буй? Бу. Уьш арабовла безаш буй? Бу. Тахана арабовла безаш бу уьш. ТӀаккха вай бохург хӀун ду, и цу цӀено чохь биснарш буй, уьш харц бу. Амма уьш харц бара аьлла, целли къам нах яц бан мегар дац. Цу тӀе ван гӀертара со. Со ваьллар. Делахь, шина-кхаа стаг бахьана, я 10 стаг, я 1000 стаг бахьана, целли къам, къамаца хьагӀ ялахь, тӀаккха уггар хьалха нохчийн къам ца дезаш хир бара и санна болу нах, хӀунда аьлча вай къомах санна нах вайна бале бевлла цхьа нах бац-кх вайна ма-хаъара. Даже и Сталина а мац. Мел чӀогӀа доккха зулам а дина цо. Ну, оцу Сталинан тӀе кхуьссина нах бу-кх вайна, вайна ма-хаъара, вай къомах, вайна лаахь ца лаахь а. Вай къамаца ма яц вай хьагӀ и санна болу нехан. Ша и лазар муха дийча, и лазар массо а хенахь хилла ду, хир долуш ду, хир долуш долу дела, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах дукха къамел ма диний. ТӀаккха и дӀадаккха динний бен цхьа а дарба дац. Кхин цхьанна агӀор и дӀадаккхар долуш дац и лазар, динций бен. И дино, вай дин дуй, ислам дино, иза дӀадаккха дуккха а бахьанаш дина, и цуьнций бен элчан заманехь а дӀадаьлла дац иза. Цу хенахь Ӏарбошна юкъахь гуттаре а чӀогӀа хуьлуш ма хиллий, и ас со бохуш долу, сан къам, сан тайпа, сан тукхам. И лазар Ӏарбошна юкъахь вайла а чӀогӀа хилла иза. Вай бен дац моьтту иза, массеран а хилла лазар ду иза. Индусшна юкъахь хир ду шуна дика дӀакхийго дехаш, малазийчун юкъахь хир ду шуна иза. Шаьш бен ца хеташ, масалан, баха, африканчийн хир ду шуна, къебеш нах ца хеташ. Масалан, баха вай. Цундела иза массо а хенахь хилла ду и лазар. ШайтӀан, шайтӀа массанхьа болх беш ма дуй, цхьаъ ма дуй шайтӀа. Цунна адам девза, адамийн гӀийлалла юьйзу. ТӀаккха иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара хьавар царний, ша пачхьалкх кхоллар царний, дуьххьара цо бина болу белхашха боккха болх бу иза. Вежаралла дуй, и цхьаъ вежаралла. Муххале а ши тайпа ду-кх, масалан, мухӀажирш, ансарш эр ду-кх вай. ТӀебаьхкинарш, бухахь берш аьлла, вай маттахь аьлча. Уьш царна юкъахь вежаралла деш болх бина Элчано, Ӏалайхиссалату. Цхьана микрофон ю шуна летта. ТӀаккха и цу тӀехь Элчано дукха болх бина цо. До масал далийча дагадогӀу шуна, межиг чохь. Цхьана мухӀажиран, цхьа ансаричо, Майра тоьхна хилла. Аса метте, да мохь баьлла. Хьан тӀе дуьйла кӀентий аьлла, вукхо ши берш хьакхайкхина, вукхо хьан буьйла кӀентий аьлла, вукхо ши берш хьакхайкхина, дийла шун сахьабаш бу шуна уьш мел берш. Тайпанаш ду цара тӀекхайкхинарш. ТӀе мухӀажирш, мухӀажирш кхайкхина, ансарш, ансарш кхайкхина. Элчано цига, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, къа тӀе довлайша. Даркаделла хӀума ду иза аьлла, хьожа йогӀуш хӀума ду иза, Ӏад дитайша иза аьлла. Ша шун юкъахь волуш ша муха дийр ду аша иштта хӀума аьлла. Иштта мунтина аьлла, цо мунтина Ӏарбо маттахь даркаделла хьожа йогӀуш йолу хӀума ю. Жижигах, масалан, даркаделча мунтина олу, масалан. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату, описать дина ду иза. Ткъа цундела иза, и лазар массо а хенахь хилла ду, хьадогӀуш ду иза, цундела цу Делан Элчано шен умматах вац аьлла, ша цунах цӀена ву аьлла. Дукха хьадисаш ду-кх цу хьокъехь деана. Цундела, тахана, масалан, хӀинца вайна тӀе масал далийча, суьйли нохчий аьлла, масал дала доккху вай, дӀадоладелчера. ТӀаккха суьйли нохчий аьлча, иза хи дуй аьлча, да ма дуй иза. Суьйлишна юкъахь ду иза, вай аьлча, царна вай страшно националисташ хета. ТӀаккха вайна уьш нах ца хета, масал. Ткъа иштта, имеется в виду, иштта дӀадолалуш ду иза, то есть, церан ала хӀума ду, вай ала хӀума ду. Амма тахана муха ле, тахана вай тидам бинехь, мостагӀчунна вайгара дезаш дерг, уггар чӀогӀа вайгара дезаш дерг иза ду. Вай территориш къийсарий, вай цӀенош къийсарий, вай цхьа дозанаш къийсарий. И вайна юкъахь йолуш йолу и цхьа искра шаьш уьш дӀайолийта ца лаьа царна. Уьш дӀайолчо вежарий хуьлий ма хаьа царна. Тахана, масала, Хизир вайна, Хизир вайча вайх вежарий хуьлий хаьа царна. Кхетий шу? ТӀаккха до суьйли махкахь цхьаъ вов, иза, вай тӀаккха меттехь валла дӀабоьлху. Цхьанхьа Нохчийчохь тезет йо, валла мел йолу хьавогӀу. ТӀаккха, масала, цӀенош хи буха доьлху, масала, суьйли махкахь. Мел йолу Кавказе валла дӀавуьду. Цара иттех шаршкахь, пхийттех, ткъо шаршкахь, 30 шаршкахь цара йина йолу пропаганда шен демаре йоьду иза меттехь. Цхьана ден тӀехула. Цхьа оцу деана долу догӀан тӀехула цара 10 шарахь йина йолу пропаганда шен демаре йоьду. ХӀокху нах бовза, вежаралла хуьлу, чӀагӀло, зераташ до, ховшах зераташ до, зӀенаш тосу нах, масалан, тахана хӀинца кӀант вайна гуш ма дуй вайн, инзаре эзаршкахь нах бу цигахь дехар, сияр, массара хьекъал. Просто бӀаьрг бузу-кх хьан иштта хӀума гича. Инзаре бӀаьрг бузу-кх хьан. Даже керист нах буй, пехотинчи, вай Путине пехотинчина а лаьа цу юкъахь дакъа лаца. До того, царна даже пропускать ца лаьа иштта момент юй. Цундела и вай, мухли вай, и хӀума вайна юкъахь де дезаш ду. Вайна юкъахь де дезаш. Тахана, масалан, вай ала хӀума ду-кх хӀинца, сих-сих олуш хеза-кх вайна. Цара-м хӀун динера, короче, вайна уьш хенахь цара гӀо ца дира вайна. Хорошо, цаьрга ледарло яьлла хила мега цу хенахь. Хуьлуьйту вай иштта. Цара мел Кавказ хьалагӀеттина хилла, къаьхьа хир ма дарий цигахь. 1000 саг, 2000 саг, 3000 саг ву, 100 000 сагиг хи да багӀийтина хуьлуш цу хенахь, и кавказский къаьмнаш хьалагӀеттинехь, къаьхьа хила ма дарий цигахь, да, хир дара. Ну, тахана, масалан, ца хилла цу хенахь 30 шо хьалха, ца хилла тахана, иза хила дуккха а бахьанаш ду тахана. Нохчашна юкъахь ду дуккха а бахьанаш. Суьйлишна юкъахь ду, гӀалгӀашна юкъахь ду, массанхьа юкъахь ду. Дин денделла муха дийча. Тахана дуккха а нахана дин девзина, нахана дозанаш хьаделладелла, нахана Ӏилма хьаделладелла. Ткъа тахана, масалан, иштта долу хӀума искра яьлча, масалан, Кавказехь иштта искра яьлча, тахана цунах доккха беркат хиларе сатуьйсу вай. Цундела иштта долу хӀума, то есть вайгара иштта хӀума дийлийта мегар дац. Тахана уьш ма иштта бара, хӀа, уьш ма иштта бара, цара хӀума йийр яцара. Вайна уьш хенахь ца хилла уьш. Бохуш долу хӀума, и хилла, и бакъволу делахь а даже дийца мегар дац иза вайна юкъахь. Дин долуш Делах кхераш волу саг ву, иштта хӀума дийца мегар дац. Муххале а вайна юкъахь гергарло чӀагӀдеш долу, вежаралла чӀагӀдеш долу, дика хӀуманаш, хаза хӀуманаш, хаза гӀиллакхаш, и хӀуманаш дийца деза. Тахана цара вай буьйцу, вай уьш буьйцу, ткъа соответственно, вай ядӀо, дин далай хилла йолу джахилия олу цунах, время невежества. Цунах дӀатарло вай. То есть дин доцуш болу наха дӀатарло вай. А дин долуш болчу наха шайна а сий до, шайн вежаршна а сий до, цхьа а вахьа а ца теха, цхьа а шайла гӀийла а ца хийта, я шен къомал эшна а ца хийта, цхьа а шен къам, я са дай, са тайпа бохуша, дозаллаш деш а ца лела, Делах кхераш волу саг. Салам алейкум. И национализм, масала, хӀинца вай къоман тӀе цхьа хӀума Ӏоттаделла гича, цхьа ледарло яьлча, цхьацца хӀума хьахезча, ца лало-кх вайга иза. Иза, масала, национализм хета суна. ХӀунда аьлча кхидӀа болу бусулба нахегара иштта и ледарлонаш йийлача, цхьа вай къомах волу стагигара даьлча санна, цхьа ца лалуш ца хуьлу вайна иза. Вай хезий, цхьанне хезий, связь яц те? Хезаш ву, хезаш ву. Хьанал хан йоаг эгӀаг ца даш, дӀади. ТӀаккха и подозрительно. Поистине путь Ахмада. ТӀаккха кӀела а хевшина, Ӏас йо, шнареш. ТӀаккха чисто бусулба умматан дац, цунна бен вай сагатдеш ца хилча, и национализм автоматически отпасть дийр дара-кх цо. Иштта хила дезаш а ду иза изначально. ХӀора стага, дуьнен чуьра бусулба ваша а, йиша а вайна хеташ хилча, царна тӀе Ӏоттаделла долу хӀума вай нохчичунна тӀе Ӏоттаделча санна вайна хала хеташ хилча, я хаза хеташ хилча, тӀаккха дӀайолу-кх и автоматически хьайн къомах цхьа къомах волу стагигара цхьа водиг даьлча, цхьа особенно хала хеташ, цхьа я хаза хеташ, иштта ло, чисто бусулба. Крайность юй тема чун за хьуьйцу гуй. ХӀинца, масала, хьан къоман юккъехь тӀехь хьайн чу вешигара цхьа аьлча, хьан лулахочуьнгара даьлчул а хала хета хьуна. И адамийн естество ма ю иза, иза хьоьга дӀаяккхар ма яц иза. ХӀинца тахана сайн къам гӀолехь хилла аьлла, суна юккъехь серлен хилар, и къам суна дукха дезар, тӀаккха и царна юккъехь вониг хилча суна алсам хетар, суна сайн къам никаллар, иза национализм чу вац хьуна со. И хьуна близниш бу, дальнийниш бу тхуна, масала, чуьра ваша ву, лулахо ву, там, юьртахо ву, махкахо ву, иштта дӀа ма дай иза. ХӀара Эдилгири вежарий барор хьабаьхкинарш буй, бусулба дин дуьйцуш юккъеш хьа чу а баьхкина, боьхабарш дийцар, оцу дине ду хьуна цабезам хилар, цуьнан сий ца дар, бусулба дин хезча ца магар, дукхерниг дуй, и хилла хьабаьхкина бараш. ТӀаккха бусулба уммат вай, бусулба нах цхьа дегӀ санна дац вай, миччахь хӀуъу тӀе охьаделчи, цхьа меже муха дара иза, лазаьлча долу дегӀо са а гатдеш, иштта хила дезаш дац вай. Но одно другое не исключает. Кхетий, масала, хьуна хьан ваша, хьан родной ваша алсам везар, хьан нанас вина ваша, цунна хӀума тӀе а хӀоттаьлча, хьуна алсам хьакхадалар. Масала, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба нах, уммат ша берг дукха безаш хилла, амма шена уллера шен деваша велча, кхелхча вилхар, масала, цхьаболу шена дукха безаш болу асхьабаш кхелхча, и шен доттагӀий бу уьш алар, вежарий шорта бу, шен цхьаъ доттагӀа ву алар сахьабичо. То есть и адамийн естество ма яй иза, и исключить ялур ма яц и век. Цхьаъ алсам дукха везар, важа оццул чӀогӀа дукха ца везар, и хӀума адамашкахь дан ма дай. Но это не означает, что бусулба умматаца, масала, бевзаш боцуш болу, муьлш бу ца хууш болу нах оцу гӀалахь ду, Палестина хьалаьцча, Газа хьалаьцча, вайна халахетар, вай бӀаьргах хиъ довлар, церан хьал гича вай царна доӀанаш дор, вай далучу кепара царна яа-маланца дакъалаца а гӀертар. И ду-кх и бусулба нах, и уммат цхьа дегӀ хилар, уьш дӀа ца тасар. ХӀинца и ГӀалгӀай махкахь кӀант лохуша, пехотинцаш бу-кх цига подключиться ца дина. Кхо-диъ де даьллачул тӀаьхьа, я мел хан яц цига? Ну, мел хан яц. Да, кхо-диъ де даьлча, да, метта бевлла уьш. И нах цига пиарить ца деш бу. Абсолютно цу кӀантана сагатдеш бац. И сингаттам хӀун ду, хӀун бу хууш бац уьш, дуй. Нах байа а бойуш, нах хьийза а беш, да, Путинан пехотинцаш бу. ТӀаккха тахана хӀоккхул ден къам цига дӀадахана хилча, ша и хӀума гӀарадаьлла хилча, иштта Ӏедал ма ду дика типа алийта деза царна. Яри ца дар ду иза. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг, хӀинца бусалбачу наха Кавказера цхьа хӀума ду ожидать дан дезаш. ХӀунда аьлча хьалха и Юсуф, АллахӀ декъала войла, иза дӀакхелхинчу хенахь, и доккха тезет дӀахӀоьттинчу хенахь, ГӀалгӀай махкара, Суьйлийн махкара нах хьа а оьхуш, и хӀума хиллачу хенахь, цига тӀаьххье дӀадоладелира. ХӀорш-м хьан бац, хӀинца и ден, вайна ма-моьтту, типа, гӀуллакх хилла, хӀорш бертахь бу, кхеран барт бохо беза аьлла, вон ден лардо гӀертара, типа, и знак мостагӀа дехьа дӀахӀоттий аьлла. ДагадогӀу вайна? ДагадогӀу. ТӀаккха цул тӀаьхьа ден хӀолла граница дӀайистетта буьйлабелира Ингушетин агӀо. ДагадогӀий? ДагадогӀу. И ма-хиллана хилла дарий. Цундела хӀинца ожидать дан дезаш хӀумаш ду шуна уьш. Вай уже кийча хила деза. Дела, хоча эйло, и пайда боху мел ду а деш, везан Дела, вукхун Дела. Дела, иштта. Декъар ву хьо дац, дай. Эдилгириев, хьан хетта цхьа хӀума цара зелим хьош хилла? Хьан хетта цхьа, хьан тӀе ваийтта, дай. ТӀаккха вай цхьа хӀуманна как бы кийча хила дезаш ду, уже ойла хила еза вай. Иштта хӀума хӀинца вайна хьан хези? Сразу хаа деза, суьйлишна хаа деза, гӀалгӀайшна хаа деза, вайна а хаа деза. Иза и хьула Москвара елла указани ю, и провокаци е аьлла. Нормально хайп лаца тема ю кхузахь аьлла, цхьаболу блогерший, цхьаболу МЧСникший, сотрудникший дӀатасабаьлла цига дац. Масийтта де даьлча-м дӀадоьруш дац, кхузара шорта видеош ма ю ерриш ду. Дуьло вай цхьа движение йоккху цигахь, дӀабан цигаш. Со хьанах ца эцна, кхайнах чу а бевлла, масалан, кху чохь дуьйцуш дӀанисийта кхуьучу хӀума дац, дуьйцуш дерг дин ду. Дуьйцуш дерг пайдехь дерг ду. Кху чохь и долуш а дац, вай цӀоканах болуш, вай мотт буьйцуш болуш. Чу а бовлий, дена а, нанна а детташ. Шайн сий ца хилар гойтуш, шайн Ахмат некъан дозалла гойтуш. Нохчий бу шаьш бохуш. И цӀоканаш кху чу юьйлуш йолу. Царах цецвуьйлуш, мичахь кхиам бу техь, мичара бевлла бу техь. СийтӀина кхийдар церан дин дара и дан. Амма, валлахӀи, ца хаа суна бакъдерг. Цецволу кху царах дуй. Мичара евлла те, нохчашна юкъа мичара евлла те уьш? Дела, сан уьш ца бохуш хан елча цецволу уьш, муха Ӏало те олий. Не, масалан, шен цхьа вистхила лууш валахь, цхьа ала лууш валахь, масалан, цхьа сийта и ца кхуьйцуш, ва цхьа чу а веана, дена а, нанна а ца детташ, Дела, аша лелош дерг хьашт доцург ду, шу болтать деш бу, масалан, эрча а ца волуш, алиш ма ю, ша ала лууш дерг, масалан, боху ас, нахана юкъахь, масалан, ша 100 эзар Нохчийчу дӀахезаш вуй хаа ма деза цу Ӏовдане. ТӀаккха и цхьа чу а веана, шен цхьа ойла елахь, ойла ала, масалан, кху чохь юха ас, юха тӀаккха боху ас, кху чохь бу уьш, масалан, пехотинцаш. Шайн цхьа ала лууш делахь, шайн кхетам балахь, я шайна хетарг делахь, я, масалан, я цхьа шаьш реза доцу хӀума делахь. Ва хӀун цунах ала, дена а ца детташ, нанна а ца детташ, эрча а ца буьйлуш, шайн кхин хӀума динна-м шу дацара, шайн нохчаллах ма ца бовлуш, нохчо бу шаьш бохуш ма буй шу. Хаза шайн луург алаш, шунна а, кхечунна а шен ала лууш дерг ала йиш йолуш ду кху чохь, масийттаза хьехош ду иза. Шу гӀиллакхах ца боьхчхьана дуй? Абу. Уггар хала дерг ду-кх ахь цаьрга бохуш дерг, гӀиллакхах ца доху. Сайд-Ӏали, цара и къамел дац цара кху чохь деш дерг. Иза цара вовшах деш къамел ду иза. Вайнца вовшах, вайнца вовшах дистхуьлуш Ӏаш ду-кх вай кху чохь дуй. Уьш вовшах бистхуьлучу хенахь, уьш иштта бистхуьлуш лелаш нах бу уьш. ТӀаккха царна хӀун моьтту, и иштта кхечаьрца иштта ду моьтту царна иза. ХӀунда аьлча уьш цхьа в своём каком-то зверином, короче, мире как бы они крутятся, поэтому они думают вот так, короче, кхинарг дан а дац моьтту царна. Цундела хӀун дийр ду, короче, дац там. И нах карабаьхкича, Дала мукъ лахь, короче. Мехий деш лечить бийр бу-кх уьш, дац, кхин хӀума дац царна. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀора Ӏуьйранна построени еш, Ӏамош ма дуй царна иза. Командир шайга дуьйцу тӀаккха, шайна дийцинарг, шайна цхьа дийца мегар ду аьлла, шаьш шайга жоп тоьур доцчу иштта цхьа кхоккхе чу а бовлий дӀаолу. ХӀинца и нах Ӏа яц, просто бага хьалагӀатторца билгал хуьлу-кх чу вистхила веанарг. Валахь вацахь дуьйна Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь ву-кх олий. ТӀаккха валлахь, Ӏа царна бовзам бевза, уьш хӀума бакъдерг деза. Ас боху, бага цара просто хьалагӀаттийра, цара всё уже вевзаш ву-кх иза, хӀун ала веана ву, хӀара хӀунда веана ву. Цу кепара цхьатерра бу-кх уьш, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь болу кӀентий. Делахь а цхьа муфтият хилча, молланаш хилча, тӀаккха цхьа хьехамаш беш юккъехь нах хилча, и некъ нисба, таба цхьана агӀор хотя бы цхьа оьздангалле берзайна, и хӀума уже шерашкахь хьадогӀуш ду хӀара хӀума, ну цхьа а хӀума кхеран бала бац кхеран иза. Бакъдерг дийцича, кхеран молланаш ма бу, царел бен мотт болуш. Делахь бу-кх. Не, аса, со кхеташ ву, со кхета ма кхета, церан мотт а бевза суна, цара шайна юкъахь дуьйций хаьа суна иза. А массо меттехь церан шайн как бы нормальный лексикон юй хаьа суна церан иза. Иза церан некъ бу, иза путь Ахмата бу. Понятно. Но тахана, масалан, хьо цхьанхьа, хьо бежӀу, масалан, хьо цхьанхьа нахана юкъе араволуш ма вуй хьо. Масалан, нахана юкъе араволуш хилча, масалан, хьан аз дӀо, масалан, эзаршкахь адаман, хьан къомах болуш болу эзаршкахь адаман хезаш ду хьан аз, масалан. ТӀаккха цхьа гиний хьуна делахь, цхьа ша долу дуьненна, масалан, долу дуьненна дӀахезаш ма вуй иза, масалан. Иштта меттиг хилча делахь чу а веана иза, масалан, и хӀу диларш тоьхна дӀаваха, просто и цхьа Ӏалашо хила ца еза, бакъ аз цу хьекъалалла ца еза цунна, цхьа жимма а дуй, цхьа коьртачохь цхьа хила ца еза, цхьа гайгаш хила ца еза цунна. Цунах цецвуьйлу-кх хьо, делахь, вроде бы нохчий бу ерш, нохчийчохь кхиъна хила безаш бу ерш. Но ша цхьа ала гӀерташ велахь, шен посыл хьаалина баа, цаьрга ала а ца ло, и посыл хьаала велларг вообще тас Ӏанай дӀа ма вуй оха чу. Цхьа жимма ши-кхо дош цхьа тӀиг-тӀигал боьхам ца дуьйцуш цаьрга, милара догӀу хьалха веана хилла, кху яра цунна цӀе визина де, цхьа омра, цхьа 5 минота продержаться дира цо. Вот, и рекорд хӀоттийна дӀавахара иза. Ву яра цунна цӀе. Джамбета, он рекорд хӀоттийна. Оцунна Висмурада ваша вара иза. Висмурада ваша вара рекорд хӀоттийна. Вешин кӀант вац. Ца хаьа суна, цхьа омра. Вешин кӀант вара. А, вешин кӀант, да, да. Ӏусман аьлла гур иза. Вот. Имеется в виду, уьш цхьа биста а хуьлуш, уьш цхьа, шайн цхьа ойла хьаала буьйлабелча, уьш цхьа инкубатор чуьра арабаьхна санна хуьлу, уьш цхьана ойлан тӀехь мел луьга а ду, и Путин царна вевзаш ца хуьлу, гӀазкхаша вообще царна хӀума дина а ца хуьлу, царна цхьа а хьийзина а ца хуьлу, царна хила бохам а ца хуьлу, вайгара бен. ТӀаккха, ну, иза мони ала ши хотя бы цхьа, йина цхьа адамийн мотт мони бийца, ша цхьа ала гӀерташ валахь. Алиса, хаттар кхолладелла. Аса ма кхо-кхо дуьйцуш долу хьекъал далахьара уьш Путин пехотинцашна ма бацара. Светали, сан хаттар кхолладелла, хьуна хӀинца серьёзно хаттар ду, хьуна чӀогӀа тидам белаш ву хаттаран. ХӀинца Ахмат вац, Ахьмад-Хьаьжа аьлча, дукха серьёзно хета суна, цара шаьш ма-аллара эр ду вай, Ахмат ма олу цара, Ахмат путь буй. ХӀинца и Ахматта и путь битина, и путь дӀа а болийна, дӀавахана ву-кх иза. ТӀаккха хӀинца хӀорш и путь, и последовательш бу-кх. ХӀинца и кхара и боккхуш болу мела бац, Сайд-Ӏали. ХӀинца хӀокху чу бовлий боккху цара иза, юха шайна юккъа боккху цара иза. ТӀаккха цхьа бехк боцуш болу нах хьийзош, зударшах леташ, берашах леташ, иштта мела боккхуш бу кхара Ахмат путь тӀера, хӀара кӀентий бац. И ша болу и мела бац, иза и Ахмат путь, и Ахмат вац, и дӀавахана волу кхара. И цуьнан дӀакхочур болуш буй и мела? Дера буй. Дукха чӀогӀа болуш. Муьлхха некъ дика некъ болийначун дика хир ду, вон некъ болийначун вон хир ду, церан къиношах цхьа а эшам боцуш, шинне а дӀаязор ду аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела ахьа вон некъ, предатель некъ болабинехь, оцу некъа тӀехь вай ваьккхина волу мел ву стаг хьан терзан тӀехь хир волуш ву-кх дуй. Ну, Ахматан хьийзо, конкретно, да. Ахматан хӀинца эсанаш дийша, цхьа пайда хир бу моьттуш вац ас. Хаттар дар мегар бу, Халид? Абу Халид вац кху чохь, Сайд-Ӏали вуьйцу? Абу Халид вахана цхьа вац ма. ХаттархӀа жоп ца дийа хаттар. И церан кхин а лицемерие, йоккха лицемерие мичахь ю аьлча, хӀинца даима тӀехдетташ ду-кх церан, шу Ӏарбойх тардала гӀерташ дуй, шу Ӏарбошца бен бала а баций, нохчий къомаца а дукхах чӀогӀа бала бу шу Ӏарбойца бохуш. Ткъа шайша, хӀинца и палестинчаца, жуьгташа уьш хӀаллакбеш, эца Палестине даьлчи, и жуьгтий беза а ца беза хӀокхарна, гӀазкхи биц а бина, шайн къоман непосредственно хӀаллакбина волу гӀазкхи биц а бина, и жуьгтий ца безаш бохуш, и жуьгташна дуьхьал тӀом бан дагахь а бохуш, хьадийцарехь хӀокхара. Бусулба нах бусулба нахана тӀе а хӀоьттина, цигахь тӀом бан гӀоьртичи, шу царех тардала гӀерташ дуй, шу шайн къомаца бала баций, Ӏарбошца бала буй шу бохуш, и хӀумаш а дуьйцу хӀокхара. А хӀинца шайша ма бохуш, Ӏарбошна тӀехӀуьттуш, шайн къомацул а, Ӏарбошца чӀогӀа бала а кхаьчча хьийзаш. Ӏарбой уьш хуьлу царна масал эца нагахь, цу Миллер Рамзан вара и дийцинарг, шортигаш юьхьан лелаш болу туристаш Ӏарбош хила бара цара. Цундела цаьрга масал оьцу. Цаьрга масал оьцу, шортиг юхар тӀехь масал оьцу цара Ӏарбошкара. ТӀаккха вай дин агӀор вай масал эцча, вай Ӏарбой санна лелаш берш хуьлу, зуда дӀакъовлаелла йолаелча, иза Ӏарбошах таръяла гӀерташ хуьлу, боьха хӀума хуьлу иза хьа а ялой. ЮьхьӀаьржа тош, масалан, телевизор чухула дӀагойтуш. ХӀуманаш леладо, духар доьхча, Ӏарбой духар хуьлу. ДӀакъовлавелча, Ӏарбой духар хуьлу кхеран зударий, ца мегаш дерг. Хьавелла велча, шортиг юхьан берш стаг аравелча, иза нормально хуьлу, цуьнан Ӏарбочух тарвала мегаш хуьлу. И бехк нийса ца боккху хета суна вай цуьнгара. И чуваьлла хӀинца. Вистхила араваьлла, кӀоре вистхила аьлча, доккха дош хуьлу цунна. Уьш вай цхьа нохчалле диллина, дине диллина хӀума дича, вайна нийса кхетар дац царах. И нах шаьш нохчий хеташ бу аьлла ца хета суна. ХӀунда аьлча уьш оьрсийн гӀаш салти бу. Ткъа царна юкъахь лелаш долу гӀиллакх, царна юкъахь лелаш болу мотт а, царна иштта цхьа боьрша хеташ къамел ду цара деш дерг. Цундела иштта цхьа строгий а ца хуьлуш царца. Цара буьйцург шайна юкъахь иштта цхьа оьзда боьрша мотт буй кхета деза вай. Тахана цхьа оьрсичо чу а ваьлла, иштта къамел деш, боьхнарг цуьнгара даьлча, муха хетар дара вайна иштта? Изза ду иза. Царна кхин мотт ца хаьа иза догӀу. Баран бац, уьстагӀ бац, оцуьнга бӀе а ма баха аьлча санна ду и царна. Церан мотт бу и. Цхьа хӀума вига гӀо шу олуш, тидам бикъаза. И пехотинец дош дӀадеха, гӀаш салти аьлла меги вай цара. ГӀаш салти законна дош ду-кх, Путин пехотинец аьлла иштта. ГӀаш салти, пехотинец цхьаъ дац, даций? Цхьаъ дац ду иза делахь. ГӀаш салти нормально хӀума ду-кх соьга аьлча. Дукха йоккха уважение ю. Путине гӀаш салти ала деза аса, Итали. Просто гӀаш салти. Аьлла, аш муха со, Путине гӀаш салти ала ца мега вай бара аса. Пехотинец олучул хазал ма дицун, звучание хазал ма дицун. Не, ас цара шаьш определить дина терминна ма яра хьан алар гӀолехь ду бара ас, кхин цхьанне матте ца йоккхуш. ХӀинца нохчийн мотт бац, иза ларбеш ву царах хета. Нохчийн мотт дукха безаш ма вара, Анзар, ва чӀогӀа дуьхьал вели. Не, цаьрга бехк байта лууш вац и нохчийн мотт хета, церан цӀераш йохуча. Иза суна дика хета. Ну, зелим нийса кхетта хӀума бац. Делахь цара суна. Хала ма хеташ иштта болуш. Кхара ег нохчий къоман цӀе яккхийта ма хаьа. Эрча мел дерг лелош, боьха мел дерг лелош. ХӀокху Вежаршна дика хаьа шайга оьхуш долу хеттарш дац. О дуьнен тӀехь мел йолу боьха цамгарш оцу Нохчийчу хьакхоьхьуш ма бу уьш, цкъа а хилла йоцуш йолу дац. Делахь хӀинца аша тидам бахийлац. Instagram чохь, YouTube чохь цхьацца Ӏарбочо я кхечу къомах цхьаммо нохчий хилла къонахий чукхуссуш дац хӀинца. Оцу оьрсашна дуьхьал тӀом буьйцучу хенахь кхин иштта хилла событеш яц, уьш чукхоьссича, иза бухахь комментареш чохь сразу билгалдолу кхечу къомах. Масала, Белоруссера, Европера, дукха меттигашкара наха язйо цу чохь. Делахь шаьш ца кхета-кх оццул оьрсаша шайна тӀехь ницкъ бина, тахана оьрсийн агӀо а бевлла, украинчех хӀунда леташ бу те хӀорш бохуш. И тайпа дош олуш хьахезча, хьайна цхьа юьхь-дуьхьал нисвелча-м цхьа кхето хьожур ву, цхьа а ши далахь общий нахана юккъе тахана иштта даьржина ду-кх и хӀума. Дика ца девзачун боху ду-кх сайн хьал. Мел чӀогӀа лазаме хуьлу иза. Мел чӀогӀа новкъа ду и тайпа хӀума. Хьо цхьа нохчи ву, нохчалла дуьйцуш хьо лелаш хенахь. Дела, дика ца девзачун ала-м мегар дара цигахь, делахь, дика ца девзачун хӀун ца девза цунна, например? ХӀун ду цунна ца девзаш дерг? Инзаре дукха нохчий дӀа а оьхуш, ахча бахьанехь цигахь леш бу бохург ду царна дика ца девзарг. Украинцы шайша ма бу шайн къоман дуьхьал тӀом беш. До, дика девза-кх царна, до. Дика довза а девзаш хеттарш ду-кх цара деш дерг, соьга хаьттича. Ну, уьш муха дӀа а лазаме хуьлу-кх уьш. И тайпа хӀума ала меттиг битина хилар новкъа хуьлу-кх вайна. А, и ду-кх, шеко яц. Вайна коьрте цхьа лацалуш хӀума дац-кх, нохчочо оьрсийн байракх айяр бохуш долу хӀума дац. Иза цхьа коьрте хьалацалуш хӀума дац-кх иза тахана. ХӀинццалц мел динехь воцуш, мел нахана юкъахь вон цӀе йоккхуш верг а, цхьа муха эр ду, оьрси аьлча, хьуна дуьхьал летта лийр волуш вара-кх нохчашна юкъахь. Къаьркъа муьйлуш лелаш верг цхьанна. Хийла жима волуш човхош, оьрси санна ма лела, гӀазкхи санна ма лела, гӀазкхи санна кхеравелла хьо бохуш. Дуьйцуш хӀума дара, хӀинца и байракх шена белшаш тӀе а тоьхна, ара а ваьлла, хьо хьаннах летташ валахь хьо, Европех летташ валахь хьо, стигалбасахьчарах летташ валахь, башхо яц хьо. Хьаьнца уллехь летташ ву, царел гӀолехь боцуш болу нахана. И байракх, хӀун байракх ю хьан белшаш тӀе тоьхнарг? И цхьа хӀума тоам хила безаш бара ша кийрахь нохчийн дог долчун. Ткъа цундела тахана кхара хӀуъа мотт йийча, хӀокху чу хьа а яьккхина, кхара хӀуъа хьавахьа баьхча, хӀорша Путине гӀаш салти бац. ХӀорш Путине гӀаш салти вуй, цуьнан гӀаш салти борш. ХӀокхеран паччахь ву Путине гӀаш салти. ХӀорш нохчи а яц хӀорш, хӀумма а яц хӀорш. ХӀорш цхьа, муха эр ду, цхьа каьла цӀола аьлча, цхьа комплимент хир яра кхарна. Цхьа осал хӀумаш ю хӀорш ма дарра аьлча, цхьа къам доцуш, цхьа яхь йоцуш, я дин доцуш, дин доцуш цхьа нохчалла далира кхаьргахь, тӀаккха а кхетар вара со гӀахь. И а дац кхаьргахь, гӀиллакх а дац кхаьргахь. ХӀокхеран багахь пхьар мотт бу, даг чохь боьхалла, зина ду, къаьркъа а ду. ХӀорш цхьаъ шайга цхьа камера кара яьча, дуьненан эла ша хеташ лелаш нах бу хӀорш. ХӀокхаьрга шина минотан микрофон дӀалахь, хӀокхаьрга минотчал алсама багара боьха дош бен кхин хӀума йолуш яц хӀокхаьрга. ХӀара шайн некъ бийца хууш нах бац хӀорш даже. Кхин хӀумма дац хӀорш дӀа а хӀоьттина. Ваша, массо а хӀуманна цхьа бахьана ду-кх. Цхьа бахьана хӀуттий хуьлуш ду-кх хуьлуш дерг. ХӀинца ахь описать йина йолу ситуация яц, состояние церан хӀун бахьана долуш хилла аьлла хета хьуна? Бахьана ма вай оьрсашна тӀехь бина болх бара, делахь коьрта долу бахьана хӀорш нах ца хилар ду-кх. Массарна хӀинца, масала, сан къамел нисделла меттигаш бу цу нахаца. Цхьа дерг публиковать дина, важа дерг публиковать ца дина. Ахь къамел дан волавелча, ахь хӀун дийца вообще кхеташ ца хуьлу уьш. Ахь цхьа хуьлий цхьа дин ценносташ юьйцу ахь, хьайн къоман ценносташ юьйцу ахь, тӀаккха гӀазкхаша шайна тӀехь динарг дуьйцу ахь. Массо а дина церан цхьа Цхьа логика церан лелочун тӀаьхьа гӀерташ долу хьал дуьйцу, вообще кхечу ца хуьлу ша дуьйцург. Понятие ца хуьлу церан, просто ца, близко ца хуьлу. Да, волу царна юкъахь дуьйна, цхьаверг делахь хьуна сан хьал ца хаьа хьуна, сан чӀогӀа тиша хьолехь волуш, кхаьчча ван сан кхузуш безаш, я туда-сюда олий цхьа. Ала хала делахь а, ахь и къамел дӀадичи, хьуна объясниться дан гӀерташ берш хуьлу царна юкъахь. Амма основном берш цхьа иштта хуьлу-кх уьш, да, цхьа. Хуьлий цхьа ни рыба, ни мясо олий иза. Просто цхьа идеологический хьайн подход объяснить ден аьлча, иза ца йо цара, ладно, дон, иза дӀадаккха, дон. Как минимум, ахча даккха муха гӀур ву цига, дон, хьо хьайн са дӀалуш ма ву цигахь, вуьйр волуш ма ву цигахь аьлча, цунна объяснение ца хуьлу церан. Кхетий, просто цхьа къоман тӀе цхьа хьал даийта, цхьа хьал хийцадала, цхьа бахьана хуттуш ду, дон. Ца хуттуш хила ца хуьлу хӀинца. Масалан, и муьлхха цхьа шархь дара-кх иза, шархь чохь яздина дара и, галваьлла хӀокху вежаршка гало нисвийр ву со. И яхӀудаш цара, церан хьал доха, яханчу заманахь церан хьал доха, церан хьал галдала хӀоьттина долу бахьана, и зударий буьйцу-кх, дукхахболчара зударий буьйцу, тӀаккха церах бахьанех оцу зударшкара долуш хилла долу цхьа хӀуманах, оцу шен цӀийнан да ницкъ ца кхочуш долу хӀума оцу зудчо цуьнга дехар. Йох, и дала цунна и аравалар, и араваьлча, дина и сом даккха гӀертар, оцу шен зудчун хьасташ кхочушдан олий. Хьахош, хӀинца дукха йоццуш тӀе оттавеллийра цунна. То есть цхьа бахьанаш дукха хитташ, а кханна тахана хӀинца бусулба стаг ву и, нохчо ву и, масала, бакъ изначально. ТӀаккха гӀазкхаша тӀе бомбанаш еттаррий, нах байаррий, зачисткаш яррий, гӀазкхий чубахкаррий, церан танканаш леларрий, шена гина дацахь, лично жимах берш. Шайн чохь бара ден, нанна, деваша, де, цу тӀамо дӀа ца ваьхьна вац иза. ХӀетте а, цхьа хьол цхьа, ца хаьа суна, и цхьа а хӀума хилла а доцуш санна, хӀетте а дӀа а вуьйдий, цига гӀазкхашна дӀа а хӀуттий, ахча бахьана аьлла лекха иза. Кхетий хьо, цхьа дин агӀор масала хьалаьцча, я нохчийн агӀор, нохчийн къомах хилла долу хьолан агӀор хьалаьцча, цхьа объяснение ца хуьлу-кх цунна, хӀунда деш ду ахь олий аьлча. Просто деш ду-кх цо и. Со просто церан логикай уьш оцу состояние бахаррий тӀехкхуьуш вац-кх со. Цхьа хӀума ала мегар дарий? Дуьххьара, со чекхволу. Дуьххьара тӀом болабеллачу хенахь, тӀаккха вай оцу хотталахь бохкуш, чов яйи, цӀеш ваьӀ юхуш оцу хьо тӀехь болуш видеош йохура цара. Рамзан, вай хьо Ӏуьйхьарчу воттур вац суна, вай чек дӀадац суна, Рамзан, хьо ву хьуна. И ша леш валахь, цунна мотт хьакха хеташ, оццул чӀогӀа дӀайевлла хӀумаш. ХӀинца хӀокху чу а лелхаш цхьа боьха мотт буьйцуш берш. И боьха мотт бийцар цхьа агӀо ю царна, шолгӀа шена лакхахь волчун мотт хьекхар, и ши хӀума ду-кх царна Ӏеминарг. Цхьа кхин яхь яц, цхьа дог дац. ХӀокху муьжгичо тахана а ша чехош ма ву, хӀокхуьнан цара цхьаьна окопи чохь. Хьуна хьалха постоянно йина, хьуна дӀахьала хьуьнга и боьха хӀумаш йийраш ша хӀунда лаьтта? Цхьа жимма меца Ӏийна, цхьа жимма къе Ӏийна. ХӀокхара хьан ма кхетийча аьлла, иза и дог дац, и кӀеззиг цхьа дог дац, дог хуьлу-кх стеган. Ас ма боху, Муслим, хьуна дика хуур ду-кх хӀинца, масалан, Советский Союз йолчу хенахь армехь хилла бу-кх нохчий. Шина шарахь и арми нохчий воспитать ван гӀоьртина-кх. Кхетий? ГӀазкхий, советский армийн солдат, стандартный солдат ван гӀоьртина-кх. Оцу шина шарахь оцу армехь а волуш, церан керахь а волуш, оццул леларх, церан гӀуллакх ца хилла-кх хӀинца, цигахь летий, тухий, Ӏуттий, офицеран тухий, и шен нохчалла вахь ца дуьллуш ду, шена хало а Ӏовше, ша цига чу олалуьйтий, кхетий хьо, иштта дӀадуьйна гӀорчӀоле чекхбелла, хьан цӀа баьхкина бу-кх и, арме баханаш тӀехь бахки иза. Кхетий хьо, царна мотт ца хьакхий, царна хьеста ца балий, царна хьалхара, гӀазкхашна хьалхара пӀелг пӀелгах ца тохий, оцу арме бахчий иштта чекхбевлла бу-кх уьш. О, нах, кхечу вац со бадиг дича. И чархос эларх, къаркъа молуш беш. Къаркъа молчарна, как бы, ца дезар и гӀазкхи доли. И къаркъа молуш беш бац. Уьш хӀинца боху, витара иштанаш ца волу, уьш йозаботар бу вай дац. Иза ойла йича, и къаркъа молуш беш дуккха сийлахь нах бу, уьш пехотинцаш. Уггар дика пехотинеций, уггар чӀогӀа къаркъа молуш волу и саг вац. Иза ахь улле вилча, иза Далла гергахь дуккха гӀоле ву. Иза пехотинцал. Иза дин чуьра ара ца ваьллехь бохург ду-кх вай, иза къаркъа мала дин чуьра ара валар дац. КхидӀа дог цо шен дин чохь вист ца дан, бахьанаш лелош велахь. ТӀаккха тахана хӀинца наркоманаш, и къаркъа молчара презирать беш бу нах бац, цара пехотинцаш нах ца хета, уьш йоцу дела ца хетарш. ХӀунда аьлча уьш яа яц, юккъера уггар дика пехотинец вуй, уггар дика порядочнаг дац. Иза дегӀана бехке ву и къаркъа хилар. Тахана вай махкахь и къаркъа хилар, наркотик хилар уггар дика пехотинец вац, цунна а бехк бу. ХӀунда бу аьлча, тахана цо ларош долу закон дуй, цо ларош долу тахана Путина дин дуй, цо магош ду и къаркъа. Цо дегӀана чукхоьцуш ю и наркотикаш. Цара совцош яц уьш. Цундела къаркъа молуш беш бац тахана. Царна халахетийта мегар дац, цара пехотинцаш бац дуй. Тахана хийла дегӀана суна тӀенисбелла иштта нах. Наркоманаш тахана, молуш беш, хӀинца кхиберш дукха бу моьттуш вац со, молодёжан юкъахь. В основном цара таблеткаш, цхьа хӀун динаш бохуш иштта хӀумаш гӀуллакх. Царна юккъехь дукха гина суна. ХӀорш царна вообще нах ца хетара пехотинцаш. ХӀорш беза а ца беза царна, хӀорш презирать бо цара. Кхана Ӏуьйранна, короче, хӀума дӀакерчахь, хӀари, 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 типа, ша дӀакхарча хӀума бохуш, короче, иштта даш бу царна юккъехь. Со вала гӀерташ, дуккха сийлахь болуш бу-кх царел а. Жен, хаза ца. Главное, со пехотинец вац бохуш, дальше ма толаш дукха дахарш. Ӏадитлаш и къаркъа дег, таблетка ег, ша ег ду. Ӏаддита еш обязательно дац тахана, хӀунда аьлча, валлахӀи, иза чӀогӀа боккха бохам бу иза дац. ХӀинца хийла дегӀана дай, наной, йижарий, вежарий, хӀусамнаной, бераш, цаьргахь мел боккха бала бу дегӀана. Гина суна, масала, чохь наркоман велахь дай. ВаллахӀи, вай и хӀумаш лело дац, АллахӀ кхоьллина дац шуна. АллахӀ дегӀана лайш хила кхоьллина ду вай. Цундела АллахӀан Ӏибадат дар ду, и гӀонаг дитар. АлхьамдулиллахӀ, вайна хаьа дегӀана шорта, вайна иза хӀуманах хьакха а белла, и дита а дитан, къонахий белла. ИншаАллахӀ, шу массара а дегӀана иштта къонахий хиларе сатуьйсуш ду. Цундела доккха дехар ду-кх, хӀара хабар дӀакхочуш, масала, сигарка вуш вала, иза цхьа хӀун яздина ца, суна анаша, таблеткаш мел луьйш, короче, хӀуъа а лелош делахь, АллахӀ дуьхьа йитахьара аша иза. Кхин тахана хӀара къамел шайга дӀакхаьччул тӀаьхьа, кхин цкъа а дегӀана цу хӀуманан аьтте гӀур ма дац тхо аьлла дац, иштта йитаре сатуьйсуш ду-кх вай, иншаАллахӀ. Шу гӀортачаьрга дегӀана цхьа АллахӀ лоьмаш хила шу дӀахӀиттаре сатуьйсуш ду-кх вай, иншаАллахӀ. И Ичархос аьлларг дац, нохчийн дог дац, боху цо церан. Вот и дийца гӀерташ вара-кх со хӀинца, масала, бусулба, цхьа, образно говоря, хӀокху дуьнен чохь ши къам ду, бусулба нах бу, бусулба боцуш а бу. Вот вай къоман юкъахь ду-кх иза иштта, иза нехан бусулба дегнаш дац, и нах бусулба бац. И нохчий балахь а, уьш цара мел чӀогӀа нохчийн мотт бийцахь а, уьш бусулба ца хилча, бесполезно ду-кх иза. Уже всё, дӀадаьлла-кх, и печать тӀетоьхна ю-кх царна, дац. Иштта, бусулба берш, бусулба боцурш, например, и милла гӀазкхи балахь, оьрси балахь, милла уьш балахь, уьш цхьана категори юкъе дӀабига безаш бу-кх и нах. Нохчи вара бохуша, цец а ца вуьйлуш, нохчи цуьнан цӀий дара бохуша, иза дика хӀун вац бохуш, цхьа цец а ца дуьйлуш. Бусулба баций, всё, чекхдаьлла ду-кх цуьнца. Цуьнан кертахь мел чӀогӀа дукха къонахий хиллехь а, цуьнан кертахь хӀуъу хиллехь а, уже дӀадаьлла ду-кх иза. ХӀинца, масала, и Халид ибн Валид, радияллаху Ӏанху, цуьнан сий тӀе кхуьйцуш верг. Вот нохчи ву иза, но бусулба вац-кх иза. ТӀаккха цуьнан нохчи хиларх хӀу хьалха долу цуьнан, масала, вайна хӀу пайда хилла цунах дац. Вот иштта вай и нохчи вара-кх хӀара бохуша, и озабезам вай хилар бахьана долуш хилла ду аьлла хета суна вайн тӀеӀоттаделла долу хьал. Вай хенна, вай и нах буй, бусалба баций, явно признакаш хьайна хьагуш юй, уьш цхьана категори юкъе вай дӀа ца тохар бахьана долуш дац. Суна вовзачунна вовзуш вуй, тхан тайпана вуй, суна иштта иза дуй бохуш, и поблажкаш а луша царна укрепиться дайтина-кх иза нахе. Вай коьрта чохь и логика хилча, бусулба нах бу, бусулба боцурш бу аьлла. ТӀаккха нормально хир ду аьлла хета суна. Вай хьал. Ансар, цхьа минот жоп долуьйтахьа соьга цунна. Собарийн цхьа минот, ас первый элира бац ца дезара. Дика ду. Ваша, ахь бохург нийса ду дона. Вай кхузахь, масала, хӀинца цхьа адамийн хьукам дац, иза вывести деш ма вац, иза хьажал хӀинца. Масала боху ас, масал дало хьуна ас. Къурайши, пайхамар волчу заман чохь, алейхиссалату вассалам, цу къурайшитий цхьа дика амал хилла церан. Цара зударий чӀогӀа ларбеш хилла, масала. Чохь борша стаг ца хилчи, зударий чулелхаш и цхьа хуьлий, и хӀума хӀинца, масала, шайна цу чохь пайхамар вуй хуушехь, алейхиссалату вассалам, и цу чохь лацалур вуй, цунна тӀекхочур дуй шаьш хуушехь, ша хьенех а дона зударшна чулелхаш верг ву эр, цӀе гойтур яц ша аьлла, и достойный поступок аьлла цуьнгара, масала боху ас. И къурайший цӀийнах болу нехан, цу хенахь уьш мушрик нах хиллехь а, дика амалш хилла цигахь. Хетий? И дика поступкаш хилла цигахь тӀаккха. Ахь хеттира-кх вайна цуьнан хӀун кхочу, и нохчо хилча, бусулба ца хилча аьлча. Пайхамарна хӀун кхаьчна царех оцу моментехь? И зударшна тӀе ца кхийдина-кх, и зударшна чу ца лелхина-кх уьш, масала боху ас. Цу моментехь боху хьуна ас. А меттехь нохчий ахьа бусулба динан дуьхьал ца догӀуш, дуккха гӀиллакхаш, Ӏадаташ, шорта хӀуманаш ду. Оцу фикъхан чохь хӀокху вежарша объяснить дечу хенахь билгалдолу иза. Хьан дин дуьхьал догӀуш доцуш долу хьайн къоман гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат иза лело мегаш хилар, и леладар маслахьате хилар, и пайдехь хилар. Вай буьйцуш бац цхьа дин чун ара а белла, бусулба динан луьйш болу нах. Амма и дин лелош и нах бацахь а, хотя бы и нохчий хӀуманаш цара лелош делхьаре, ахь аьлча, ахь опять же нохчий хӀуманаш муха ду, бусулба велахь а, вацахь а, тахана бусулба нохчий ву, керста нохчий ву аьлла а доцуш, цхьацца дуккха а дика хӀуманаш ду-кх вай нохчий. Хетий, опять же, оцу зударшца экаме хилар, тӀаккха воккханиг ларар, жимачуьнца кӀеда хилар, тӀаккха вовшийн орцах довлар, тӀаккха воккхачун хьалха боьха хабарш ца дийцар, масала боху ас, тӀевеача хьалагӀаттар, и хӀуманаш цхьа вай къомах дӀаийна хӀуманаш ду-кх уьш. Бусулба нах бац. ХӀинца дийцина волуш суна со ваша, хӀинца хьастагӀа цхьа ситуаци суна нисъелла иштта. Кхечу къомах болу нах, цхьа къанвелла воккха стаг ву. Цо тӀе а веана, бусулба а бу хьуна и нах. Цо тӀе а веана боху, шуьца цхьаьна ваха а мегар дарий ша боху. А, ма хаьа, дехьа хаьа, тхо дистхуьлуш ду боху оцу накъосто. И воккха стаг цо аьллачул а цхьа на 40 лет старше хир ву-кх иза, примерно, да, зато воккха стаг ву-кх. Меттехь ойла еш Ӏаш со. Метта хевзинарш нохчий белхьаре, цара и воккха стаг вахьа а хаийна, хӀара хевзина ша берш хьала а гӀоьттина дехьа бевр бара-кх оцу воккха стагана новкъарло ца е, оцу воккха стаге дехьа а валий, ваха а ца ала. Кхетий? То есть меттахь а цхьа хуьлий, и это не означает, что дона керста нохчо бусулба кхечу къомах волчул а гӀолехь ву. Амма вай билгалдохуш дерш шайна сих-сиха вай нисло дела дуьйцуш дона сарз, ахь аьлла аьллий, цо аьлла аьллий дуьйцуш дац хьуна. Билгалдохуш дерш оцу къоман Дала елла цхьа отличительный черташ ю. чирташ, диканаш, и диканаш йоккха вайна еш, Дала вонаш ю царна йоккха, алхьамдулиллахӀ, на протяжении нескольких веков, начиная со времён шейха Ну, так, иштта понимание олуш, не в этом вопросе категоричный хилча, нийса вайца дерриг хьан къоман юкъера хӀума вовшах дийцаш хуьлу, а дин тохаш дац, ша дерг бусалба динца дерг хила деза аьлла, ваха къовсам дийцаш хуьлу ша долу хӀума. ТӀаккха и ваха ваьшши, Ӏарбоша шайн мусалман вац-кх в основном, пакистанцаш в основном, масала, Индонезия, шайн хӀуманаш дуьхьал ца деачхьана, лело йиш ю аьлла. Иштта олуш ду хьуна иза. Со хӀун ала гӀерташ ву, хаьий, ваьлла ю? ХӀаъ, ваьлла ву со. Ас дуьйцург вай гӀиллакх дац, вай гӀиллакх-м суна а деза, ас буьйцуш берш отдельно взятый нах бу. ХӀинца, масала, цуьнга мел хаза гӀиллакхаш далахь, нохчи хьалоцу вай, амма и бусалба вац. Цуьнан гӀиллакхашах хӀун пайда бу боху ас, хьуна а, суна а цунах хӀун накъост, хӀун ваша хуьлу боху ас. И бусалба вацахь, цуьнгахь хаза гӀиллакхаш хуьлийла ду аьлла ца хета суна. Масала, цо уггар хаза гӀиллакх, хаза суннат, хаза уггар дика волу стаге хьакховдийна долу масал, и Делах тешаш ца хилча, цо хӀуъу хаза хӀумаш леладарх хӀун пайда бу цунах аьлла боху аса. Эхартан хӀун пайда бу бахьа, я кху дуьненахь хӀун пайда бу бахьа? Кху дуьне, эхартана а бац, по-моему, уггар хьалха. ХӀокху дуьненахь а суна-м ца хаьа цунах Дика хӀун. Керта лулахо ву-кх хьан, тешаме волуш. Цунах хӀун пайда хуьлу хьуна кху дуьненахь? Сенах а? Дика лулахо ву-кх хьан, керта дика ву-кх иза, тешаме ву иза, хьайн некъ а йиллина дӀаваха йиш ю хьан цуьнца, дац? Ахь гӀо дехча накъосталла до цо, лулахо ву-кх иза, масала боху ас. Кху дуьненахь хӀун пайда хуьлу хьуна цунах? Иза-м ду со кхета ахь муха боху. Ас Иштта боху. Дуьйцуш ду-кх вай дуьйцург. Ас ала мегий хӀинца? Жоп дала мегий ас? Ӏали, са ваша, хезий со? Хеза шуна. Аса хӀинца чохь и нохчой бац уьш алар дац. И хӀун боху дара хьуна аьлча, нохчи вара аьлла стаг гӀоле хуьлу, и бусалба вацахь боху ду сан, кхечу бусалбал гӀоле хуьлу боху дац аса. Делахь, хӀинца ахь элира-кх, и бусалба а воцуш, и нохчи валахьара хӀун пайда хир бара вайна аьлла. ТӀаккха уггар хьалха, масал дина хьаэцча, кхул хьалха Ансарс ма-аллара, Ӏарбой буй, пайхамар замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Масала, гӀазот дечу хенахь Халид бин Валид, радияллаху Ӏанху, кхидӀа болу сахьабаша, оцу тобанашна юкъахь шайн тайпана байракхаш ю, уьш дӀалуш хилла хьуна. Муха хилла хьуна аьлча, уьш шайн тайпана сий ца дожийта дуй. ХӀунда аьлча, масала, пхи тоба дӀалетташ ю, оцу меттехь цхьа тоба, цхьа тайпа юхадала доладелча, церан байракх юхайолуш го-кх. ТӀаккха оцу нахана шайн тайпана сий охьа ца дожийта, шаьш озабеллехь а, шайна хала далахь а, и тайпана сий, шайн дай сий аьлла, и хӀума дуй, цхьа дожаш ца дожийта, цхьа юха а хьаллатабо-кх уьш, дац? Иза адамийн фитратехь ду хьуна. Шен дай безар, шен къам дезар, шен нах безар, шен гергарлонаш дезар, дена шен кӀант кхечарел толуш хилийта лаар, иза фитратехь хӀума ду иза адамийн. Иза хьарам дац иза. И хьарам ду, если иза ислам динан бӀостанехьа бохуш агӀо ахь лелош далахь. Ислам динан бӀостанехьа агӀора иза муха хир дара? Масала, ас аьлча, нохчи муртад вац, иза гӀолехь ву Ӏарбочул а. И дац ас бохуш дерг. Вай бохург хӀун ду хьуна аьлча, уггар хьалха нохчи дуьнен чу волучу хенахь хуьлу нохчи хилар а ду, нохчалла а ду. Иза нохчалла бохург хӀун ду хьуна аьлча, иза нохчийн къоман юкъахь массара иштта цхьа билгалдаьккхина цхьа гӀиллакх, гӀуллакх, дин, шадерг цхьаьна догӀуш ду-кх иза, дин цу юкъера дӀадоккхуш дац. Ткъа ас бохург ма хӀинца бусалба а воцуш, иза нохчи валахьара аьлча, со ала гӀертарг хӀун ду хьуна? Масала, нохчи ву, иза именно нохчийн къоман тӀехь. Цхьа хуьлий сецаш дац иза, любой къоман юкъахь ду иза. Бусалба а воцуш, масала, хьаэцча, француз хила йиш ву и, немец хила йиш йолуш ву иза. Шен къоман тӀехь, масала, ницкъ бина долу кхин къам дац, геноцид дина долу. Оцунна царна мостагӀалла хир ду-кх цунна. Кхин хӀумма дацахь, масала, Ахмат некъа тӀехь хир вац и стаг, хӀунда аьлча, Ша бусалба вацахь а даже, ша Делах тешаш вацахь а, цунна шена къематден йоккха боккха эшам бу цо беш берг. Делахь а, адамийн фитратехь, шен дай, шен нанавой, шен гергара нах хӀаллакбина нехан гӀаш салта ву со, со церан лай ву бахар дац, иза цхьа кхечу керста махкашкахь а даже цхьанна агӀо иштта цхьанна хьекъале лоцуш хӀума дац иза. Иштта боху ду сан иза. Ткъа вуьшта, масала, ахь динан агӀо дуьхьал дохуш доцуш, хьайн къоман, масала, кхечу къаьмнашал тоьлла хилийта лууш ахь. Масала, хӀинца аренца хьо лелаш, хьайгара цхьа хӀума даьлча, Дела, хӀара хӀума ас дахь, сайн къоман сий дойур ду-кх ас аьлла. Ахь и хӀума дар, иза национализмах дац. Национализм иза ахь хьайн къам кхечу къомел лакха хьалаайдар, кхинаш ледар бу, я оьзда бац, я гӀи а хӀола цо нах бац, тхо бе аьлча ду иза. Амма хьуна хьайн къам гӀолехь хила лаара, кхечу къаьмнашал динехь, къонахаллехь, кхечахь, иза уже национализм яц. Объективно хьаяьлча. Ас бохург именно и догӀун иза хуьлу хӀинца, масала, ша нохчи валахьара, хӀинца ас боху, суна дин агӀо, цхьанна агӀо кхетам боцуш нохчи бойу-кх суна, шайн дахарехь дац, Ахмат некъам ас бийца ца буьйцу хьуна, Ахмат некъам цара вообще хӀу ю, вообще цара дац, цара дилар шалбаш кхи тергал еш яц цара уьш. Просто ши команда ловзучу хенахь игра дуй, игра. Шин команда ловзучу хенахь, оьрсийн команда бен йисина яц, и оьрсийн команда цу ловзур воцуш, оццул чӀогӀа цу оьрсашца царна гӀоьртина болуш нах а, суна динца цхьа а бала боцуш. Дика дуй иза? Уьш динца бала болуш ца хилар дац. Вай дин вежарий хуьлу уьш? Ца хуьлу. Делахь а, иза боьршо вуй, оццул цхьа а шеко йоцуш ву. Кхин цхьа масал дала догӀу ас, Абу ЖахӀил хьаэца, Делан мостагӀа вуй и. Пайхамарна дуьхьал ваьлла, пайхамарна Ӏиттарш еш, пайхамарца цӀом беш хилла, Делан мостагӀа Абу ЖахӀил вац. Иза а ца хилла, хӀорш санна масала хьаэца, зударий чохь болу хӀусаме чу а лелхаш, ямартонаш еш. Абу ЖахӀил шега масала, цхьаммо шена хаьа хьуна, муха ве, тӀе чохь хир ву хьуна пайхамар ве аьлча, сразу арз дина-кх со цунна дуьхьал. Хьуна муха го ша зударшна юккъе хаза хир вара ша чоьхьа а ваьлла воллуш аьлла. ХӀунда аьлча, хьол цуьнан кодексехь Ӏарбой, къонахаллий, доьналлий бохуш ло хӀумангахь цуьнга дуттуш ца хилла-кх иза, ша боьрша ву бохуш волу стаг зударшна юккъе а ваьлла, зударшка маре хьоькхуьйтуш леташ. ТӀаккха Делан мостагӀа хилий? Хилла. Мокхарал боьрша хилий? Хилла, цхьа а шеко йоцуш. А хӀорш, ас бохург ду, иза а даже дац кхаьргахь бохург ду со иза. Хетахь, шен некъа тӀехь боьршалла яц кхаьргахь. Шайн хӀуманна тӀехь хьаэцна цхьа къонахалла дац кхаьргахь. И догӀун со ала гӀертар дуй? ХӀа, цхьа хаттар ду сан. Ну, массо а хӀуманна тӀехь цхьа хронологи ма юй вай бусалба дин, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волуш хенахь дуьйна сахь хилла. И волчу хенахьа, ахь и Саудов, ну, и арабский полуостров хьалаьцчи, цигахьа ахь ма-боххура хилла и тайпанаш, и разный къаьмнаш хилла. Амма и оха дуьнен чу дӀаваьллачул тӀаьхьа и халифат дӀа а хӀоьттина, цхьа пачхьалкх хӀоьттина, цхьа столица хӀоьттина, цхьа мотт буьйцуш дӀахӀоьттиний ма хаьа вайна. Вай в плане государства хьалоцу вай, вай халифат санна, цхьа къам хилла, цхьа пачхьалкх хилла дӀахӀотта дезаш, цу тӀе стремиться дан дезаш ду, я пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волчу хенахь санна, кегий, короче, племенаш санна, шен-шен границаш а йолуш дӀахӀитта, цу тӀе стремиться дан дезаш ду вай. И боху ас. А оккхала а хӀинца вай тахана хьалоцу вай. И хьалха санна, и граница халифат дӀа а хӀоттина, вай ваха хевшаш дуй, цхьа столица а йолуша, цхьа мотт а буьйцуша, цхьа а къестамаш ца беш, вовшахлахь вай и дӀахӀуьттачу тахана дукхачарна шен къам мица, шен цхьа местечковый хӀумаш шеца бала хир бацара аьлла хета суна. Ларам лорур дара цо, иза, ну, цхьа чӀогӀа, иза чӀогӀа бала хир бацара аьлла хета-кх суна и дӀахӀуьттачу, хӀунда аьлча цхьана пачхьалкх чохь. Может, изначально хила а мегар, но со временем долуш дӀадер дара-кх и хӀума дац. И ала гӀерта цо. ХӀинца, масала, аша боху, бусалба воцуш волу нохчи вуй, цуьнгахь хаза гӀиллакх дара аьлла, цуьнгара пайда бу иза. Суна и бусалба ца хилар, просто и бусалба ца хилар уже проблема хета-кх, хӀунда аьлча иза альтернатива, бусалба динан альтернатива гойтуш ву иза нахана, цо даржош дерг суна дика хӀума ца хета-кх, масала. Леле. Леле. Цхьа жима соьга алийтахьа бакъ ца дезара. И хьоьца кху чохь суна схьахетарехь, цхьаллиг вара цхьа да и вопрос къуьйсуш ву аьлла ца хета суна, хӀунда аьлча бусалба бохург иза уггар коьрта хӀума ду. И цуьнан шена уггар коьрта ду иза, дац, хӀунда аьлча бусалба вацахь, ва даиман хир йолу дела жоьжахати воьдуш хӀума ду иза. Иза вообще обсуждать ца деш дац. ГӀиллакх, смотри, всё, допустим, и саг муртад ваьлла я керста ву иза. Обсуждать беш уже иза дальше и нах бу. Масала, гӀиллакх долуш, допустим, муртад ву я керста ву, гӀиллакх доцуш йолу. Цхьа принцип йолуш ду кхой. Принцип йолуш волу керста саг вуй, принцип ву, кху дуьхьа шен цхьа дош ладогӀа цо. Масала, китайцаш бац, уьш вообще мушрикаш ма буй, уьш даже керста а бац. Китайцашна юккъахь суна нах буьйцу шайн дош лардеш. Шен дош лардо цо 20, 30, 40, 50 тысяч доллар хьала а доккху, охьадуьллу кхунна. Так, а соьга товар деллера, деллера, соьга товар дӀа ца кхачаделла, ца кхачаделла. А, ден, хӀо метта хӀоккхул, короче, товар, хӀокху сумман товар дара яц, цу чохь дара, делахь хӀара ахча, олий хьала а доккху, хьала цо. Хьоьга буьйцуш и нах бу. Масала, кху дуьнен чохь, керста саг партнер ду кхой, как бы, цунах дош лардеш волу партнер гӀоле ву, я и дош ца лардеш верг гӀоле ву. Вопрос в этом. Кхузахь дуьйцург хӀун ду? Масала, хӀинца нохчий буьйцу вай. ХӀинца нохчий, хӀинца вукху, допустим, саг разный бу кхуш, допустим, динах воьхна иза, масала. Хуьлуьйту вай ойла еш кхойкхуш ву иза, допустим, цхьа кхечу хӀума тӀе, обязательно пехотинец ца вахара, цхьа кхечу хӀума тӀе динах воьхна иза. Иза цо шена бинарг боккха гӀурт бу. И уггар йоккха банкрот ду цо шена йинарг. Амма и шен дош лардеш велахь, иза гӀиллакх долуш велахь, гӀиллакх долуш хила йиш ма ю иза, дац, нрав дика йолуш гина йолу нах, типа, керстанан юкъахь, иштта вайн юкъахь хила йиш йолуш ву иза. Иза гӀоле ву, я цу динах а воьхна, цхьа а принцип йоцуш, я дош лардар доцуш. ХӀинца и пехотинцаш муха хуьлуш бу, церан ца хуьлу принципаш. Церан ша система муха дӀахӀоьттина хаьа, уьш лайш бу. Вот система как бы рабов. ХӀинца цуьнан тахана начальнико иштта приказ делли, цо иштта исполнять до, кхана иштта ду, иштта принципаш яц цуьнан. Хийла шен принципаш бахьанехь, цу балхара дӀаваьлла саг ву. Не дин бахьанехь, а принципаш бахьанехь. Соьга-м балур бац, жӀаьле болх аьлла дӀаваьлла саг ву, кхетий хьо? Соьга балур, вот так и говорит, он не говорит, типа, да, со Аллахьан динах кхетта, со цундела балхара дӀа ца ваьлла ца волу, дӀаваьлла ца волу со. Ас жӀаьле болх бийр бац. Сайн денна а, нанна а доьттича, начальнике ас болх бийр бац аьлла балхара дӀаваьлла саг ву. Обсуждаются вот эти два человека, кто из них лучше. И я думаю, для тебя должно быть понятно, гӀиллакх, гӀуллакх, принцип, шен дош лардеш волу саг вуй, иза гӀоле ву. Амма эхартахь церан дерг иза и йоккха банкрот ду цу шиннина. И ду кхузахь дуьйцург. Хьо керстаналлий, бусалбаналлий хьо и дуьйцуш велахь, конечно, цуьнан гӀиллакх не сравнится, допустим, да, и мел чӀогӀа гӀиллакх долуш хиларх, и дин чохь вацахь, иза ялсамане воьдуш ма вац гӀиллакх дуьхьа. ХӀунда аьлча цо уггар йоккха, типа, цо йина йолу ошибка ю, ша кхоьллина волу, хӀара ша дерг кхоьллина волу дац, шена и хьекъал ша мел дерг шен хӀокху дуьнен чохь шена делла дерг дуй, хӀора ден цо чудоккхуш долу са дуй, и шена хьаделла волу, как бы, АллахӀ вуй, цуьнан инкарло йина цо. Уггар чӀогӀа цо лело дезаш долу гӀиллакх дарий, уггар чӀогӀа ден, благодарна эр ду-кх иза, дац, гӀазкхийн маттахь, хила везачунна благодарна ца хилла иза. И бахьана долуш, цо хьоьца, соьца а мел чӀогӀа гӀиллакх леларх, цо шена бинарг просто кхин хила йиш йоцуш йоккха банкрот ю. Цунах хӀинца хьо аса дӀабохучунах кхеташ хьо велахь а нагахь санна, хьоьца къуьйсуш вац суна кху чохь хьан хетарехь цхьаллиг вара цхьа да, и гӀиллакх ду, и гӀиллакхий, хьо динах вохарий, либо дац, иза цхьаьна тохаерча вац кхузахь, дац, и дика ду ала гӀерташ кхузахь цхьа а ца го суна. Хотя бы цара нохчалла бохуш, цхьа нохчалла, допустим, муха хуьлу иза, так, нохчалла, уже цу чудиллина цхьа хӀума ду-кх вай, понимание ю-кх вай, типа, нохчалла, хьо нагахь санна хьо цӀа Ӏийна велахь, хьо нохчийн юкъахь лелла велахь, хьа, может, хьо ца лелла хила йиш йолуш волий, цхьа кхечу метте Ӏийна хила йиш йолуш волий. Цу нохчалле чудуьллуш ду уже, типа, къонахаллий, дош лардарий бохуш долу хӀума дац. Цхьа нохчалла аьлча, там, акъидатий, единобожий, короче, бохуш долу дац, типа, хӀумаш ца хуьлу цу чу. Ну, имеется в виду, иштта воспринимать ца до-кх иза. Нохчалла иза цхьа нохчи, как бы, цхьа принципаш яц, допустим, уьш шу цу чу йохкуш, цу дешна чу йохкуш. Уьш хилча дика дарий аьлча, вот дара дац, хотя бы уьш хилча цаьргахь. Вайна-м дара иза дика, допустим. Кхин хӀума дацахь, Зударш болчу лелхаш, бераш болчу лелхаш, короче, да, берашах, зударшах летар бацара, уьш хотя бы цаьргахь нохчалла делахьара. Цаьргахь я дин-м хьала и не обсуждается, цаьргахь и нохчалла вай чудуьллуш йолу типа качество шу, уьш а яц цаьргахь. И нохчалла вай чуьллуш йолу ша мел долу дика качество яц, и цу дин чохь ю. Это къонахалла ю, типа дин чохь ю, дош лардар ю, ю, зудчунах, берчунах, гӀийлачунах, допустим, ца летар дуй, ду, допустим, воккханах ларар дуй, ду, жимачунах къахетар дуй, ду, цу дин чохь ду, цу дин чохь доцуш дац, просто дин чохь просто шорта ду. Это, допустим. А нохчалла чохь это не воспринимается полностью, дин, там, акъидат, там, туда-сюда бохуш, хӀумаш, как бы, иштта закладываться до цу дешчу. Савелла. Эй, кхета со, нийса боху ахь, со вац иза тӀехь къийсалуш, я сайца къийсалуш цхьа ву ца боху ас, ас бохург хӀун ду? ХӀинца цхьа явна хьайн бусалба ву, воций хьагуш волу стаг вац, даг чу-м хьажалур вац, но цуьнан къамел ду кхунна иштта хезаш. И стаг ледар ву аьлла, и нохчи вара аьлла, и ледар ву аьлла, цец хӀунда волу хьо хӀинца? И нохчи хилча, и дикох хила везара аьлла, хӀунда хета хьуна? Ну, цхьа, короче, иштта боху ас иза. Бусалба дин чуьра и араваьлла хилча, кхин цо хӀун дийр дац аьлла, цхьа иштта бохура аса иза. Ну, и хилийта лаар нормально ду иза, это нормально, как бы, да, допустим, лаьа, масала, хӀокху чохь мила ву ваша, муьлхха дага ца волу суна цӀа. ХӀинца цуьнан лаьа ша волу нохчи дика хилийта. Алхьамдулиллахь, дац и дика хилийта, бусалба хилийта, къонах хилийта, гӀиллакх хилийта, хьарам хӀума ма дац, цигахь дац. Хьуна, допустим, разница яц кхин гӀазкхи ву я нохчи ву, там, туда-сюда, допустим. Тоже проблем нету, там, ой, да. Хьуна иштта хета, вукхунна вуьшта хета иза, короче. ХӀинца и муха ду? Масала, хьайн родной ваша ву, да, нана цхьаъ ду шу шина. Иза, масала, хьо гӀулдон. Бачиртар ширвани ву-кх, масала, хьуна цӀа гина а воцуш. Хьуна цу шиннах дика хилийта, в первую очередь, и хьайн уллера волу хьайн ваша вац, допустим, и хьуна бусалба хилийта а лаьа, цуьнгахь гӀиллакх хилийта а лаьа, хӀун дина а мел долуш аьлла дика качестваш хилийта а, хьуна цуьнгахь хьекъал долуш хилийта а, и хаза хилийта а, цуьнгахь дика машен хилийта а, может быть, дац. ТӀаккха хьуна и лаар хьарам дуй аьлча, вот да ма дац иза, алхьамдулиллахь. Но хьо хила йиш йолуш ву я, сан ден ненан, как бы, кхин баш важда а вац суна, или цхьатера ву хьуна, короче. Бачиртар ширвани, иза цхьатера ву хьуна. Тоже не проблема, да, вообще дика ду иза, да, бусалба хилчахьана иза ду хьуна. Бусалба хьалха кху чохь цхьаммо, цхьа хьалха доккхуш ду аьлла ца хета суна, иза уггар, допустим, коьрта хӀума ду иза. Чур ваша я гергара цӀийца волу гергаран ду иза уллера ву хьуна. ТӀаккха нохчи ма ву хьуна тӀаккха уллера сразу получается. ТӀаккха хӀун ву, а муха хаьа хьуна и нохчи хьайн гергара вуй цӀийца, я цуьнан дай нохчи хилла, я ца хилла? Масала, хьалоцу вай, хьо Веданара ву, цхьа нохчи ву-кх тӀе ву цхьана, ца хаьа суна, границехь Ӏаш. Хьуна цкъа а гина стаг вац, я хьоьца цкъа а хало еккъа стаг вац иза. Оцу цхьанахь, иза Дагестанехь, кхечахь Ӏаш волу бусалба стаг яла хӀун ву хьуна и ближе? Цкъа делахь цо ша нохчи ву олу, цуьнан дашца хьан юьйцуш, шолгӀа делахь хьан мотт буьйцуш хьо волчу махкахь Ӏийна кхиъш ву, бух аьхкина леллачун тӀаккха-м хила а ца хила а мега, цо ша ву ма боху нохчи, эр ду-кх цо. ТӀаккха цунах хаьа хьуна, нохчи ву аьлла хета хьуна. О, и боху ас, ну, хьуна хуийла ма дац, и цӀий дуй цуьнан, хьайн цӀийца связан, цо ву-м хьайнга а ма алалой ша нохчи, масала. Хьан цӀийца верг билггал, хьайн цӀийца вуйла а гергара стаг, хьан гергара хетча, это понятное дело. Амма хьуна ца хаьа, и цо ву бахар доцург, и нохчи ду цхьана мича, хьуна мичара ву ца хаьа иза, масала. И тема уже вай йийцина делла, иза юха-юха ца юьйцу вай, кхин вай дийца хӀума делахь, иншаллахӀ, кхидерг дуьйцур ду вай, хӀинца бакъдерг дийцича уже вайн хан а яьлла. ХӀинца кхин цхьа срочно. Ислам, Ислам. Аюба-м аравелла моьтту суна хӀара. Оцу гӀазкхийн муьжгех олуш ду моьтту суна, оьрсийн ду Ӏели шуьш уггар. ГӀазкхий алаш аьлча, бен шу чехка ма ца девлла цхьана бехшен дайна. Хьалха вай дайша оцу гӀазкхех гӀазкхий муьжги олуш хилла, кхидӀа гавуш олуш хилла. Оьрси бохуш дерг цара шаьш хӀинца Тапа Чермоев волуш, оцу ханахь далахь, я цул хьалха далахь, цхьа жимма Эрсбин Абу-Бакар ма-аллара, гӀазкхий аьлча, муьжгий аьлча, старший брат вина тӀе ца юьйций хууш, шаьш аьшнаш беш олуш юй хууш, оьрсий аьлла дош юкъадаьккхина цара, церан цӀе яц. Шайга алалахь нагахь санна, гӀазкхий, муьжгий ала, ца алалахь, илла-билла цхьаьнца девнаш даьхна сан йиш яц. Уьш цхьа хесталуш санна, цхьа мотт хьоькхуш, цара олуш ду и дукхахьолахь, цӀахь болчара а цхьа. И гӀазкхий хӀунда иштта ца олуш, оьрсий, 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 царна дезачу агӀор ала гӀерташ. Царна лууш дерг дуьйцуш вай цхьа толам боккхур бу моьтту, и бакъ дац шуна, иштта боккхуш хилла Кадыровс тохар баьккхина бара оцу гӀазкхаша. Царна мел лууш дерг, цара мел бохуш дерг цо дина шуна, хӀетте а толам ца баьккхина цо. Со вели шуна. Абдулвахид, связехь вуй? Ву, связехь ву. ДӀадийша вай, диъ сахьт. ДӀадийша мега тахана, бакъвала дегӀан, свободный микрофон хили мац. Иштта свободный даг со гина яцар цӀа ма. Маша. Да, дика хир ду, вежарий, дӀаерзий вай эфир? Давай, да, дӀаерзича, кнопка тӀе вуьйр, иншаллах. Мега ду тӀаккха. Алла реза хуьлда массарна, дакъа мел лаьцначарна, ладугӀучарна. Ахсила, Дала вай чӀагӀдойла шун дин тӀехь. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام.